Well, Tikin Michael, Driscoll. Eltahl fuhkah? Wo, kuloh ma luhlahp, nga kuh lah fahlac inge. Kowos fuhkah? Kuh in lohng? Nga lohng puhsrem, nga lohng puhsrem. Okay. Tikin Michael el oasr Conyers, Georgia. Nga wi kowos oasr San Antonio, na Tikin Driscoll Kent, Washington. Tikin Michael, fahk lah sie kahs an kuht in lohng puhsrem. Fin kuh. Kom mute, sislah koluk. Oruh nga tiacna lohng. Sislah koluk, kal. Kaksakihn God ke moul lasr, kuloh ke kuh ma El ase nuh sesr, karihngihnyuck lal mihslac ma wi kuht ke fong se. Kuloh ma luhlahp. Kuloh Tikin, kuloh ma luhlahp lah kom arlac insacnweacng in tuhkuh pac ahkolah kunohkohn lom. Tikin Michael, kuht looking forward every week kom tuhkuh ahkfahsrye, ahkfohnye front load pacl nuh kwewa ke Sacnri. Na fin kuht liye lah kom ac som pac oruh kunohkohn lom nuh ke Sunday school lom Conyers, oruh kuht ac tiac fin wo sel Tikin Driscoll, kom kuh in som met kom sekuhnlah pacl lom kuh in fahsr nuh met. Absolutely, absolutely. Oruh. With that being said, na muhnahs, kuht som nuh ke share, kuh like, share uh ke pacl se inge. Soano mwet lasr uh in tuhkuh. Na Tikin Driscoll, fin oasr on, kom sifilpac in analuhlluhl ke pacl se inge. All right. Finne kom pac Tikin Michael. Sislah koluk Tikin Michael, kom pac. Fin oasr on, kom use. Wona, komtahl sritacl on ke fihl se inge. Kal wona, wona. Na sisko na. Kal use soko na, na muhnahs Tikin. Na mwet lasr Kosrae, paing kom sucu lom an, God bless you. We're really looking forward. Looking forward kuht in wi. Oacna kuht ahkkahlwemye inge, Tikin Michael el tuhkuh met nuh ke Sunday school lasr uh. Na kuht ac tuhkuh nuh ke ma message nuh ke sermon, wi tuhkuhyang na Tikin Driscoll el tuhkuh oruh alu in etawi lasr uh. Okay, pacl se inge oacna pacl nuh kwewa. God bless you, sucu lom an, kuloh ke kaksakihn God ke moul lasr kais sie. Aluhluh ac srolah, on soko luo ah, na kuht tuhkuh nuh ke program in ikacslah, Tikin Michael el kahsrwe kuht ke pruhe in ikacslah, wi sramsram in paing lal, na kuht ac som tuhkuhyang, kuht ac som nuh sel Tikin Driscoll. Elan oruh pac announcement, ma se luo ma enenuh ahkfahsryeyuck. Na kuht som muhtwacwacack. Ke pacl se inge na muhnahs, Tikin, pacl na mihsenge on an, kuht tuh share ke pacl se inge. Na ma luhlahp, kuloh ke mwe ahkkahlwemye ma kuh yurum an, paing kowos kwewa, kuht fahsr nuh met, sisko na. Big force nahtuhsr fin acn inge, pa inge. Sila wo. Kuloh ma luhlahp, Mister Lipan, on soko ingacn, sislah koluk ma kuhtuh sin tuhlihk fuhsr fin acn inge Washington, elos yaklah in sang ikacslah ke pacl se ma elos fahk lah, se inge Jisus ah, nga kuh in feel ke spine luhk uh. Nga kuh in feel it. Na, kuloh ma luhlahp nuh suwos ma utyak tari an, wacngihn na pwacye sie ma kuht kuh in likiyac ma upac yurin Leum Jisus Kraist. Ac nuh ke pruhe se pac met liki kuht tuhkuh nuh ke yen inge uh inge, wacngihn sie ma kuht kuh in okanlah pac luhkel. Na pwacnwacng ke mwe lutlut uh tuhkuh in pahngon kuht nuh ke alu in ahkwoyeyuck, ahknwacsnwacsyeyuck, acn in lohng kuh acn oyac, lwelah nuh sesr kuht nuh kwewa in etuh lah ma se inge ma nuh sesr. Kowos fin liye tuhlihk ma yaklah on soko inge, matwac se oasr ke yac 10, 3, 4, 5, fahlac nuh ke yac 20. 40 years from today, elos ac yac ekahsr. Na pwacnwacng fin tiac okahyucklac tuhlihk nahtuhsr inge, ke on ma elos onkakihn inge, kuht in liye talent lalos inge. Mweyen pa inge kasrpacsr pa tuhlihk nahtuhsr uh. Ke kahsruh luhn God, pa inge acn se ma pahngon kuht, pa sisar uh, wacngihn totolah lasr kuht in tuhkuh wi kowos. Ac ngan paing kowos ma tuhkuh inge, sang pacl uh nuh sin mwet luo ke kahs pac, kuloh ma luhlahp. Tikin, kom kuloh na ma luhlahp ke sramsram in ikacslah se ingacn, srihke ahkkweye pacna in otollah nga liye na pwacye tuhlihk fuhsr ingacn, nga liye tuhlihk se nuhtum tuwe tok ingacn, suc el pa wi kuht som na Lanai ah, eh? JD. JD. Ao. Nga liye na pwacye fal luhn tuhlihk se ingacn, suhmahtiyacn tuhlihk se ingacn. Na kom liye, kom sramsramkihn next 40 years, talent pa ingacn. Na wi pacna kihsen pruhe ma kuht sramsramkihn ke lwen ekahsr somlah, kuht pruhe pac ke tuhlihk ma isuslac ingena. Tuhlihk se isuslac oasr Seattle, name pa se Jeremiah. Nice name. Very, very nice name. Na efuh Jeremiah, Jeremiah se ke Bible ah. Na wi kuloh na ma luhlahp. Kuloh na ma luhlahp. Oruh, Tikin Michael sramsram. Tiac sramsram. Nga usot pacl uh kom fahklah sie kahs ah, luo. Kuh Tikin, kom arlac suhkahs Tikin. Kuloh ma luhlahp ke kom nuh tuhlihk suhkahs se na. Kuloh lah kom. Ma. El, pa ingacn, el mongfihsrwacsr lal pa ingacn. Kuloh, kuloh, kaksakihn God. Nga luhngse lohngyacn ma kowos sruhmuhn ingacn, pa nga mihslac ingacn ma eis pac in kahsrweyuc ke ma ma oasr in pacl inge. Moul lasr uh, pacl na elyah se nuh sesr ke moul lasr uh. Na piac sulaclah se ma fal kuht in muhta kac. God El use nuh sesr in oasr kuh lasr in oruh sulaclah. Na lah kuht sulaclah kuht in muhta ke ma pwacye luhn God, kuh kuht sulaclah kuht in muhta ke ma kuht ikoacsr luhngse, ma luhn facluh. Na mweyen insewowo se ke ma fin facluh inge el temporary. Insewowo se ke ma luhn God uh el everlasting. Na kaksakihn God, paing kowos nuh kwewa suc tuhkuh an, kuloh ke kowos wi kuht ke programming lasr nuh mihsenge ke lutlutkihn kahs luhn God. Ma God El kena kuht in sramsramkihn in ahkkweye kuht kais sie, ac in ahksuwohsye fal kacsr nuh ke ma pwacye lal uh. Na kaksakihn God ke oasr lowos an, na kunacsr ke mwet host lasr uh fahk uh, click like, share, kawuck lom an in wi kuht pac ke kuh in lasr uh. Kuloh ma luhlahp. Tikin, kom kuloh na ma luhlahp ke sramsram se ingacn. Kuloh ma luhlahp nuh sum ke oaru lom, kuht liye lah kom kahsruhsr across US in oruh kuhlwacnsap an, ma nuh ke delivery kuh ma tuh kom sulaclah, kom commit nuh ke ma kuhlwacnsap se inge kom tuhkuh srwaclah nuh sin God. Pa inge ma se inge. Ke pacl se kuht liyeack na pwacye pahkotwen yohk luhn God, ac fin sahk sina, kuht ac surrender ma. It's a sacrifice. Kuht ac etuh na liye na pwacye lah ao ekahsr kuh ma nga likiyac kahfofo in tuhkuh. God El tuhkuh met liki ma nuh kwewa. Now, with that being said, kuht kuloh ma luhlahp ke sramsram lowos ingacn, kom tilac ahkyohkye pacna kuht ac Som Tikin Driscoll, fin oasr pac on sahyac, fin wacngihn na kuht fahsr nuh met. Nga se on soko inge na kuht fahsr nuh met tuh ngan fahk kuloh nuh sel Tikin Michael ke kahslah lal an. Na muhnahs ngan wi kowos pac akihlen mwet inge na muhnahs. Kuht tuhkweni akihlen, muhta kacl Lay Minister Peter Tolen. Kol na pwacye se pa ingacn. Paing kowos, happy Sunday. Tolena. Tolena, Tolena, okay. Tikin Michael, kuloh ma luhlahp ke ma sramsram se pac ingacn weluhl Tikin Driscoll ahkkahlwemye. Na ne Marcella, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an, on soko om suhpwacma, kuht sritaclkihn eke ah. Pwacye eke ah, kuh lwen, eke ah. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ke oasr lom an. Patana Sitar, tuwo kuloh ke moul lasr nuh kwewa ke pacl se inge, kuloh ma luhlahp. Procula Nathaniel, tuwo happy Sunday, kuloh kaksakihn Leum God ke moul lasr nuh kwewa. Na, Nekimie fin acn Guam. Amo, Commissioner lasr Seattle, ne Marcella fin acn Kona. Tahmtahel Patana Sitar lasr na siskom ah. Ke fin pwacye muh. Kuloh, kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Tikin Driscoll, kuht ac fohlohk na yurum kom use on an. Na tohkohyang na kuht som nuh yohrohl Tikin Michael an ma ikacslah pacl uh ke pruhe. Well, ke tilac pa kuht kuh in se on soko inge. Sam siofok. Mute, Mister Liban. Kuloh ma luhlahp. kuloh ma luhlahp ke on soko ah, na muhnahs wi kuht nuh ke program in ikacslah. Kuht kuloh ma luhlahp, oacna kuht ahkkahlwemye, tuh som nuh Tikin Michael, Conyers, Georgia, el tuhkuh ikacslah pacl uh ke pruhe. Kuloh ma luhlahp. Tikin Michael. Ma se met, kuloh kaksakihn God ke moul lasr nuh kwewa. Kuloh ke mihslac ma el wi kuht, karihngihn kuht ke fong se, ac kuh ma el ase nuh sesr kuht in kuh in insewowo in sie lwen sasuc nuh ke Sahpaht luhn lwen mihsenge. Na nga oasr kuht tuhkweni pruhe, oacna ma kuht pahlah ke pacl nuh kwewa, enenuh kuht in suk God met liki ma nuh kwewa. Nga srihke ke sie pruhe, kuht tuhkweni pruhe. Kuht tuhkuh nuh ye motom, ac pahsrlah nuh sum Leum God Pahpah Muhtahl, Pahpah tuhmasr se inkuhsrao. Kuht akihlen fuhlwact lom, kuh sakihrihk lom, kom sramsram na ma sikyak. Kuht puhlakihn pac luhngse kawihl lom nuh sesr. Kuht finne likiyac ke moul lasr in fahsr liki ma luhngse lom, kom tiacna sa in mulat. Kom se pacl lasr in kuh in acsmaklac ke moul lasr, in akihlen ac fohlohk nuh yurum in auliyak na pwacye nuh sum, ac muhta ke luhngse lom, ke ma suwohs lom. Pahpah, kuht tuhkuh nuh ye motom ke pacl se inge, kuht ahkolah in oruh sramsram lasr ke kahs moul lom. Kuht ac kwacfe ac siyuck nuhnak muhnahs. Wi kuht ke tuhkweni lasr in ase Nguhn lom. Mihslac lom in wi kuht. Lahlmwetmwet kuh lom in oasr yohrohsr. Kuht in kuh in oruh ma kunacsr ke kuhlwacnsap se lom inge, in fahkwack kahs moul lom nuh sesr kwewa, suc tuhkuh in lohng, ac suc fahkwack in kuh in lutlutkihn. Nuhnak muhnahs, ahknwacsnwacsye kuht ke moul lasr, kuht tiac kuh in fahk muh kuht wo, kuht suwohs, kuht moul in mwet puhs, pacl puhs. Na kuht etuh lah yen muhta lom uh enenuh in nwacsnwacs. Pwacnwacng kuht ngihsre nuhnak muhnahs. Meac kuht sulohlah kac, meac kuht likkekelac kac ke moul lasr. Nuhnak muhnahs ahknwacsnwacsye kuht in kom tuhkuh nuh yohrohsr, muhta yohrohsr, orekmakihn mahno se lasr inge, tuh in kom sramsram ke mwe lutlut lom nuh sesr. Kuht enenuh kom, ac kuht etuh lah kuht tiac kuh in sifacna, kom fin wacngihn yohrohsr. Kuht esam pac ke mwet lasr. Ma se met in fahk kuloh pac nuh sum ke karihngihnyuck, ke insewowo lom nuh sesr, mwe insewowo lom nuh sesr ke tuhlihk nahtuhsr. Nuhnak muhnahs, tiac tui in wi kuht, tiac tui in ikacs nuhnak lalos in etuh in sahngweng sum. Pa inge ma se met, kuh pa inge muhtwacwacack lahlmwetmwet. Kom sang kuh nuh selos, sucu ma puhlakihn insewowo ke tuhlihk nahtuhl ma ahksahfyelah sie fihl ke lutlut lalos ke oacna sie level. Pahpah, kom kuloh ke ma inge. Kom ahkkahlwemye luhngse lom nuh sesr in kahsrwe kuht, ahkinsewowoye kuht ke tuhlihk nahtuhsr, ac kom liyaclosyang, weluhlos nuh ke elos ahksahfyelah sie fihl, kuh whatever level ma elos ahksahfyelah ke puhlan pacl uh. Insewowo luhn ninac pahpah, kuht siyuck kom in tiac tui in weluhlos, ikacs muhtahlos in luti tuhlihk nuhtum, kuh tuhlihk nahtuhlos in muhta ke ma pwacye lom, ke kahs moul lom, ke ohiyac wowo lom. Kuht tiac muhlkuhnlah in siyuck ke mwet lasr ma puhlakihn muhnahs luhn ikoac, nien muhta kuh nien ma elos oasr we. Kom etuh lah meac puhla lalos, kom etuh lah meac enenuh lalos. Kuht wi in kwacfe ac siyuck sum, Pahpah. Nuhnak muhnahs, kuht finne tiac ahkkahlwemye inen sie sie, kuh lom yohk. Kom muhta lah ngeti, kom etuh na pwacye lah suc enenuh kom pacl nuh kwewa ke ip luhn muhnahs luhn ikoac. Nuhnak muhnahs, wacngihn kuh sahyom. Finne kaclos pac suc puhlakihn ahsor ke ma sik nuh selos ke moul lalos, situation ma elos oasr kac, pahng fuhlwact lom nuh sin mwet sacohk luhn kais kuhtuh sesr. Nuhnak muhnahs, Pahpah Muhtahl, kom pa etuh lah meac oasr uh, kom pa etuh lah meac fahk uh. Nuhnak in suhpwacr, nuhnak in ahsor, top nuh ke mwe enenuh lasr inge, kom muhkwena pa kuh in wi kuht, wacngihn kuh sahyom. Kuht tiac pac muhlkuhnlah ke mwet wiyacsr ma srackna muhta in sukohsohk la, tuhlihk nahtuhsr, mwet wiyacsr, suc puhtatyang nuh ke karihngihnyuck luhn masap, suc oruh kuhlwacnsap lalos in karihngihn mihslac luhn facluh, kuh finne ke orekma lalos in kahsruh sucu lalos, kahsruh community lalos. Nuhnak muhnahs, sie kuh lom nuh selos, sang liyacten nuh selos in etuh lah meac fal elos in oruh in fahsr ke ma luhngse lom, ac in ahkos kom pacl nuh kwewa. Mwet kol luhn muhtuhnfacl, mwet kol luhn kais sie u, kuh finne ke sucu, in moulkihn luhngse, akacsruhi ma kuht ac tuhkuh in sramsramkihn pac ke mwe lutlut inge in ikacs nuhnak lasr uh in liyelah kuht fin tiac orani insiyacsr nuh sie in fahsr ke ma lom, in tuhkweni kuhlwacnsapuh kom, ac oasr tikuclkucl, ac oasr fohs, ac kuht fin muhta ke ma luhngse lom, mihslac, insewowo pa tuhkuh kac. Kuht siyuck ke ma inge nuh kwewa, ma kuht tiac ahkkahlwemye ke pacl se inge nuh sum, Pahpah, kom God moul sefanna lasr, suc etuh ma kuht enenuh, luhpah suc enenuh ma oasr yohrohsr kais sie. Mwe siyuck lasr in tiac wi ke luhngse lasr, a in kom pa mokle ma in fal nuh ke ahkolah lom nuh sesr mweyen kuht luhlahlfongi etuh na kom oruh ma in sikyak fal nuh ke pacl ma kom liye muh fal, luhpah ma fal nuh ke luhpah ma kom liye muh fal. Kuht pahsrlah in kwacfe sum, nuhnak muhnahs, fin luhngse lom, lohng mwe siyuck lasr ac wi kuht kac. Ke inen Wen nuhtum, Leum Jisus Kraist kuht pruhe. Amen. Amen. Sislah ke nga mute, nga fahk amen uh. Tiacna tuhkuh. Tikin Michael, kom kuloh ma luhlahp ke pruhe in ikacslah. Na oacna nga ahkkahlwemye, kom tahfuh ma pacna ma se luo ma enenuh kom ahkfahsrye ke sramsram in ikacslah kuh paing lom an, finne ke announcement. Tohkohyang na kuht ac som nuh Tikin Driscoll elan tuhkuh. Tohkoh Tikin Driscoll, na kuht tuhkuh nuh yurum nuh ke ma Sunday school muhtwacwacack. Na mwet lasr pa ingacn Sunday school, Tikin Michael el pwen kuht, el us kuht kac, tuhkuh ahkfohnyelah ma se ma likiyucki ke Monday ah, na nga tuhkuh oruh sermon, tukun sermon se ingacn na Tikin Driscoll. Pa ingacn line up na lututacng se inge uh, kuht kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Tikin Michael, kuht ac fohlohkohnot pacl uh, fin oasr kahs se luo ma ke pacl se inge, tuhkuhyang kuht ac som nuh Tikin Driscoll. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp in akihlen mwet luo pac ma tuhkuh tukun kowos akihlen tari ah. Finne wo, an kowos akihlen. Nga liye muh Kenye Charlie pa inge, fin pwacye tamuhlwel Lipan el tuhkuh yac, Columbus? Columbus, Georgia. Georgia, okay. Na, Ruth Charlie. Nga muh Ruth Raphael pac pa inge. Ao, Columbus pac. Na Pahpah Ashley ma. Na Pahpah Ashley, ao. Pac nuh sel Raphael. Kuloh, kuloh Ruth, tahmtahel Ruth, tahmtahel Kenye ke tuhkuh lowos an. Kuht insewowo ke tuhkuh lowos an. Kowos tuhkuh in kahsrwe kuht ke ma ma kuht oasr ke inge in ahkkweye kuht kuht in oruh na kuhlwacnsap se inge fahsr nuh met ke ma luhn God uh. Kuloh ke kowos tuhkuh fihliyac puhsrewos in kuh in ahkkahlwemye lah kowos wi kuht ke tuhkweni lasr uh. Na sahyacn ma ingacn, kowos lohng ke pruhe luhk ah, nga sang fahk kuloh nuh sin God ke kahsruh lal puhslac ninac pahpah ma tuhlihk nahtuhl srolah ke lutlut ah. Lah ma level se tiacna luhn tuhlihk srihsrihk inge, wanyak nuh ke elementary, nuh ke class 8, high school. Oasr pac tuhlihk nahtuhsr kuh ma tiac acn Kosrae muhkwena, kuhtuh som ahkolah in srolah, soenna srolah, tuh ac srolah ke pacl sa. Ke met liki muhtwacwacack luhn summer. Na kuht etuh pac muh oasr pac mwet forfor. Deaconess Tanya ma som Seattle ah ne Honolulu ma in wi akihlen engankihn ma inge. Ma God El oruh sikyak nuh sin tuhlihk nahtuhsr kwewa inge. Na fal kuht in fahk kuloh kac, nga srihke ngan ahkkahlwemye ke pruhe luhk ah, nga luhlahlfongi muh kowos pruhe pac in fahk kuloh nuh sin God ke ma inge. Mweyen God El fin wacngihn yohrohsr, na ma sikyak uh tiac pacna, tuhkuh tuh tiacna wo. Na ke kuht insewowokihn ma inge ke tuhlihk nahtuhsr ma srolah, fal kuht in kuh in akihlen srwaclah pacl in fahk kuloh nuh sin God ke. Ninac pahpah, nimet pahngon muh fal kalweni in oruh kahsruh lowos nuh sin tuhlihk nuhtuwos an, kuh nahtuhsr kwewa an, in kuh in pwacnwaclos ke fuhs inkacnek lalos an in ma se met pa in etuh in sahngweng sin God. Kaksakihn God ke tuhkweni uh, kuloh nuh sin mwet nuh kwewa ma tuhkuh an, paing kowos kwewa, mwet luo na nga ahkkahlwemye ah, mweyen elos pa soenna ahkkahlwemye ah, mwet met an, kuloh pac ke oasr lowos an kwewa. Tamuhlwel Lipan, Tikin Driscoll, pa inge mwe fahk ke pacl se inge uh, kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp Tikin, kuht ac som nuh Tikin Driscoll. Kuloh ma luhlahp Tikin Michael. Tikin Dris. Kaksakihn God, kuloh ma luhlahp ke. Kom fahsrwacng tamuhlwel la tuhkuh ingacn, Sam 23 fuhs 1. Tuo, Jehovah el mwet shepherd luhk. Tuo, Tikin Paulin ke wi pac mwet wiyacsr, tahmtahel Ruth, Charlie, tahmtahel Kenye, kowos nuh kwewa, nuh Marstella, sahp kuht liye tari utyak ingacn, Mister Delensru. Ngan wi mwet wiyacsr ingacn kuh in oraclah pweng ahkwowo lasr nuh suwos, akihlen kowos ke tuhkuh lowos an. Oacna ke sramsram lal Tikin Michael uh, fin God El wacngihn ke ma kuht oasr kac uh, kuht ma fongfong welna. Na pwacnwacng nga arlac inse ngan wi pac in tuhkuh in wi kowos ke lwen mihsenge uh, kuht in tuhkweni tuhkuh ahknwacsnwacsye wuhlweacng lasr nuh sin God uh, in tuhkuh in sifilpac liye lah meac kuht kuh in liye ke tahfonglac ke oruh lasr ke ma sahyacn tempuhl se inge, na sifilpac ahknwacsnwacsye fahsr nuh met. Ma ma enenuh in itucklac, in itucklac, ma ma enenuh in ahkfahsryeyuck an, kuht tiac neglect fahsr nuh met. Na nga sramsram ohinge in wi pacna tawi srihpen fahk se lal Tikin Michael ingena, nuh ke tuhlihk nahtuhsr ma srolah ingacn. Nga wi oasr invitation la in oasr Hawaii ingena ke sro se luhn sie tuhlihk nahtuhsr ingacn. Tuh ke srihpen ma kuht oasr kac inge, ngan seselac sin sucu uh ngan tari muhta Tikin Eastern som ahlkuhtlac, Tikin Eastern som nuh fin acn Hawaii. Ma inge ma na yohk srihpac kuht in kuh in oasr in fihten ma sucu lasr uh ke ma inge. Na mweyen kuht tuhfahna oasr ke wik ahkalkosr ke ma se ma kuht tuhkuh press on ke pengan lwen inge, ke pacl se ma God Pahpah El muhfal, na ma, sie pac session luhn pa ingacn anchor-i sucu lasr uh, mweyen tuhlihk nahtuhsr uh fin wacngihn parental guidance, ac oasr pac ma, lahlihk uh, kain in ohiyac pucspucs ac sikyak. Ma se nga arlac sramsramkihn nuh ke alu ahkwoyeyuck, ahknwacsnwacs nuh ke olweacng se ma oasr kac inge. I mean, kuht luti ke kahs luhn God uh ke pacl met ah lah fin ma se tiac sikyak wo, na kaiyuck an ac sikyak nuh selos. Na kuht pahngon muhtac na sikyak ma inge ke olweacng sasuc uh. Kuht fin som nuh ke Orekma 5, sapta 5, kuht ac konwacack lah oasr deceitful heart se lal Ananias Sapphira. Oasr nuhnak in kuhtasrihk tuhkuh kac. Kain in ohiyac inge, I mean, kuht ac kuhkakihn lah acn se inge kuht ac use president kahsruh. Attitude lasr, inkacnek ma tiac fal in ma luhn God uh, ma inge ukwe kuht, fal ke kuht, kuht ac riri met uh. Na pwacnwacng mwe lutlut se mihsenge inge, kuht ac tuhkuh na sruhmuhn ke pot se. Pot se inge lah spiritual protection se sin sucu lasr uh. Na ma na yohk se ma tuhkuh in muhtweng nuh kac inge, kuht in liye lah kuht oruh fuhkah ke yac 40 somlah, ke ip luhn kuhlwacnsap se inge, nuh ke ma Bible uh fahk uh. Na kuht ac fin liye muh oasr ma tiacna fahlac wo kac, kuht ac oruh fuhkah nuh ke the next 40 years. Tuh ke program ah nga use youth lasr inge in kuh in yakkuh soko na. Tuhlihk ingacn ma yac 55, 60 ma down the line in the next 40 years. Na kihsen siyuck uh pa, ke kuht muhta ke acn se inge, kuh kuht okahloslac ke kahs luhn God? Pa inge ikacslah luhk nuh suwos uh, kuloh ma luhlahp ke tuhkuh lowos an, oacna ke nga fahk uh. Nga sifacna nga tiac kuh in kuh ice cream. Nga tuhkuh in fahkwack ma suwohs, pwacye ma kahs luhn God ahkkahlwemye. Keep the major, the major, the minor, the minor. Kuloh ma luhlahp. Mister Liban, pacl uh fohlohk nuh yuruwos. Kuloh ma luhlahp. Keep the major, major, keep the minor, minor. With that being said, oacna Deacon Driscoll el ahkkahlwemye inge, kuht tuhkuh wik alkosr lah mihsenge, na 40 years past, 40 years future, God El liye ma nuh kwewa, kuht pruhekihn, wi pruhe lal Deacon Mackey lah wacngihn ma kuh in wihklac, El liye ma nuh kwewa. Na kuht in narrow-yac tuhkuh nuh ke last 8 weeks, kuht tuhkuh Deacon Driscoll el tuhkuh ahkkahlwemye superiority luhn God ke sermon se lal emet. Sacnri se ahkluo el tuhkuh pac kuht in ahkkahlwemye, ahkacsmakihnye kuht lah meac masap se ma yohk emet uh, tuh na pa luhngse se ma enenuh kuht in oasr ke mwet Christian uh. Deacon el sifilpac tuhkuh liye sramsramkihn eyan se ma apply-ye kunohkohn lasr in kuhlwacnsapuh God. Sacnri ahkahkosr kuht tuhkuh sramsramkihn muhtahl, meac kalmen muhtahl, muhtahl, muhtahl se inge. Na ma inge oacna in tuhkuh na ukwe pacna ma se ma tuhkuh ikack ke Sunday school ma Deacon Mackey, wi mwet wi kuhlwacnsap yowos inge tuhkuh na weekly, on a weekly basis. Ma inge tuhkuh na ikack nuh sesr every week. Meac muhtahl, muhtahl, muhtahl se inge, Deacon Driscoll tuhkuh ke wik ahklimekohsr ah sramsramkihn meac, mwe kuhlwacnsap luhn God enenuh in nwacsnwacs. Enenuh in nwacsnwacs. Sacnri se tohkoh ah el tuhkuh ahkkahlwemye pac meac na pwacye kalmen alu ke pwacye, ke nguhn ac pwacye. Ahkuhtweyucki ma inge fahsr nuh ke wik ahkitkohsr. El tuhkuh sramsramkihn kuht tiac kuh in muhsah ke pwelucng mahtuh se, enenuh in pwelucng sasuc se. Na ikacklah 40 years past, 40 years future se inge. Tuh na wik ahkitkohsr, seven se inge complete in ikacklah nuh sel elan tuhkuh inge. This is very serious stuff. Ma inge ma tuhkuh kuht in liye fihl tuhlihk srihsrihk nahtuhsr ma tuyak on piacng ah kuht in kahlwem kac lah we need to continue pray for this future generation. Kuht in liye ma se ma tiacna fal ke last 40 years in tiac affect future generation. Na ma se ma pwelucng sasuc inge pa kahs luhn God muhkwena, pa Deacon Mackey el tuhkuh liki Sunday school ke wik tari ah. Tuhkuh nuh ke, tuhkuh ahkfohnyeyuck pac ke Sunday school se lal inge. El tuhkuh sramsramkihnyuck ma Nehemiah. Mwet inge nohfohn na tuhkuh na commitment sefanna, puhsra sefanna. Na meac eltahl oruh kac, eltahl sifilpacna, tuhlihk nuhtin God inge, eltahl sifilpacna fohlohklac nuh ke ma restate masap ma ituckyang nuh sel Moses. Na nga kom ke Wuhlweacng Sasuc se ma ahkkahlwemyeyuck ke kunohkohn ke Monday, sifilpac ahkyohkyeyuck sel tikin ke Ephesus, sifilpac put nohfohn se ingacn ahkkahlwemye. Tohkohsrahi luhn God se inge oasr insiyacsr, kuht pa tempuhl se mihsenge. Ma nuh kwewa is going on within us. God muhkwena etuh liye ohiyacsr. Na sie ma nga liye nuh ke 40 past years, nuh ke future past years, kuh future years, 40 years se inge sislah koluk. Kuht in kahlwem kac lah kuht enenuh kuht in luti tuhlihk nahtuhsr uh in etuh lah worship, prayers, ma nuh kwewa inge, it's inside us. I think this is one thing that we really missed. Tiacna ahkuhtweyac lah meac na pwacye kalmacn alu ke nguhn ac pwacye. Foundation sasuc se ma ikacklah 7 week ituckyang nuh sel tikin inge. Kuht in ngwetlah liye last 40 years, finsrak nuh ke next 40 years, kuht in arlac etuh na pwacye lah enenuh in oasr ma wacngihnlac, enenuh in oasr ma tuhkuh. This is very important. Na tuhkuh kuht oasr ke wik ahkalkosr se inge tuhkuh tuh na mwe engan se pac pa inge in ahksasucyeyuck alu uh. Kuht in tuhkuh nuh ke ma Wuhlweacng Sasuc se inge. Wuhlweacng Sasuc se inge wo liki na ma se met ah. Tikin Driscoll tuhkuh ahkuhtweyac ke Hebrew 8. Now, with that being said, kuht kuloh kaksakihn ke oasr luhn mwet nuh kwewa ke pacl se inge. Let's stay focused in worship and relate to a person of Jesus Christ. Pa inge pwelucng sasuc se ma Tikin Driscoll el arlac tuhkuh ahkuhtweyac. Kuht ac som nuh sel Tikin Michael, elan tuhkuh muhtwacwacack ke Sunday school lowos uh. Kuht kuloh ma luhlahp, ac fin oasr ma se ma luhlahp kuht sifilpac muhlkuhnlah, nga sang pacl uh nuh selos, fin wacngihn na kuht ac som nuh sel Tikin Michael elan fahsr nuh met. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Well, Tikin Michael, kuht ac usot pacl uh. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp. Kaksakihn God. Paing kowos nuh ke Sunday school lasr uh ke oacna ma kuht inseselac ke mwet luhn Kahs in Kol inge. Kuht ac muhtwacwacack ke Sunday school uh som met, sermon an tuhkuh, na fah etawi an tuhkuh ahksahfye. Ac tuhkuh tiac sahflahiyacn lwen lasr mihsenge uh. Kuht nuh kwewa ma ac lohng ac liye ma kapsreni mwe sramsram inge nuh kwewa tuh na mwe nuhnak sefanna pa kuht ac us som nuh lohm ah. Na esam, ngohsr uh pa kom in tiac tuhkuh wi kuht ke program an ma kom fahkihn ma masr uh. Lah meac kom lotwelah kuh meac kom tuhkuh eis ke mwe lutlut ma kuht sramsramkihn ke pacl se inge uh, kom in us pacna som wi acn ma kom oasr we, som nuh ke alu ac kom in muhta. Sahp oasr sramsram an tuhkuh ne ma kom lohnglah inge, ma kom etwaclah, riti, som riti wi ma sramsramkihnyuck inge, kom ac kuh in share in sang kahsruh pac mwet lasr. Ke kuht ac tuhkuh nuh ke alu luhn Sunday school an, paing kowos. Tamuhlwel Lipan, finne kuh kuht in kuh in sifilpac liye lesson aims ah, kuh finne itucklac pa inge, takulah pa inge, pa ruk inge. Kuht oasr ke quarter ahktolu, unit sahflah se pa kuht ac oasr ke inge. Se sifilpac se ke quarter ahktolu ingacn fahk muh mwe kihsac yohk molo. Na unit ahktolu se ingacn pa kuht ac ahksahfye mihsenge. Na fahk muh, ke sifac luhlahp se fahk muh mwe kihsac yohklacna ac nien wihklac. Na kuht ac tuhkuh nuh ke mwe lutlut se lasr inge, met liki kuht ac sramsramkihn, muhtwacwacack sramsramkihn, na nga ngihsre kuht in mwet ma oasr Bible nahtuhl, nuhnak muhnahs, wi kuht, kuht in riti lah mwe rit se inge, na kuht pruhe lah ke na fah kuht som muhtwacwacack sramsramkihn. Sifac se ma tuhkuh kuht in sramsramkihn inge, in oan ke mwe nuhnak lom an fah kuht rit, ahksasucyeyacn sie wuhlweacng. Ahksasucyeyacn sie wuhlweacng. Mwe rit se ingacn pa ke puk lal Nehemiah, Nehemiah sapta 10 an, fuhs 28 nuh ke 39. Na kowos suc oasr Bible nahtuhl an, nuhnak muhnahs welang, ikacslah nuh ke Nehemiah sapta 10, fuhs 28, som na nuh ke fuhs 39 an, kuh fuhs sahflah ke sapta se ingacn. Na tamuhlwel Lipan, finne kuh in use sang pac nuh ke screen nahtuhsr an, digital Bible an mwet uh, ma wacngihn Bible yohroh an. Oasr mwet kuht etuh muh forfor ma tiacna us Bible nahtuhl, finne kuh in ma wi kuht pac liye. Na muhnahs sang nuh ke screen an mwet uh in ma wi kuht, kuht in tuhkweni rit kac, pa kuht pruhelah kac. Oasr mwet kuh in sang digital Bible nahtuhsr an nuh ke screen uh? Tikin, pa inge, sislah koluk, sislah koluk, kuloh. Pa tuhkuh inge. Kuloh ma luhlahp. Na ke lahko an, sifilpac fahk sifac se lasr inge, ahksasucyeyacn sie wuhlweacng. Mwet ma tuhkuh fahna sroacng nuh ke telecast uh, mwe rit se ingacn pa ke puk lal Nehemiah, sapta 10, fuhs 28 nuh ke 39. Na kuht ac soano tamuhlwel Lipan elan sang nuh ke screen uh, mwet ma wacngihn Bible yohrohl in ma kuht in ma rit tuh kuht tuhkweni liye fahsr. Kuloh ma luhlahp Tikin. Pa tuhkuh ingacn Tikin. Kuloh ma luhlahp. Kuh pa ingacn? Ao. Kuh, kuloh ma luhlahp. Sislah koluk ke olop se. Wona, wona. Kuht ac fahsr nuh met, na kuht wi rit ke fuhs 28 an nuh ke sahflah luhn mwe sapta se ingacn. Kuht rit, kuht, mwet Israel, wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl, ac mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet sac, suc muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God. Ao, kuht inge kwewa oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa suc matwac fal in kahlwem. Kuht wi pac mwet kol lasr inge in oraclah sie wuhlweacng kuh, tuh kuht fah moul fal nuh ke masap luhn God, suc God El tuh sang nuh sel Moses, mwet kuhlwacnsap lal, ac tuh kuht fah ahkos ma nuh kwewa suc Leum God lasr El sapkihn nuh sesr. Ac kuht fah liyacacng masap ac akwuck lal nuh kwewa. Kuht fin kuhnaoslah wuhlweacng se inge, ac fah sie mwe selnga nuh sesr. Kuht fah tiac apahyucki yurin mwet sac, suc muhta in acn sesr. Mwet sac fin use mwe mongo, kuh kuhtwena ma in kuhkakihn nuh sesr ke lwen Sahpuht, kuh kuhtwena lwen muhtahl sahyac, kuht ac fah tiac moli ma yohrohlos. Yac se ahkitkohsr nuh kwewa, kuht fah tiac imaci acn uh, ac kuht fah sislah soe moul nuh kwewa. Ke yac nuh kwewa, kais sie sesr fah ac sang sie tahfuh alkosr in 1 ounce ke silver, in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. Na pa inge ma kuht fah sang in orekmakihnyuck ke pacl in alu ke tempuhl: Bret muhtahl, mwe kihsac wit ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac fihrihr ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn lwen Sahpuht, ac kuhfa luhn mahlwem sasuc ac lwen fuhlwact sahyac. Oacyacpac, mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sislah ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma enenweyuck pacna ke tempuhl. Kuht mwet uh, ac mwet tol, ac mwet Levi, ac fah usfa ke kais sie yac in fahkwack sucu suc sruhketong in isis mwe kihsac nuh sin Leum God lasr, fal na ke akwuck luhn masap. In kais sie yac, kuht fah us nuh ke tempuhl sie mwe kihsac ke fahko se met ke imac lasr, oacyacpac ke fokihn sahk mwesrlah emet ulun sahk suhnacsr. Wen se emet isuslac me nuh sin kais sie sesr, kuht fah uslah nuh yurin mwet tol in tempuhl, ac kihsac kuhnahlacng nuh sin God we, fal na ke ma akwuck in masap. Kuht fah oacyacpac kihsac kuhnacng cow mukul fuhsr soko isuslac emet sin kais soko cow nahtuhsr, ac won sien kais soko sip ac nani nahtuhsr ma mukul. Kuht fah uslah nuh sin mwet tol in tempuhl fuhlao ma oreklac ke kosrani se emet luhn wit ke kais sie yac. Oacyacpac mwe kihsac lasr sahyac ke wain, oil in olive, ac kain in fokihn sahk nuh kwewa. Kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fokihn imac lasr ac sang nuh sin mwet Levi suc orani sie tahfuh 10 in siti srihsrihk acn imac lasr an we. Enenweyuck tuh mwet tol se ma in fihtac lal Aaron me in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni sie tahfuh 10 inge. Na mwet Levi fah uslah sie tahfuh 10 in ma orekeni inge nuh kwewa nuh ke nien fihl ma ke tempuhl, tuh in orekmakihnyuck in tempuhl. Mwet Israel ac mwet Levi fah eis ma orekeni nuh kwewa ke wheat ac wain ac oil in olive ac fihliyac ke nien fihl ma yen kuhfa in mwe orekma luhn tempuhl an we. Suc pa inge fuhkihn in muhta luhn mwet tol suc eis kunohkohn lalos, ac mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl ac mwet on luhn tempuhl elos muhta pac we. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Kuloh ma luhlahp. Oacna nga fahk ah, kuht in pruhe lah ke mwe riti uh, na fah kuht muhtwacwacack in sramsramkihn. Tamuhlwel Suya, kuht pruhe. Kuht riti kahs lom tari. Leum God Pahpah Muhtahl, kuht ngihsre kom in wi kuht kac. Ase lahlmwetmwet, ase liyacten, ase puhlaik, ac kuh lasr in oruh kuhlwacnsap lasr nuh sum, in tahfwelah kahs lom in oacna ma kom luhngse. Kuht nuh kwewa ma lohng, kuht nuh kwewa ma fahkwack, in eis mwe lutlut inge in orekmakihn, in kol fal kacsr ke moul lasr in fahsr ke ma suwohs ac ma pwacye lom. Pahpah kuhlwacng, wacngihn etuh lasr ac wacngihn kuh lasr pacna kuht kwacfe sum nuhnak muhnahs. Ikacslah nuh sesr kahs lom ac wi kuht in muhta yohrohsr in fahkwack kahs lom ma kom kena kuht in lutlut kac. Kuht pruhe ke inen Wen nuhtum, Leum lasr Jisus Kraist. Amen. Kuloh, kaksakihn God ke mwe lutlut ma tuhkuh nuh sesr ke lwen se inge. Kuloh ke oasr luhn God yohrohsr ma ahkkweye kuht kuht in kuh in tuhkuh in oruh pac lutlut lasr ke kahs lal. Na, mwe lutlut se inge tuyak sramsramkihnyuck ke Monday. Sel Minister Lipan kuh finne Deacon Driscoll, elos tuhkuh sruhmuhn tari. Na ke tuhkuh nuh ke lwen mihsenge uh, nga tuhkuh in wi tahfwelah ahkkonye fahk lalos ke Monday ah. Kuht kwewa in kuh in eis in orekmakihn nuh ke moul lasr uh. Oacna kowos lohng an sifac an fahk muh, ahksasucyeyacn sie wuhlweacng. Met liki kuht fahsr nuh met uh, kahs luo pa yohk ke sifac se ingacn kuht ac fin liye. Ahksasucyeyacn, na sie wuhlweacng. Kuht nuh kwewa kahlwem kac lah meac se inge, kahs se inge ahksasucye. Na efuh kuh in ahksasucyeyuck? Kuht kahlwem kac lah fin tiac fal, kuh fin oasr ma ma liyeyuck ma enenuh in nahweyuck, na pa ahksasucyeyuck. Tuh lah meac se ma ahksasucyeyuck inge, pa ip se tok an tuhkuh in fahk uh, wuhlweacng se, kuh sie wuhlweacng. Na kalmeyac pa oasr wuhlweacng se tari, na pa sifilpac tuhkuh in ahksasucyeyuck inge. Na ke tuyak ke mwe lutlut se inge ke Monday ah, sramsramkihnyuck ah, meac ma tuhkuh ke mwe lutlut se inge, ngihsacn mwe lutlut se inge, lesin se inge. Lesson aims ke an pa tahklac inge. Tamuhlwel Lipan, kom fin kuh in share pac elos in kuh in wi liye ke screen an, nuhnak muhnahs. Oasr ip tolu pa lesson aims kuh ngihsacn mwe lutlut se inge tuhkuh in ikacs. Oacna kuht muhta sruhmuhn inge, mwet luhn kahs in kol inge. Kuht ac muhtana ke puk se ma orekmakihnyuck in lwenglah nuh ke ma Kahs in Kol nahtuhsr mwet Kosrae uh. Suc puk se ingacn? Pa inge luhmah, ma mwet ma soenna wi orekmakihn an, kuh soenna eis lah nahtuhl in kuh in som pac suk. Tuhsruhktuh kuht oasr ke fahla in sahflah luhn puk se inge. Fin pwacye tamuhlwel Lipan, Tikin Driscoll, fin pwacye, June ma copy sahyac se ingacn ac release, ac kuh in srihpac muhta kuhtuh. Tuh pa inge puk se ma lwenglah nuh ke pwepuh in Kahs in Kol nahtuhl, booklet se ma church kuh etawi lasr fin acn Kosrae orekmakihn nuh ke Kahs in Kol uh. Pwacnwacng kuht ac muhta ke puk se inge in oruh sramsram luti, mwe sramsram lasr uh. Na, oacna kowos liye ke screen an ingacn, lesson aims ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut se lasr inge, tahklac ke an pa ip se met an, in tahkuhnlah olwelah ma mwet ah orwaclah, suc mwet inge. Kuht kahlwem kac lah kuht mwe lutlut se inge tuhkuh sramsram ke puk lal Nehemiah. Sramsramkihn tuhlihk nuhtin Israel. Kuh pa kuht fahk muh, mwet ma muhta in sruoh ah. Sacnri ah kuht sramsramkihn, ahkuhtweyac lah suc mwet ma muhta in sruoh inge. Pa luhmweyuck nuh ke kuh mwet Judah kuh Benjamin. Pa inge sruf luo ke tuhlihk, sruf 12 luhn Israel ah, pa ingacn sruf luo muhta ke kuhtuh kuhtwelihk ah, eltahl pa muhta ke southern part. Na elos pa puhlakihn sruoh se ma sramsramkihnyuck ke Sacnri ah, na pa sifilpac kuht tahfwelah mihsenge. Na pa tahkuhnlah olwelah ma mwet ah orwaclah. Ip se ahkluo an, ahkuhtweyac siklac ke sramsram mahtuh nuh ke olwelah ma mwet ah orwaclah, ac ma finsrak sikyak ke olwelah inge. Na ma sahflah sacn, sokwack sie mwet ah in wi kom tuhkweni liyacacng sie sin sie nuh ke luo orekma in nguhn yohk srihpac uh. Sie in muhtwacwacack ahkfahsryeyuck, ac sie in tui tiac orek. Mweyen oasr ma ke moul lasr uh, ke ip sahflah se ingacn ngan tahfwelah kuhtuh srihk. Oasr ma ke moul lasr uh ma kuht etuh muh tiacna fal in ahkfahsryeyuck, ahkfahsryeyuck. Nga muh Tikin Driscoll, tamuhlwel Lipan sruhmuhn ke kanun ke wik se. Oasr ma tiacna enenuh in ahkfahsryeyuck, ahkfahsryeyuck. Oasr ma enenuh in ahkfahsryeyuck, oacna in suk in ukunyuck, enenuh in tata. Ukmeyuck ma inge. Na pwacnwacng tuhkuh ke mwe lutlut se inge in ma luhn God uh, wacngihn ma kuht ac luhman ke pahngon muh kuht ac compromise, kuh kuht ac orek inkacnek fuhkah ma in sang apply nuh ke ma luhn God uh. In ma luhn God uh el suwohs, el pwacye. Na nga kihn mwet lasr uh fin tuhkuh nuh kac, kuht nuhnkuh kuht in sang nuh kac, na ke fas liki ma pwacye se luhn God kac, tuh ekuhllah kalmeyacn kuh ma intention ma God El ke kuht in muhta kac. Na kuht ac tuhkuh muhtwacwacack ke mwe lutlut se inge, Tikin Driscoll, tamuhlwel Lipan, kuh eltahl sruhmuhn ke Monday ah, ke eltahl tuhkuh fihliyac mwe nuhnak se inge met ke Monday ah. Kuh fah kunohkohn ke lwen ekahsr sahyac ingacn tuhkuh sang ma luhman nuh ke kuh ma kapsreyacn nuh ke mwe lutlut sahyac ke Monday. Elos sruhmuhn ke layout se ma ke commentary nuhtuh an, oasr mwet nga, puk se nga tuh eislah liki yac ekahsr somlah ke kais sie yac, an yuruk nga nihkihn orekmakihnyac oacna in ahktoasrye na pac in alu in tike. Na ke nga tuhkuh ngan etotwelah sel Tikin Driscoll, tamuhlwel Lipan, tamuhlwel Shirley, ma ke kawihl lalos inge. Elos tuhkuh ikweyac nuh sihk na nga orekmakihn na muh nga liyacack na pwacye kahsruh ma nga eislah kac. Oruh kom fin wi pacna na in oasr pacl ma tuhkuh tuh nga koflah lihksreni kahlwem ke ma inge, nuhnak muhnahs puk se inge arulacna kahsruh na yohk se. Kahsruh na yohk se nuh sesr in ikacslah lah meac mwe lutlut inge tuhkuh nuh kac uh, fah kuht sang Bible nahtuhsr uh sang compare nuh ke in ma muhta ke ma pwacye luhn God. Na ke atac se ma, layout se ma ke commentary se inge kuh atacn tahklac la uh, Oasr introduction se, na oasr lesson context se, na fah koanon mwe lutlut se ingacn tuhkuh. Na mwe lutlut se lasr mihsenge inge, oasr ip luo na kac. Pa kuht ac tuhkuh sramsramkihn ke mwe lutlut se inge. Finne ip luo tiac kalmac pa el fototo. El ip luo tuh yohk ahkuhtweyac ma enenuh kuht in tuhkuh sruhmuhn ke, kuht ac srihke kuhiyuck, nga srihke kuhiyuck ingacn tuhkuh ke meac ma oasr ke kahlwem luhk ke ma God El ikacslah nuh sihk ingacn sang tahfweyac ma ma tamuhlwel luo luhk ke sruhmuhn ke Monday ah inge. Na kowos fin wi kuht ke, kowos kuh pac in som replay-ye, pa inge ma se ma wo ke ma luhn Tahsin Kol inge. Oasr pacl nga tuhkuh tuh pahtlac nuh kac, nga kuh in replay-ye, ma sroacng nuh ke ingacn lohng. Na in sroacng nuh ke mwe lutlut uh, introduction se ma sramsramkihn ma nuh ke mwe lesin se lasr mihsenge. Sramsramkihn lah oasr challenge na yohk se ke moul lasr mwet Christian uh. Kuht in karihngihn muhta ke ma pwacye luhn God, in ekihn mwet Christian se lah kuht muhta ke ma kuht etuh muh pa inge ma ma God El ke kuht in muhta kac, pa inge masap luhn God. Na tuhkuh ikoyucki kahlwem ke puk in Matthew, sapta 5, fuhs 13 nuh ke 16, John, sapta 13, fuhs 35, na sifilpac fuhs 2 Corinth, sapta 8, fuhs 21. Oasr pac puhs ke Bible uh mwe rit uh, kuh mwe rit tuhkuh ke Bible uh ma kuh in sramsramkihn challenge se nuh ke moul lasr uh inge. Mwet lal ke kuht sang muh kuht mwet Christian, kuht enenuh kuht in srihke in ahksuwohsye kuht, kuht in muhta nuh ke ma, kuht in tiac srolah liki. Na pa mwe lutlut se lasr inge tuhkuh, pa inge ikacslah mwe lutlut se inge. In ma se ma introduction uh muhta tuhkuh, kuht in ma kuh in muhta akihlen kuh kuht in muhta sang nuh ke mwe nuhnak lasr uh lah, ma se ma tuhkuh ke, ma na yohk se ma tuhkuh sramsramkihnyuck ke mwe lutlut se inge. In muhtwacwacack introduce, kuh in muhtwacwacack ikacslah kuht in kuh in muhtwacwacack luhmanah ma se tuhkuh ke sramsram se inge. Na sramsramkihnyuck ke moul luhn mwet Christian uh in muhta ke akwuck luhn mwet Christian se. Challenge se ma upac nuh sin mwet Christian uh pa lah, pwacye nga mwet Christian, nga sang muh kuht mwet Christian. Ac pwacye kuht muhta ke ma fal nga kom in oasr kac, kuh kuht pacl na ma oasr mwet uh na nga kom mwet Christian, pacl ma wacngihn na nga kom sukohsohk ke moul luhk kom. Na oruh pa introduction se inge tuhkuh in ikacslah nuh sesr uh. Na kuht ac fani nuh ke lesson context. Oacna nga fahk kuhtuh srihk piacng ah, context ke mwe lutlut se lasr inge el tahfwe ma na mwe lutlut se ke Sacnri. Kuht sramsramkihn, nga sramsramkihn ke Sacnri ah, ma mwe lutlut ma tuhkuh ke atacn mwet tolu ma mokle, ma tukun kapihr lalos ke, sruoh lalos ke yac 70 ah. Ma Tohkohsrah Cyrus el tuh sang lwelah nuh selos, elos in kuh in fohlohkoh nuh Jerusalem. Na kuht sruhmuhn ke Sacnri ah, muhtwacwacack ke oasr fihl tolu pa fohlohk ke ma fohlohkoh se ingacn. Fihl se met ah pa kuht sramsramkihn Zerubbabel, ma el pa tuhkuh, srihpen tuhkuh lal an pa, kuh kunohkohn yohk se ma el tuhkuh pa in tuh muhsahyack tempuhl. Ke tempuhl se ma Solomon el tuh muhsahyelah ma kuhnahoslah ke srihpen seahkostwen luhn tuhlihk nuhtin Israel ah, Leum God El sang kaiyuck nuh selos ma mwet Babylon ingacn tuhkuh kuhnahoslah nien muhta luhn tohkohsrah, nuh ke tempuhl, nuh ke in kalkal se ma sang launwack, ma nuh kwewa elos kuhnahoslah na ma sikyak tuhkuh, usacloslac, elos muhta in sruoh. Na pa mwe lutlut Sacnri ah tuhkuh tahkuhnlah inge nuh mihsenge lah, fihlfihllac selos in fohlohkoh inge. Na ke elos fohlohkoh ah, oasr mwet tolu ma sruhmuhnyuck, pa nga fahk ke Zerubbabel, Ezra, ma Ezra el tuh srihpac pahng lal, tuhkuh lal an pa elan kuh in oraclah, srihke in orani mwet Israel ingacn in kuh in nuhnak selac, in tuhkweni ke ma eltahl oruh. Na pa tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr mihsenge uh, sramsramkihn Nehemiah. Nehemiah el pa tuhkuh in tuh muhsahyack pot se ingacn ma sang kuhlahsek acn Jerusalem ma oasr pot se met ma kuhnahoslah, na pa srihpac lal an el tuhkuh elan tuh srihke elan muhsahyack. Na yac 443, ma srihke 444 pa ke kolyuck lal Nehemiah. Suc kuht etuh pac muh Nehemiah el orekma se el oruh nuh sin ma tohkohsrah luhn mwet Persia pa el ke commentary nahtuhl fahk muh el mwet cupbearer se. El kuht ac fin ma el kuhlwacnsapuh tohkohsrah nuh ke cup lal an nuh ke mwe nihmnihm el ma. Na pa tuhkuh in ahkuhtweyucki lah pa ingacn, fohlohkoh se lal el pa use ahktolu ma tuhkuh na Jerusalem, ma taltal fohlohkoh, use met an Zerubbabel, use tok an Ezra, na tukun yac 100, apkuhran yac 100 pa elos tuhkuh, Nehemiah el tuhkuh pa sruhkwackihnyucklac nuh ke mwe lutlut se lasr inge. Na ke fohlohk lal se Nehemiah inge, el tuhkuh tuh akihlen lah oacna in oasr ohiyac ma elos srolah liki masap luhn God ingacn. Na el kena elos in kuh in ma srihke in fohlohkyang nuh ke, pa tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr uh, sifac se ingacn ma fahk lah ahknwacsnwacsye sie olwelah. Kuht riti ke mwe rit se ma kuht riti tari, ma el sramsramkihn lah mwet Israel ingacn wi mwet tol, mwet Levites, kuh finne mwet kuhlwacnsapuh tempuhl, mwet karihngihn muhtuhnoa kuh kalkal uh. Mwet ingacn kwewa elos orwaclah, elos sifilpacna orwaclah olweacng se ma fwackyuck ke sifac lasr uh ma ahksasucyeyuck inge. Elos ma ahkkahlwemye ke puhsralos, kuh ahkkahlwemye nuhnak lalos lah elos ac fohlohkyang nuh ke masap ma, muhta ke masap ma God el tuh sang nuh sel Moses, mweyen elos liye lah pa ingacn ma se ma tuh oruh God el wacngihnlac yohrohlos, oruh mwet lokoalok lalos ingacn tuhkuh kuhnaoslah acn Jerusalem. Mweyen ke tuh muhsahlah, met liki muhsahlah tempuhl se ma Solomon el, ke karihngihnyuck lal Solomon ah, lohm nuknuk se tuh oreklac, God el tuh sang Moses elan kuh in orwaclah, sang akwuck nuh ke srihkasrak ohiyac nuh kwewa. El kena Moses elan muhta kac, srihpac lal an pa el God, el kena oasr acn yen muhta lal yurin mwet uh, mwet Israel ah, na oruh el pa ingacn srihpac se lal tuhkuh ke tempuhl. Na ke srihpen seahkostwen luhn tuhlihk nuhtin Israel ingacn nuh sin God, el wacngihnlac yohrohlos, el toasr selos. Na ke el wacngihnlac ingacn, el fah oasr na yohrohlos, tuh kuh in tiac kuh, mwet lokoalok ingacn tiac kuh in tuhkuh kuhnaoslah nuh ke acn muhta lal pa tempuhl se ma Solomon muhsahelah inge. Na pa tuh oruh wacngihnlac lal an ma ke seahkostwen luhn tuhlihk nuhtin Israel, elos ngwetlah liki God. Na pa pac tuhkuh nuh ke mwe lutlut ma tuhkuh, mweyen kuht lohng ke kuht riti, sramsramkihn kuhtuh akwuck ma elos tuhkuh fahsr sahyac ingacn. Ma context lasr uh tuhkuh sruhmuhn tuh na elos pahyuck nuh sin mwet sahyac, suc masap luhn ma tuh ituckyang sel Moses, srihke in karihngihn mwet Israel in tuhkweni, tuhlihk nuhtin Israel, mweyen ke elos som pahyuck nuh sahyac an, ac oasr ohiyac ma ac tuhkuh kuhfaslah mwet Israel ingacn likina ohiyac luhn God uh. Na pa ingacn sensen se. Na pa ac tuhkuh ke mwe lutlut lasr uh, pa ingacn lesson context se ma tuhkuh in srihke Nehemiah el tuhkuh tuh liyacack lah ma enenuh in oasr karihngihnyuck, na pa tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr uh. Na ip se met ke mwe lutlut lasr uh ma kuht ac tuhkuh sramsram ke ingacn, tamuhlwel Lipan, nuh ke ip luo pa oasr ke mwe lutlut lasr uh. Ip se met an, ahksasucyeyacn sie olweacng. Kuloh ma luhlahp tamuhlwel Lipan. Pa ke screen an ingacn mwet ma ke wi liye an. Puk se ke ingacn, kuh mwe rit an pa mwe rit se lasr kuht riti piacng ah, tuh el sramsramkihn nuh ke fuhs 28 nuh ke 29 an. Na oasr sulaclah se, inseselac se, kuh luhn mwet uh. El nuhnak nohfohn, el nuhnak ma inseselac se lalos kuh, ma sulaclah se lalos kuh ke fuhs 28 nuh ke 29 ke mwe rit se lasr ke Nikweyac. Na ip luo ma tuhkuh in, oasr subtopic luo ma tuhkuh in sramsramkihn. Ip se met an fahk muh, kain in mwet uh, pa tuhkuh ke fuhs 28 an, na ip se ahkluo an, Puhsra sefanna ma tuhkuh sramsramkihnyuck ke fuhs 29. Na kuht ac fin tuhkuh nuh ke ip se met ingacn in sramsramkihnyuck sulaclah se ingacn, kuh inseselac se kuh luhn mwet uh. Na pa ip se, sub-topic se ingacn, kain in mwet uh, suc mwet ma sramsramkihnyuck ingacn. Na pa tuhkuh nuh ke mwe lutlut se ma kuht riti ah, sramsramkihnyuck mwet Levi, ma tuhkuh ke sruhf luhn Levi, ma Genesis sapta 35 nuh ke 23, kuh sapta 35 fuhs 23, el tuhkuh in ahkkahlwemye lah meac kuhlwacnsap luhn mwet Levi ingacn, meac kuhlwacnsap lalos uh. Suc kuht etuh muh elos pa fongfong ke, kuh kahs tikin, elos pa oruh mukwikwi, ma nuh kwewa ma kuhlwacnsapweyuck ke, orekmakihnyuck ke tempuhl se ingacn, elos pa som in oruh kuhlwacnsapuh tempuhl. Tuh na ke lohm nuknuk ah, tuhkuh nuh ke tempuhl se ma Solomon el muhsahelah ingacn. Pa ingacn mwet ma mukwikwi in tempuhl in oruh kuhlwacnsap la. Elos sruhf se ingacn, elos tiac wi oawe ke pacl ma oasr oawe luhlahp nuh ke kuht etuh ke census uh. Pa sie pacl ah kuh ke mahlwem tari ah fin pwacye, pa ingacn sie ma ma tuh sang selnga nuh sin ke karihngihnyuck ke tohkohsrah lal, tohkohsrah David ah. El tuh sang srihke in oacklah pihsen mwet ma kuh in ekihn solse lal, nuh ke el tuh nuhnkuh muh kuh lal ac tuhkuh ke pihsen solse lal ah. El muhlkuhnlah lah God pa karihngihn ma nuh kwewa. God el weluhl ke el mwet fuhsr, liyacng sifacl, kosro nuhtin pahpah tuhmwacl ah, el weluhl, el uniyac kosro suhlallacl, lion, ma nwe ke na el weluhl pac uniyac Goliath. Na pa ingacn ma se ma tuhkuh in srihke ahkuhtweyac nuh sesr lah meac mwet Levi suc oruh, meac kunohkohn lalos uh, elos pa ingacn mwet ma kuhlwacnsap in tempuhl uh. Na oasr pac ke elos tiac wi oawe lah nuh ke ma, in oawe nuh ke pihsen mwet fin acn se ingacn. Tiac esam mwet Levi suc, eltahl pa God el pahngon, sruhf se ingacn pa el pahngon in kuhlwacnsap uh, tuh tiac elos nohfohn na oruh kuhlwacnsap se ingacn. Oasr na inmahsrlolos ma srisrilac in oruh kuhlwacnsap se ingacn. Na mwet ma muhta karihngihn pac, tiac ma, kahs pacl ah ingacn ma gatekeepers. Kuh nuh ke pacl mihsenge kuht ac kuh in fahk muh mwet ma karihngihn sruhnguhl, acn in luti utyak luhn mwet uh. Ahkuhtweyucki ke 1 Chronicles sapta 15 fuhs 24. Lah elos pa pacna Levites ingacn, srisrilac orekma lalos an, tuh elos pa karihngihn kalkal, uti utyak luhn mwet ingacn. Suc pac mwet ma sruhmuhnyuck ke kain un mwet inge, pa ingacn mwet, oasr pac mwet ma orekmakihn mwe on, mwet ma karihngihn on, in muhta on kekihn Sam inge, ke pa ingacn kunohkohn lalos uh. Sritaclkihn mwe on. Oasr selos, elos oacna kuhtuh mwet uh, wo ke on ma puhsralos muhkwena in on, vocal muhkwena. Ac oasr mwet ma arlac wo pac ke orekmakihnyacn instrument in sang fahkwack kaksak lalos nuh sin God, in oruh ma kunaclos ke pacl ma tuhkweni ingacn in kuh in ahkfuhlwactye, akihlen ma fuhlwact luhn God in on kekihn on ingacn in kaksakihn God. Na elos pac ma, oasr pac mwet ma muhta pacna in tempuhl uh, mwet tol fuhlwact el sie na, mwet tol el oruh kuhlwacnsap lal nuh ke tempuhl uh, mwet karihngihn kalkal uh, mwet on, pa ingacn kuhtuh mwet ma fwackyuck ke ma se inge. Elos, mwet kuhlwacnsap in tempuhl uh, tuhkuh akihlenyuck ke fohlohkoh lalos ke tukun sruoh lalos ah. Ma 1 Chronicles sapta 9 fuhs 2, el srihke elan lihksreni ahkuhtweyac lah mwet ingacn pa oacna ke sie oacyacpac ke fahk lah oasr mwet 392 pa fohlohkoh ke fihl in fahsr se met ah. Ma Ezra sapta 2 fuhs 38 el srihke in ahkuhtweyac ke muhtwacwacack fohlohk ingacn. Tuhsruhktuh, ke Ezra sapta 8 fuhs 20, ahkkahlwemye lah oasr pac mwet kuhlwacnsap na in tempuhl uh sifacna. Ma ke fohlohk lalos ke yac 458 met liki Leum el tuhkuh ah, mwet 220 pa mwet kuhlwacnsap in tempuhl uh. Na pa ingacn kuhtuh mwet ma srihke in ahkuhtweyac lah piac kain in mwet inge. Piac mwet ma kuht sramsramkihn ke fohlohkoh se inge, ma Nehemiah el karihngihn inge. Na esam lah mwet inge elos srihsrihklac. Elos srihsrihklac in ma oruh kuhlwacnsap lalos ingacn. Ma kunaclos uh, elos sie liki na mwet nuh kwewa ma mwet Israel ingacn. Ahkkahlwemye lah elos mwet Israel ingacn, ke mwet ma karihngihn kalkal ingacn, oasr pac ma mwet neighbor ma muhta yohrohlos, ma elos tiac oacna elos in oasr ma kunaclos nuh ke kuhlwacnsap se inge, kuh ma ma srihsrihklac nuh selos ingacn. Mweyen masap luhn God uh, el tuhkuh ahkuhtweyac ke Nehemiah sapta 9 fuhs 2, srihpac, sapta 13 fuhs 3. In ahkkahlwemye lah elos tiac kuh in tuhkuh srolah liki masap uh, cross the line in som ma nuh ke, fahsr liki akwuck luhn God nuh ke masap ingacn in som pa sramsramkihnyuck nuh ke pahyuck nuh ke ma, mweyen mwet inge oasr ma kunaclos sifacna, oasr ma fal elos in oruh ma kunohkohn lalos ma pahng nuh selos. Na ma se ma tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn sramsramkihn puhsra sefanna. Puhsra sefanna. Mwet nuh kwewa ma tuhkuh, mwet Israel nuh kwewa ma muhta akihlenyuck ma oasr fuhlahk se kuh olwelah se lalos nuh sin God in muhta ke ma, fohlohklac nuh ke masap luhn God uh. Elos akihlen lah God el esam masap sel Moses, elos fahsr liki pa selnga ingacn elos tuhkuh puhlakihn ingacn. Na ke elos fohlohkoh, kuht luti ke Sacnri ah. Fohlohkoh lalos ah, elos tiac fohlohkoh tiac suk in muhsahi kuhtwena ma. Tukun elos tuhkuh akwucki fin acn Jerusalem ah, ma se ma elos suk in oraclah emet ah, elos soklah acn se ma lohng mwe kihsac lalos ah, ma in isis mwe kihsac lalos inge kac ah. Elos som akiyac emet. Pa ingacn ma se emet ma elos oruh tukun elos tuhkuh fohlohklac, na we tiac fihl se met ah fohlohklac tiac akwucki ke acn ma elos srwaclah in muhta kac, acn ma sucu lalos kahto muhta, na ma elos tuhkuh suk in etwacack mwe luhngse inge. Ahkkahlwemye kuht in lohacng kuh srihke in ikacslah nuh sesr lah auliyak se lalos ingacn elos tiac kahkahsrihk ke nuhnkweyuck. Elos ma lotwelah na pwacye kaiyuck se ma God El fuhlwelah elos puhlakihn ke sroal. Tiac yac luo tolu ma. Finne pwacye kuht mwet Malem uh, mwet mahtuh lasr ah som muhtuhn yac tolu, tahfuh fin pwacye. Kuht sramsram yac 70 pa elos sramsramkihn inge. Tiac pacl fototo se pa elos fihl mahtuh se wacngihnlac, mwet ma sun yac 20 ma ke yac tari, kuh yac se ma elos liye akihlen ma kuhnahoslah ingacn. Elos ac fohlohkoh, elos tuhkuh tuh liye, suk acn se ma luhngse ingacn an kac, elos som tuh muhsahiyuck pacna luhngse ke pacna acn se ma muhsahllah ingacn. Elos suk in muhtwacwacack oruh alu lalos nuh sin God. Pa ingacn ma se met elos suk in oruh. Elos tiacna som in suk in oruh kuhtwena ohiyac. Som suk in muhsahelah tempuhl ah ma kuh meac. Elos suk, mweyen tempuhl ah finne muhsahlah, muhsah, tahl koflah sa alu nuh kac. Tahl suk tahl som muhsahelah luhngse ingacn emet tahl ma muhtwacwacack oruh, suk alu lalos nuh sin God. Orekmakihn mwe luhngse ingacn in akihlen kahsruh luhn God nuh selos ke molwelah kuh in na fuhlwelah elos liki sroal lalos ah. Na pa ingacn ma se ma elos tuhkuh tuhkweni inseselac ma tuhkuh ke sifac se lasr inge, ahksasucye sie olweacng ma elos tuhkuh oraclah kuhsaclos nuh kac lah puhsra na kuh se lalos, sulaclah na kuh se lalos in ma inseselac ke kuh luhn mwet uh, in tuhkuh akihlen God, in fohlohkohnlah nuh ke muhta ke masap la. Pa introduction se lasr ah srihke in ahkuhtweyac. Kuht in muh etuh lah ma se ma kuht muhnahs kac mwet Christian uh pa kuht koflah, kuht fahsr kuht mwet Christian, oasr na pacl ma kuht srolah liki moul luhn mwet Christian. Suc kuht etuh lah pa srihpac selos tuhkuh oraclah inseselac se, kuh sulaclah na kuh se luhn mwet uh, in fohlohklac nuh ke masap se ma God El tuh sang nuh sel Moses. Ac mwe lutlut etuh lah pa ingacn ma se ma oruh, ac selnga tuhkuh nuh selos, kuhnahoslah yen muhta lalos, kuh tempuhl lalos, ac nuh ke lihllihllac elos, kuh utucklac elos sruoh. Na pa puhsra sefanna, singular voice, ke kahs pacl ingacn. Puhsra sefanna se ma elos tuhkuh orwaclah insese nuh ke sulaclah kuh se lalos inge. Elos srihke in fohlohkyang nuh ke masap ah, masap se ma God El tuh sang sel Moses ah, mweyen elos etuh muh pa ingacn ma ma oruh elos puhlakihn elyah. Na mweyen 1000 se yac pa ituckyang masap se sel Moses nuh ke mwe lutlut se ma sihmlac inge. Sramsramkihnyuck ke Deuteronomy, puk luhn Deuteronomy 27, fuhs 15 nuh ke 68, na kapsreni pac nuh ke puk lal Daniel sapta 9 fuhs 11, ma tuhkuh sruhmuhnlah ke ma masap ma elos fal in muhta kac. Elos ahkkahlwemye pac lah srihpen seahkostwen pa selnga ingacn tuhkuh nuh suwos, kuh nuh selos uh. Pa ingacn ip se met. Kuht ac sramsramkihn ke ip se met ma ke mwe lutlut lasr uh. Kuht in kuh in tuhkuh nuh ke ip se ahkluo an. Se, Tamuhlwel Lipan, kom kuh in sang nuh ke screen an. Kuloh ma luhlahp, ip se ahkluo ingacn met liki ke Tamuhlwel Lipan el tuhkuh sang uh. El sramsramkihn ke mwe rit se na ma kuht riti ah, tuh fuhs 30 nuh ke fuhs 39. Na ip se ahkluo ingacn tuhkuh fahk ke kalweniyuck luhn masap uh. Na pa fuhs 30 ke 39. Ip ahkosr. Ip srihsrihk ahkosr pa tuhkuh in ikweya na kowos liye ke screen an ingacn. Ip se met ingacn el sramsramkihn tiac lwelah apahyuck yurin mwet se. Fuhs 30 an el tuhkuh sruhmuhn. Ip se ahkluo, liyacacng lwen Sahpuht. Fuhs 31. Na ip se ahktolu an, kahsruh nuh ke tempuhl, el tuhkuh ke fuhs 32 nuh ke 37. Na ma sahflah se ke ip luhlahp se ahkluo ingacn pa ma kunacn mwet Levi. Pa sapta 38 nuh ke 39. Kuloh ma luhlahp Tamuhlwel Lipan. Ip srihsrihk se met ke ip se ahkluo ingacn sramsramkihnyuck ke kosraclah kuh ma rejecting luhn intermarriage. Ke kahs Kosrae uh, tiac lwelah apahyuck yurin mwet se. Pa ingacn sie masap ma ituckyang nuh selos ma elos srihke in enenuh in fohlohklac nuh kac. Mweyen ke Nehemiah el ma akihlen uh, el liye lah pahyuck nuh sin mwet se ingacn arlac yohk oreyac. Na pwacnwacng tuhkuh nuh ke masap ma elos kuhnahoslah ingacn, pa ingacn sie masap ma elos kuhnahoslah, na tuhkuh in sramsramkihnyuck ke in tiac, kuh in wacngihn lwelah nuh ke apahyuck yurin mwet se. Ke kuht ac tuhkuh nuh ke mwe lutlut se inge, oasr sensen se ke pahyuck se luhn mwet se inge. Sruhmuhnyuck ke puk in Exodus, puk se ahkluo in Bible nahtuhsr uh, ke sapta 34, fuhs 16 an, tuh tahfwelah pac ke Deuteronomy 7, fuhs 3 nuh ke 4 an. Mwe sensen se ma elos sensenkihn ingacn pa God se lasr inge kuht etuh lah el sie God Leum tuh. Na mweyen el etuh lah, God se inge el etuh lah ma fin oasr kuhpahsryang lasr, kuh nuh sin mwet tuhlihk sislah, nuh sin tuhlihk nuhtin Israel ingacn, nuh sin kuhtwena mwet ma tiac oasr ke luhlahlfongi se lal inge, kuh in tiac luhlahlfongi kacl, na orwaclah ac kuh in ma kuhfaslah luhlahlfongi luhn mwet inge luhkwel liki, nuh sel liki in som nuh ke luhlahlfongi nuh ke god suhtuh luhn mwet inge. Mweyen tuhlihk nuhtin Israel uh, elos pa luhlahlfongi ke God moul se inge. Pa oruh God el sreloslac ma elos pa tuhlihk nahtuhlos. Tuhsruhktuh sensen se inge pa orwaclah masap se inge in wacngihn pahyuck nuh sin muhtuhnfacl sahyac kuh mwet sahyac. Mweyen ac tuhkuh te utyak na inmahsrlon sucu ingacn ma etuh, ma eslah nuhnak luhn mwet ingacn in ukwacloslac nuh ke luhlahlfongi sahyac. Ma arlac common pacl se ingacn ma Nehemiah el akihlen. Na, ma ke sikyak inge, pa elos tuhkuh olwelah ma, kuh sulaclah ma elos oraclah olwelah na kuh se ma elos ac srihke in fohlohklac in karihngihn ma ingacn. In srihke in tiac muhta ke ma pahyuck se ingacn, pahyuck nuh sin mwet se ingacn, mweyen elos liye lah pa ingacn kuhtuh ma ma elos fahsr liki ma tuhkuh tiac pwacnwaclah mwet Israel ke fihl met ah ma elos kuhflah liki God, a som nuh ke luhlahlfongi sahyac, ahkfuhlwactye god sahyac ma tuh ahktoasrye God, oruh God El sang kaiyuck nuh selos. Pa ingacn kuhtuh seahkostwen lalos, mwet ma fihl se met ah. Kuh kuhtuh selos pa pahpah in moul, fohlohkoh nuh ke fohlohkoh se inge. Kuht etuh lah Ezra el sruhmuhn pac kuh luti ke masap. Ke el tuhkuh nuh ma Jerusalem ke yac 458 met liki Kraist ah, ma sramsramkihnyuck ke Ezra sapta 7 fuhs 8 an. Ma pahyucki se inge, arlac pusu, arlac ma common orekiyacn pacl se inge. Na oruh pa tuh sramsramkihnyuck nuh ke ip se ahkluo ingacn nuh ke tiac lwelah se ingacn. Elos enenuh in fohlohklac nuh ke masap se ma fahk muh elos in tiac pahyuck sin acn sahyac, kuh muhtuhnfacl sahyac ma tuhkuh oraclah ohiyac se ingacn. Na mweyen ke elos oruh an, fahsrwelihk luhn ma kuhfasoloslac. Na pa oruh God El ma sisaklik pa oruh elos sulaclah nuh ke ahksasucn masap ingacn elos in kuh in fohlohkoh muhta kac. Na puhtati nuh ke ip srihsrihk se ahkluo ingacn ke elos in liyacacng lwen Sabbath. Kuht riti ke mwe rit se lasr ah, fahk lah muh, fin oasr ma mongo kuh meac ma mwet sahyac ingacn use in kuhkakihn nuh selos mwet Israel an, kuh ke lwen Sabbath, kuh lwen sahyac, lwen Sabbath ma ahkfuhlwactyeyuck, elos in tiac eis kuh elos in tiac moli. Na pa tuhkuh nuh ke ip se ahkluo ingacn, sramsramkihn in liyeyuckyak lwen Sabbath uh. Ma se met, efuh kuh Leum God kuh nuh kwewa oasr yohrohl. El sifacna el srwaclah lwen Sabbath in ahkmuhtahlye. Oasr kuh luhk kom, a kom in fahsr liki, pahngon ma oasr kuh luhk kom in tiac ahkos Leum God, in sifacna kinek muh kuht in oruh ohiyac lasr uh. Sacnri, nga kom som pahtuhr. Nga kom som, kuh lwen Sabbath, lwen se ma kuht srwaclah muh kuht in ahkfuhlwactye inge, kuht som oruh ohiyac ma tiac fal in orek kac. Lah piac Sabbath kom sulaclah an, lwen se ma kom sulaclah in ahkmuhtahlye ingacn, kom in oruh ke pwacye, in tiac kom muh kom Sabbath na, sulaclah lwen se ingacn kom Sabbath ke ahkmuhtahlye. Mweyen Leum God El sulaclah lwen se ingacn elan monglac ac ahkmuhtahlye. Na nga kom tiac kuh in pahngon muh oasr kuh luhk kom in tuhkuh sifacna oraclah ohiyac lasr muh, tamuhlwel met, nga kuh in oruh ma inge, tamuhlwel tok, som oraclah ma se inge. Mweyen masap 10 ac sramsramkihn kuht in ahkfuhlwactye lwen Sabbath. Masap se ahkahkosr ah sramsramkihn kuht in ahkfuhlwactye lwen Sabbath, ahkmuhtahlye. Mweyen kuht fin tiac ahkfuhlwactye ahkmuhtahlye, na ac oasr selnga tuhkuh nuh sesr. Jeremiah 17, fuhs 19 nuh ke 27, el tuhkuh in ikacs nuh sesr yohk srihpac se ingacn kuht in ahkfuhlwactye lwen Sabbath. Kuht fin tiac ahkos lwen Sabbath, kuh kuht fin tiac ahkmuhtahlye lwen Sabbath, ma yac kuh se ma kuht ac puhlakihn, ma yac insewowo ma kuht ac eis uh ke God El fin kihse kaiyuck nuh sihk kom, selnga, oacna ke El oruh nuh sin tuhlihk nuhtin Israel inge, El sang yac 70. Nga nihkihn lah nga kom ac kuh in ma puhlaik in fahk muh oasr kuh luhk kom in fahsr sahyacn ma God El sapkihn. Pa fohlohkoh se ahktolu inge ma Nehemiah el srihke elan ahkuhtweyac ke fohlohkoh se inge ke fuhs 31 an. El ke tuhlihk nuhtin Israel inge, kuh tuhlihk nuhtin Israel inge insese lah sulaclah muh elos ac fohlohklac nuh ke masap uh in ahkfuhlwactye. Lwen 7, kuh ke yac 7, elos in tiac oruh pac, pa ingacn sabbatical ma, seventh year. Sramsram yac 7, elos in tiac yok kuh ma imaci acn ma elos muhta imac we inge. Meac ma tuhkuh kapwack ke puhlan pacl se ingacn, in pa ingacn ma elos orekmakihn in sang kahsruh mwet, in eis mwet suhkahsruhp kuh kuhtwena mwet uh in tuhkuh eis, ma Exodus sapta 23 fuhs 10, 11 sruhmuhn. Na sifilpac tuhkuh tahfwelah ke Leviticus sapta 25 fuhs 1 nuh ke 7. Kuht etuh muh Exodus, puk Exodus sramsramkihn ilyak luhn tuhlihk nuhtin Israel. Kuht etuh muh puk in Leviticus el tuhkuh akwuck kuh masap, muhtwacwacack na kahs puk se ingacn, Levi, ma mwet tol elos in muhta kac. Tuh puk luo ingacn elos tuhkuh sruhmuhn, ac kuh in oasr pac ke puk sahyac ma tuhkuh srihke in ikacslah sramsramkihnyacn ma, akihlenyacn ahkfuhlwactyeyacn yac ahk-70 se, kuh yac ahk-7, sislah koluk. Na tuhkuh nuh ke mwe lutlut se inge lah oasr pac ke Deuteronomy el ikacslah kuht in sramsramkihn ke yac ahk-50. Meac kuht ac oruh ke yac ahk-50 uh? Ke masap luhn Moses ah, fahk muh puhlan pacl se inge kuh met liki yac 7 se ingacn, in wacngihnlac pac ma kuhtwena mwet ma muhta in mwet kuhlwacnsap, slave ma ingacn, in elos in fihlfihllac, in ahksukohsohkyeyucklac. Ac elos ma oasr soe moul la, misac la, ma in, enenuh ma ac muhlkihnyucklac pac. Na tuhkuh nuh ke yac 50 se ma nga sramsram Jubilee inge, el sramsramkihn nuh ke kuhtwena mwet ma tuhkuh kakihnlah acn la nuh sin kuhtwena mwet. Ke yac 50 se ingacn, in fohlohkihnyuckyang acn ingacn nuh sin mwet original owners. Ma, in muhlkihnyucklac kuhtwena soe moul ma oasr ke puhlan pacl se ingacn. Mweyen pa ingacn ma se ma tuh sramsramkihn nuh ke inmahsrlon neighbors inge in ma in kuh in fohlohklac, in tuhkweni ma sefanna in wacngihnlac, mweyen ke pacl met ah, wacngihn pahng ma. Na loan uh muhta orek, inkacnek se ma atacn practice se ke loan inge, orek in pacl se ma ituck sin mwet atuhlani ma kuh in kahsruh, ituck sin alu ac pac ma kahsruh. Na oruh fahk ke ma se inge, in muhlkihnyucklac. Kahsruh ma oreklac ke atacn loan se ingacn ma ituckyang ke pacl se inge, idea se behind this is ma in sang kahsruh mwet ma enenuh. Kahsrwelos. Na elos fin koflah fohlohkohnacng ke puhlan pacl se inge in muhlkihnyucklac. Mihsenge, oacna in loan uh orek mwe, muhsah mani lasr. Pahng inge oraclah sang interest uh, arlac yohkwelihk ne kuht esam na tausin se kuht ahkfalye ke lusen yac ekahsr, te double-yaki, triple-yaki ma se ingacn. Tuh nuh ke ma se ma yohk srihpac tuhkuh ke muhtwacwacack nuhnak se inge pa ma in kahsruh mwet ma enenuh na pwacye. Na oruh ke masap luhn Moses, kuh masap tuh sin Moses, tuhkuh nuh ke yac ahk-50 ma ingacn, misac kuh soe moul luhn mwet ke in muhlkihnyucklac, acn uh in fohlohkyang nuh sin mwet. Mwet ma sruoh, tiac sruoh, sislah koluk, mwet ma ekihn slave ingacn in taltallah pac, in sukohsohklah. Na puhtati na ke ip se ahkosr ke subtopic se ma fahk muh kalweniyuck luhn masap uh. Ke fuhs 32 nuh ke fuhs 37. Subtopic se ingacn kuh mwe sramsram se, mwe nuhnak se ingacn sramsramkihn kahsruh nuh ke tempuhl. Na ohiyac ma elos enenuh in muhta kac. Mwet, tuhlihk, kuh mwet Judeans, mwet Judah, suf Judah, Benjamin, elos enenuh in muhta ke ohiyac ma in sang kahsruh tempuhl lalos uh. Pa ma elos oruh. Elos enenuh in, nuh ke mwe sang lalos, nuh ke tempuhl uh, kuh in sang, nuh ke tax ma ituck ke tempuhl uh. Fahk ke ma ingacn ma, mwe rit se lasr ke commentary na, srihke in ikweyac lah Kahs pacl ah muh elos in sang paun se ke cell phone. Suc, sitakluk ke, ayaol fin eklac mani se ma elos sramsramkihn ke shekels, third of a shekel. Ac pa motkweyuck muh oasr ke tala 5 ma nuh ke puhlan na mihsenge ke mani ma kuht orekmakihn. Elos in sang ma ingacn in sang kahsruh, kuh sang nuh sin, ma, oraclah ma sang lalos in sang kahsruh tempuhl ah, nuh ke ma, nuh ke in sang kahsruh ma enenweyuck nuh ke tempuhl an, kuhlwacnsap nuh ke tempuhl an. Ma in sang ma operation luhn tempuhl an in fahsr na. Na mweyen ke elos oruh ingacn, ma esam lah sruf mwet Levites, kuh mwet ma kuhlwacnsap ke tempuhl an ingacn, elos muhtana we. Pa ingacn ma som pac sang elos in tuh orekmakihn nuh ke enenuh lalos nuh ke mwe mongo, kuh finne ke in sang karihngihn, mweyen mwet ingacn, mwet Levites ingacn, elos pwacngihn ke kuhtuhkatuhlihk luhn acn ma divide-iyuck nuh sin tuhlihk, mwet Israel ingacn. Na elos in sang pac akihlen nuh ke mwe offering, mwe kihsac lalos nuh sin God an, ma elos fihrihr ke mwe lohng ingacn nuh ke lwen Sabbath, kuh finne nuh ke mahlwem sasuc, kuh fin mahlwem sasuc kuh festival ekahsr ma sruhmuhnyuck ke Bible nahtuhsr uh ma kuht kahlwem ke kuhfwen ahktucktuck, kuh kuhfwen lwen luhn Pentecost, ma kuhfwen Pentecost ma ingacn. In tuhkuh akihlenyuck, pa ingacn ma elos ac sang, ma ingacn in ma sang kahsruh nuh ke kuhlwacnsap ingacn. Ma mwe lutlut se inge srihke na in ikacslah lah Nehemiah, ke pacl lal Nehemiah, ma elos som muhsahi tempuhl se ahkluo ah. Ke yac 70 met liki yac, ma yac 516 met liki Leum ah. Generation se ma somlah, elos tuhkuh in liye akihlen atac ma fal elos in sang nuh ke kahsruh lalos nuh ke tempuhl ah. Puhlau, ma elos oruh, bread, ma fahk ke Leviticus sapta 24 fuhs 6 an, na regular offering laltahl, pacl nuh kwewa elos oruh offering lalos ingacn ma Leviticus sapta 1 nuh ke 2, Oekyuck sapta 28 fuhs 1 nuh ke 8. Puk nga fahk inge tuhkuh sruhmuhn nuh ke atacn mwe sang lalos ingacn, lah meac elos orekmakihn nuh ke lwen luhn Sabbath, ma elos ahkfuhlwactye ingacn pa Oekyuck 28 fuhs 9 nuh ke 10, ac sifilpac Deuteronomy 5 fuhs 12 nuh ke 15. Na mahlwem sasuc ma elos akihlen ke Oekyuck pacna, sapta 10 fuhs 10, sapta 28 fuhs 11 nuh ke 15. Puk nga ahkkahlwemye inge tuhkuh in ahkkahlwemye lah meac atacn offering laltahl ingacn kuh fuhkah atacn mwe sang lalos nuh ke tempuhl in kahsruh inge. Na ip sahflah se ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut lasr uh sramsramkihnyuck ke ma kunacn mwet Levi. Ma tuhkuh sramsramkihnyuck fuhs 38 nuh ke 39. Kuht etuh ke sriyucklac ma kunacn mwet Levi inge in pa oruh kuhlwacnsap lalos ke tempuhl uh. Na elos in kuh in kahlwem kac lah ma elos oruh ingacn, elos muhkwena pa kuh in oruh. Kuht esam lah oasr sie pacl ah, ke mwet Israel ingacn tuh rauni put Jericho ah. Tempuhl na God an fin sisang ke chariot soko. Na ke elos fahsr ingacn, langyak luhn wil ah luhkuhn na puhtatlac ma renglah, mwet se el saplakyang kahlyac, ma el tiac ma ke sruf luhn Levi, el tiac mwet kuhlwacnsap kac. Intention lal an tiacna koluk. A God El unilyac nuh ke ma se. Pacl se na ma el puhsrallah el unilyac, God El ahkkahlwemye lah kom fin tiac ma nuh ke ma se, mwet kom usong kom nuh kac. Na mweyen ma luhn God uh muhtahl. Pacl nuh kwewa kuht etuh lah God El muhtahl, acn El muhta we uh muhtahl. Finne oasr, kom tiac ahkolah nuh kac, sel nga tuhkuh nuh sum, pa som ma se inge el tiac ahksrihksrihk, el uniyac na right there. Na mweyen kuht etuh pac lah mwet Levites inge, elos ke ma kunaclos pa in muhta pac suk lah, ma, elos shusfah, orek ma shusfah ma in konwacack lah suc kunac in muhta ma fosrngahkihn etong, etong nuh ke, kain karihngihn moul in etong ma tuhkuh sang nuh ke isikyacn mwe kihsac inge. Mweyen e se inge ke masap lal Moses ah, wacngihn pacl ac kunlac. Lwen nuh kwewa firir ma se na kom fin sifacna luhman nuh ke mihsenge moul lasr, kalmac pa enenuh na lah puhs etong oreklac nuh ke pa sramsramkihnyuck muh kuh moliyacn mwet Levites inge, shusfah lah suc ke karihngihn yac se ingacn, nuh ke karihngihnyacn moul in etong ingacn kuh fosrngahkihn ma luhn etong ingacn in ma sang isik ma se ingacn ma ac tiac kunlac ke yac nohfohn se ingacn. Na sramsramkihn pac nuh ke, tuhkuh nuh ke ma kunaclos. Ma kunaclos ma sitakluk met liki kuht, nga srackna muhta ke kahsruh nuh ke tempuhl. Met liki kuht sruhmuhn nuh ke ma kunacn mwet Levi. Elos oruh pac ip kunaclos in ma, elos in kuh in fohlohk nuh, ma orwaclah ma nuh ke lohm sin God uh, kuh nuh ke tempuhl se ingacn, in sang tukun ma emet ke imac lalos uh. Fahko se emet ke imac lalos uh, elos in, oacna ngan, ke nga srihke, oacna ngan esam muh mwet mahtuh lasr inge oruh. Tuh oacna in tuh rela nuh ke, eltahl tiac fahk, oacna in lutiyacsr ke kuht srihke, sang oacna in sahk soko an ma se ingacn, mwet lasr se. Oacna in tuh superstition kuh, oacna in ma, kuht tuh srolah muh tiac ma luhn God, kuht sramsramkihn ma luhn God, kuht sramsramkihn nuh ke luhlahlfongi lasr nuh ke ma, kahs se inge superstition luhn Kosrae. Tiac ma, alu. Alu ke puhlan, ke nga esam nga srihke oasr na fahk se inge, mwet eltahl, ma soko ngo foklac, mwet eltahl eis fahko se met an, sang na luhn sahk soko ingacn. Nihkihn lah kalmeyac pa elos luhman nuh ke ma se inge, sang nuh sin God fahko se met ke imac lom an. Lah tukun sahk soko an kuh harvest se met lom an kuh lah wheat, ma kom eis ke ma imac lom an, kuh ma sahyac ma kom orekmakihn, itucklac fahko se met an, ituckyang nuh sin God. Pa utucklac nuh ke tempuhl uh in orekmakihnyuck, mwet ingacn in orekmakihn nuh ke kihsac lalos, kuh finne in kahsruh kuhlwacnsap luhn tempuhl uh. Na mweyen oasr fahk se ingacn pa Day of First Fruit. El oacpacna kuhfa nuh ke wik ma, kuhfa in ma harvest, tuhsrani, ma sruhmuhnyuck ke Exodus sapta 34 fuhs 22. Na mwe lutlut se inge tuhkuh ikacslah kuht in kahlwem kac lah ma kahsruh nuh kwewa ma elos oruh, ma masap uh fahk muh elos in oruh nuh ke tempuhl uh, elos enenuh in muhta kac. Mweyen pa ingacn kuhtuh ma ma elos seahkostwen nuh kac, God El sang kaiyuck nuh selos. Na ma ma elos sang nuh sin mwet tol ingacn, elos ac uslah sang oasr acn ma elos ac kuh in save-iyac kac, ma in orekmakihnyuck nuh ke kuhlwacnsap lalos kuh in kahsruh ma nuh kwewa ma orekmakihnyuck ke tempuhl uh. Tuhkuh nuh ke ip sahflah se ke mwe lutlut lasr uh, sramsramkihn ma kunacn mwet Levi. Na puhsrallah kuhtuh srihk piac. Mwet Levi uh, ke sruhf lal ah, kuh tuhlihk nahtuhl Aaron, ke line lal Aaron, elos tuhkuh tahfuh mwet Levi inge in orani sie tahfuh 10 kuh tithings luhn ma ma muhta orek inge. Ma mwet inge uslah, mweyen sramsramkihnyuck muh mwet inge in kuh in orani pac sie tahfuh 10 ke ma lalos uh in sang nuh sin God. Ma ma elos eis insewowo kihn uh, elos in srwaclah sie tahfuh 10 fohlohkohnacng nuh sin God. Na pa fahk muh mwet Levi suc wi tuhlihk ke sruhf lal, mwet ke sruhf lal Aaron, in tuhkuh, mweyen elos pacna pa mwet Levi inge, in tuhkuh orani ma ingacn in uslah nuh ke acn ma in karihngihnyuck kac. Elos ke masap lal Moses ah, fahk ke sie tahfuh 10 se inge, pa ingacn masap ke met liki Kraist el tuhkuh. Sie tahfuh 10 se inge kuht enenuh in oruh pacl nuh kwewa in ma sang ma akihlen kuh fohlohkihn nuh sin God in sruhn moli karihngihnyuck lal kuh kahsruh lal ma el oruh nuh sesr uh, in ma, mweyen God el tuh fahk nuh sel Moses muh elos in oruh pac. Elos in oruh sie tahfuh 10 se ingacn in ma sang kahsruh ma ma kuh in ahkwoyeyuck ke lohm nuknuk ah, kuh finne nuh ke fihl se inge sramsramkihnyuck tempuhl. Elos use pac puhlau nuh ke wheat, grain, wain, kuh olive oil, ma tuhkuh nuh ke storeroom ah, sefiyucki, srihsrihklac nuh ke acn in fihl ma in tempuhl uh ma ac orekmakihnyuck in sang karihngihn mwet ma muhta fin, finne mwet ma karihngihn gate uh, gatekeepers kuh doorkeepers, kuh mwet ma orekmakihn mwe sritacl on ma, mwet ma kuhlwacnsapuh tempuhl se ingacn, ma in sang karihngihnolos kuh kahsrwelos ke muhta kuhlwacnsap lalos an. Na tuhkuh nuh ke mwe ahksahfyacn mwe lutlut se inge, nuh ke conclusion kac. Meac kuht eislah ke mwe lutlut se inge? Meac se ke kuht etuh lah Nehemiah srihpac lal an pa el tuhkuh in tuh muhsahyack pot se inge. Kuht tuhkuh ke introduction ah ma tuhkuh nuh ke mwe lutlut uh sruhnga pahyuck in pahyuck nuh sin muhtuhnfacl sahyac inge. Srihpac lal Nehemiah an, muhsahlah luhn acn Jerusalem. Nehemiah el tuhkuh in tuh muhsahlah sie pot ah in sang kuhlasrek, sang safety nuh sin mwet Israel ingacn. Sahyacn safety an, el safety nuh ke mwet lokoalok, el safety pac nuh ke muhtuhnfacl kuh mwet sahyac in tiac ma tuhkuh ma kuht lohng ke gatekeepers inge ma in karihngihn pac utyak luhn mwet ingacn ma tuhkuh tiac intermingle nuh sin mwet Israel ingacn ma sentence se ma fahk muh, ma apahyucki se ingacn ma tuh usaclos nuh ke luhlahlfongi sahyac, elos in tiac muhta ke forlah liki God. Pa ingacn ma se ma kuht liye nuh ke mwe lutlut se inge lah meac mwe lutlut se inge tuhkuh in srihke in fahk nuh sesr uh. Elos fin muhta ke masap luhn God uh, ma elos olwelah, ma elos ac srihke in ahksasucye, kuh ahknwacsnwacsye in sie olweacng, elos ac karihngihn fuhkah elos in muhta nuh ke ma akwuck luhn God uh, masap luhn God uh. Elos enenuh in ahkfalye, na elos kalkal se ingacn sensenkihn sahyacn mwet lokoalok, ac sensenkihn pac mwet in tiac tuhkuh utyak muhta yohrohlos ne kuhfasololos liki God ma ac sifilpac pwen selnga nuh selos. Na nga kom mihsenge, tempuhl se ma elos Zerubbabel ma tuhkuh muhsahye, Ezra ma fihl tolu ingacn tuhkuh muhsahye ingacn. Nga kom forfor, pa inge tempuhl luhk kom uh. Pa inge tempuhl se pa nga kom us forfor inge. Nga kom ac kuht eis kuhtyak fuhkah nuh ke purpose se lal Nehemiah inge. Ke nga kom tiac kuh in muhsahlah sie pot ah in sang kilisyayak kom kuh ma se ma in sang kilisyayak kom uh, ac fuhkah fin kuht orekmakihn kahs luhn God? Nwack kiyacl kom ke kahs luhn God in ma shield kuht, protect kuht nuh ke kuhtwena ma sahyac ma tuhkuh pwenyaclac kom liki ma suwohs luhn God moul se lasr inge ma el sie God Leum tuh ma el toasr sesr, use selnga nuh sesr ma kuht tiac etuh lah meac selnga ingacn ac tuhkuh, meac kaiyuck ingacn ac tuhkuh ma ac kuh in mwe sensen nuh sihk kom. Na oruh ke mwe lutlut se inge tuhkuh sruhmuhn ange nuh sesr kuht in kuh in liye srihpac lal Nehemiah an, purpose lal uh pa in muhsahi pot se inge in sang kuhlasrek mwet Israel inge for their safety, ke mwet lokoalok. Other than that, nuh ke kuhtwena luhlahlfongi in tiac tuhkuh utyak ma God el sie God Leum tuh ma ac kuh in tuh lead off mwet Israel inge. Na nga kom mihsenge, kuht mwet luhlahlfongi, introduction ah tuhkuh ma sie ma kuht muhnahs kac pa, kuht koflah muhtana, ma kuht mwet Christian, kuht koflah muhtana suwohs ke ma luhn mwet Christian uh, kuht in ahkoe kuht, protect kuht nuh ke ma sahyac in tiac tuhkuh kuhfuhs kuhtlac liki luhlahlfongi lasr uh kuh moul in luhlahlfongi lasr uh in fahsr ke ma pwacye luhn God. Let's use the word of God. Lah kuht in orekma kahs luhn God in protect kuht, nwack kuhtlac ke kahs luhn God. Pruhe nuh sin God, read Bible, seseinyuck ke kahs luhn God. Oacna ke kahs in kol srihke in use inge, muhtwacwacack lwen se kuht sramsramkihn kahs luhn God. In ma nga kom forfor, fongfong oruh kuhlwacnsap lasr, Whatever we do, karihngihnyuck luhn God, protection luhn God in oasr yuruk kom, nga kom in tiac oacna tuhlihk nuhtin Israel inge. Kuhfsah liki ma lalos lal ma selngac kuh in tuhkuh nuh sihk kom. Kaksakihn God ke mwe lutlut uh, pa inge ma ma God El ikacslah nuh sihk in sruhmuhn ke mwe lutlut se inge in tuhkuh in ahknuhnakiyuck kom. Ma kuht in oruh commitment lasr, kuht in kuh in ahkkahlwemye ke ma kunacsr uh. Ma kuht in oruh. Oasr ma fal nga kom in tiac oruh, a kuht oruh. Get rid of that. Ma ma nga kom enenuh in oruh, kuht tiac oruh. Kuht use. Oacna tuhlihk nuhtin Israel inge, use orekmakihn. Na in kuht etuh muh pa ingacn ma pwacye luhn God. Kuloh ma luhlahp ke mwe lutlut na wowo ma tuhkuh in kahsrwe kuht. Lwen mihsenge uh, God bless nuh sin mwet nuh kwewa. Finsrak, fahkwack kuh in fahsrot in kuh in kahsruh. Kahsrwe kom ke nuhnak lom ke luhlahlfongi lasr lah kuht enenuh kuht in muhta ke ma pwacye luhn God. Ahksuwohsye kuht, oacna tuhlihk nuhtin Israel inge suk. Mweyen eltahl puhlakihn karihngihnyuck luhn God, eltahl sruhnga sifilpac puhlakihn selnga kuh kaiyuck ma tuhkuh nuh selos. Tamuhlwel Lipan, Deacon Driscoll, nga inge ahkolah, finne oasr tahfweyac, ikacslah nuh suwos. Kuloh ma luhlahp. Right. Kuloh ma luhlahp Deacon, oacna pacl nuh kwewa, kuloh kaksakihn God ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Ngan Deacon lah tuhkuh ahkyohkye tuh ngan akihlen mwet ma tuhkuh likiyac pruhelos. Kuloh ma luhlahp Swanson, kuloh ma luhlahp Tuwo, Deacon pa ingacn el fahk amen nuh ke luti wowo lom ingacn. Kuloh, happy Sunday, Sepe, Lani Sil muhkwena, Pani Kulafosru, Tuwo nuh suwos. Deacon Burr, kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp ke oasr lom an pac. Aminta Ngana, kaksakihn God ke moul lasr, kuloh ma luhlahp. Pepe Luan Carter, kuloh, kuloh kaksakihn Leum God, na Asmelin, pa mwet se ma tuhkuh kuht tiacna akihlen piacng sacna. Ingena, kuht kuloh ke luti ke Sunday school lasr ah pa ingacn, kuht ac som Deacon elan tuhkuh nuh ke ma Driscoll elan tuhkuh ahkyohkye kuh fahklah sie kahs ah, na kuht fah som nuh ke sermon uh alu met. Deacon Driscoll, kuht ac usot pacl uh. Ngan wi kom, Minister Lipan, in kaksakihn God kacl Deacon Michael. Deacon Michael, great job. Job well done. Kaksakihn God ke kom tuhkuh in kuh in lakihn nuh sesr ke mwe luti se kacl Nehemiah sapta 30 inge. Nga muh ke kom tuhkuh in kom boldly ahkkahlwemye ma ahkkahlwemyeyuck ke Nehemiah 10 fuhs 28 nuh ke 39. Na challenge se ma tuhkuh nuh sesr uh pa kom ahkkahlwemye nuh ke ma ma enenweyuck in sifilpac ahksasucye. Kom sramsramkihn last kahs sahflah se, keyword se ma nga eis sum ah pa commitment. Na ingena kom challenge kuht, kuht in commit, in etuh in translate-ye commitment lasr uh nuh ke action. Kuht ac oruh fuhkah? Mweyen action ingacn pa tuhkuh in okahkuhtlac nuh ke ma pwacye suwohs luhn God uh. Na oruh ke kom sramsramkihn, tuhkuh sramsramkihn nuh ke ma tolu se ma oacna in arlac mahneklac ke ip tolu ingacn, sie pa nuh ke tiac pahyucki se ingacn, sie pa nuh ke lwen Sabbath an, na karihngihnyacn tempuhl an. Na kuht fohlohklac wi nuh ke mwet kol luo ma sramsramkihnyuck yohk ke mwe lutlut se inge in tawi srihpen na luti lom an, pa nga tuhkuh kac. Na kom sramsramkihn nuh ke mwet kol inge, kom liye, interestingly enough, kuht sramsramkihn nuh ke for the next 40 years. Na ke yac 40 somlah, sie ma tuhkuh ke, kom kuh in tok pacna riti ke Nehemiah yac tuh na, mwet kol na lasr uh pa kuhnahoslah ma masap inge uh. Mwet kol na lasr inge pa orwaclah ohiyac inge uh na. Ke nga sramsramkihn mwet kol uh, nga sramsramkihn mwet ma oasr influence la nuh ke moul luhn mwet sahyac. Case in point, fin pa nga mahtuhlah insucu luhk uh, na tuhlihk tiac kuh in ngwet ma liye nuh ke ma oruh. Nga fin muhta uni muhtwacn kiyuhk uh, tuhlihk se tiac ke mahtuhlah, tiac pa pacna ngan ma oruh uni muhtwacn kiyacl uh. Fin pa muhtwacn kiyuhk uh tuhl usrihkiyac uh, tuhlihk muhtwacn nahtuhsr inge liye pac ohiyac se ingacn. Na nuh ke intermarriage se inge, nga muh puhkantwen sesr ac lihpsre lohng inge. Kuh, meac ingena ke nga pahyuck sac uh. Liye pa oruh oasr olweacng mahtuh se, oasr olweacng sasuc se. Pa inge ma ke eltahl pa nation se ma sriyucklac, pa inge ma God El fahk nuh selos an ke Nehemiah 10. Na for another day, kuht ac tuhkuh kuht in kapsra nuh ke pahkotwen se luhn God inge nuh ke lah fuhkah ma El ahkkahlwemye ke nga kom muhsah fin pwelucng luhn Jisus Kraist uh. Na ke srihpen intermarriage se ingacn, sie ma karihngihnyuck ah, pa el sacna ma lahlmwetmwet emet uh ke Solomon, el puhtatyang nuh kac. El forlah compromise nuh ke pagan god luhn muhtwacn ma el kuhpahsryang nuh se ingacn. Nga muhta take notes ke ma kom luti kuht ke inge, mweyen oruh nuh ke style of leadership ma sikyak ingacn, Solomon el mwet kol se pac, fuhkah oruh lal an. Na pwacnwacng nuh ke Ezra, Nehemiah, kuht ac liye distinction ke kol lalos an. Na kom sramsramkihn nuh ke sabbatical se ingacn. Sie ma nga kom kuh in nuhnkuh nuh kac uh pa muhtwacwacack ingena. Kuht fin tiacna oruh in the last 40 years, kuht kuh in muhtwacwacack in the next 40 years. Kuht fin mwet imac se, nuh ke kom sramsram ke sabbatical system se inge, yac se ahkitkohsr an, kom fuhlwelah imac lasr an sifacna kihte kuht. Fahk muh ac fal in kihte kuht, ac mwet suhkahsruhp sahyac an. Na kom sramsramkihn nuh ke ma sabbatical se ingacn, pa tuhkuh pac nuh ke 7 pacl 7, oraclah 40 yac, na ma se tohkoh an pa el tuhkuh te pa ingacn Jubilee uh. Na nga fin ac sulpac wi toeni se ke Jubilee, nga som riti lah ma Leviticus 25 sruhmuhn kac an. Kuht in engan kac, mweyen fin mwet se oasr Jubilee luo in moul lal, mwet se ingacn el sun yac 100. Na oruh ke kom tuhkuh us kuht me kuht in sulpac liye lah ma ahkkahlwemyeyuck ke Nehemiah 10 ingacn, mweyen pa ingacn ma lesson se ma oasr ke an. In tuhkuh in ahksasucyeyacn wuhlweacng se ingacn, lah orek fuhkah na alu in ahkwoyeyuck. Na oruh nga tuhkuh in wi kom in kuh in arulacna lohacng nuh kac lah ma ma ahkkahlwemyeyuck ingacn sruhmuhnyuck yohk nuh ke we se met ah. Na kuht ngwetlah liye nuh ke kuht mwet Christian mihsenge, Jisus Kraist, kuht muhsahfac, el som misac, tukun lwen tolu el moulyak. Jesus rise from the dead. Na oruh ac tuhkuh pac in kahsrwe kuht ke ma ikacslah luhn mwe lutlut, fahsruh ke ma kuht oasr ke an. Kuht enenuh in lihksreni lohacng nuh ke moul nuh ke Christianity se inge, nuh ke misac ac sifil moulyak se inge. Kuht in liye nuh ke lah meac Leum el tuhkuh sramsramkihn nuh ke grace se ma kuht sramsramkihn inge, nuh ke ma ma sruhmuhnyuck ke Nehemiah 10, ac nuh ke grace se ma enenuh kuht in sroang nuh kac inge. Nga liye nuh ke mwe lutlut se inge nuh ke pa kuht muhta fahk inge, tesrihsr nuh ke pacl uh. Na sie ma ahkkahlwemye ngan ahksahfye ke an pa, in the last 40 years, meac ma kuht sang mixie nuh ke kuhlwacnsap se luhn God inge, ma tiacna fahk ke Bible uh kuht oruh. Ac meac ma fwackyuck ke Bible uh ma kuht tiacna oruh nuh mihsenge uh. Kuht mwet kol uh kuht in lihksreni ngwetacng liye. It's not about what we want. It's about what the word of the Lord ahkkahlwemye nuh sihk kom, instruction se la, BIBLE, basic instruction before leaving earth. Nga kaksakihn God ke ahkuhtweyac na wowo lom, nga tuhkuh na in tawi sropo nuh ke in ahkkahlwemye kuht nuh ke mwet kol uh, kuht liye kuht sifacna, kuht mwet kol se in sucu lasr uh. Ahkluo, oasr kain in style in leadership. Ahktolu, mwet se na ma lahlmwetmwet emet an, Solomon, el puhtatyang ke compromise. Na sabbatical system se ingacn, kuht som nuh ke imac an, na Jubilee. Na kuht in ngwetacng liye nuh ke akwuck ma oreklac ingacn. Na tuhkuh nuh ke ahksasucye nuh ke pwelucng se inge ke fin Jisus Kraist pa ingacn pwelucng se ma nga kom tufah mihsenge uh, ma el ahkkahlwemye. Kuloh ma luhlahp, pa inge kahsruh luhk uh, Minister Lipan, in tuhkuh nuh yurum, Tikin Michael, as always, ahkkweye kom. Kuloh ma luhlahp. Tikin Driscoll, kom kuloh ma luhlahp, last 40 years, next 40 years, oasr inpoun God kwewa, tuh ma se ma kuht tuhkuh nuh ke an pa Jesus Christ, person of Jesus Christ ma arlac kahlwem ke akwuck ke Old Testament nuh ke New Testament se ma ahkkahlwemye ingacn. Kuht kuloh ma luhlahp. Na nga muh e tuhkuh pacl segue nuh ke grace se kom sramsramkihnyuck ingacn, e tuhkuh nuh ke sermon uh pac. Ma na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng se inge, pahkotwen yohk luhn God nuh sihk kom, luhngkuhlwacng yohk. Now, with that being said, pa ingacn ma Sunday school lasr uh mwet Kosrae, Tikin Mac el oasr schedule lal lah som wi mwet lasr konyacsr in kihtin pacl oruh. Pacl se inge met liki lah muhtana som liki tuh eltahl sang pacl lal in fahk lah kahs ma se el luhngse fahk ke pacl se inge, na el wi kuht na ne pacl na el ke som an el som. Oruh Tikin Mac el fin kuh, kuht ac fohlohkohnot pacl nuh sum. Kuloh ma luhlahp. Kuloh ma luhlahp pac ke pacl an. Kuloh ma luhlahp kwewana Tikin Driscoll, Tamuhlwel Lipan ke ahkyohkye ma oasr an. Mwet lasr ke program uh, kuloh ma luhlahp ke oasr lowos an. Na oacna mwe kwacfe lasr mwet ke Kahs in Kol inge, nuhnak muhnahs, kom wi kuht inge ke ao se inge, met kom fahk muh in pa ingacn na tari. Srihpac se ma tuhkuh, nuhnak ma ikacklah nuh sel Tamuhlwel Lipan ac Tikin Driscoll ma kuht sruokyac ke lwen nuh kwewa ne ke finne Sacnri lasr pac ke uh pa elos liye nuhnkuh lah lwen in moul luhk kom uh, lwen se in moul luhk kom uh, nga kom som sislah 8 muhta ke orekma. Ac ma ingacn ma na fin facluh, temporary, ma na ke kihtin pacl. Ma kuht fin ac suk kuht in som nuh ke alu ah, limited pacl lasr uh. Kuht kuh in som muhta, kuht in tuh alu ah, minit 15 na, oasr kuhtuh sesr ac kuh in fohsrihkyak, tuh fok tuh som. Ac in tuhkuh lohng kahs ma luhn pacl uh, tiac pacl kuht in sifilpac muhta oruh orekma lasr uh, oacna kuht in muh oasr ma wo sahyacn kahs luhn God. Na oruh, ke kuht ac sifacna furuk nuh sesr uh, pwacye lah nga kuh in som muhta ke park, lwen nohfohn se, sahflah ke ao 10 srihke fong, pa ingacn pacl ma kunlac lah na som ke ao 8 kuh met liki pacna. Ac in tuhkuh nuh ke pacl in lutlut ke kahs luhn God, nga se muhtweng kuh srihk limited pacl an, ao se ke Sacnri inge ma, ke ao luo ma kuhtuh nien alu inge ahkfahsrye, state inge ahkfahsrye. Interest kuh tamuhlwel Lipan, liye tuh na, arlac srihklac pacl in pa na in pacl kuht luti. Supposedly, and then it's the other way around. Then nwacklah pacl lasr uh ke lutlut suk kahs luhn God, muhta ke kahs luhn God. Ma sahyacn, meac sisken in limit-i pacl lasr nuh ke, in tiac ma luhn God uh ma kuht limit-i pacl lasr uh ke. Na oruh nuhnak muhnahs, kom fin wi kuht ke ao se inge, fahlac nuh ke ahksahfye ke Sunday school, fahlac nuh ke sermon, ahksahfye ke tawi. Na som pac, kuht ac kwacfe, sifacna som nuh ke alu lom an. In ma ahkkweye mwet ke alu lasr an, acn kom oasr we an, in kuh pac in ma share ma ma oasr yurum ke ma kuht sramsramkihn inge ma kom liye ke sruhmuhn na kom tiacna sruhmuhn ke kuht kuh in sramsram inge. Kaksakihn God, kuloh ma luhlahp ke oasr luhn mwet nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp Tikin Michael, kuloh ma luhlahp ke oaru lom kom tuhkuh faithfully proclaim gospel se in ahkkweye kuht kwewa nuh ke Sunday school an. Na ingena mwet lasr Kosrae, kuht ac fahsr nuh met. Kuht ac fahsr nuh met nuh ke ma sermon lasr uh. Oacna kowos lohng puhsracl Tikin Driscoll, kuh nuh ke pacl tuh na Tikin Michael an, theme soko ma arlac sramsramkihnyuck, arlac kahlwem ke ohiyac se nuh ke wik inge pa, e tuhkuh nuh ke luhngkuhlwacng yohk luhn God nuh sihk kom. Kuht ac tuhkuh pacna som, use pacna ma sruhlweyuck ke wik se ingacn in tuhkuh oraclah sermon se lasr inge. Now, with that being said, na muhnahs kuht fahsr nuh met nuh ke ma ohiyac lasr uh, kuh muhtwacwacack in alu lasr, sislah luhk alu lasr uh. Alu lasr uh kuht ac som nuh ke Sam 1, nga muhta riti, use soko na tuhkuhyang kuht ac tuhkuh nuh ke pruhe. Tuh ngan wi kom na muhnahs riti Sam 1. Insewowo mwet se suc tiac fuhfahsryucsr in pwacpa luhn mwet koluk, kuh ukwe inkacnek luhn mwet suhtuh, kuh muhta inmahsrlon mwet suc ahksruhksruhkye God. A el engankihn masap luhn Leum God, el nuhnkuh kac ke lwen ac fong. El ac fah oacna soko sahk yohk sisken infacl, suc isus fahko la in pacl la, ac srah kac tiac paholah, Ac ma nuh kwewa el oruh fah kapkapwack. Mwet koluk elos tiac ohinge. Ac elos oacna kolun wheat ma eng uh oklah. Ke ma inge, mwet koluk elos ac fah tiac tu in nuhnuhnkuh, kuh mwet suhtuh in walil luhn mwet suwohswohs. Tuh Leum God El etuh inkacnek luhn mwet suwohswohs, ac inkacnek luhn mwet koluk fah wacngihnlac. Kuht kuloh ma luhlahp ke Sam 1, kuht tuhkuh nuh ke ma Kuht kuloh ma luhlahp ke on soko an, muhnahs kuht som nuh ke pruhe. Kuht pruhe. O Leum God fuhlwact lasr, kuht srui kaksakihn kom ke ma nuh kwewa. Kuht kuloh ma luhlahp ke ao se som ma kom use kahs moul lom kacl Nehemiah sapta 10. Kuht in sifilpac liye akwuck wolacna lom nuh sin tuhlihk nuhtum Israelites. Ke masap lal Moses ma kom sifilpac usaclos me liki sruh lalos in tuhkuh sifilpac recommit. Ke kuht oasr ke pacl in alu met lasr, kuht sifilpac kwacfe ma luhlahp tuh kuht in tiac tu inse ingena, kuht in fahsr nuh met nuh fin sahk sin ma tuhkuh kahlwem ke Wen nuhtum Jisus Kraist, suc tuhkuh use luhngkuhlwacng yohk lom, pahkotwen yohk lom. Ke pacl se inge kuht kwacfe ma luhlahp, O God fuhlwact, tuh Nguhn lom in wi kuht kais sie, ikacslah insiyacsr, nguhnasr, ac nuhnkacsr ke pacl se inge. Ase nuh sesr ma pwacye lom muhkwena. Ase nuh sesr suwohswohs lom, pweng wo lom, oaru lom, inkacnek in lahngo yohk liki nuh kwewa. Kahs moul lom ma tuhkuh ke Gospel lal Luke sapta 15, fuhs 11 nuh ke 32. God fuhlwact, kuht pahng nuh sum etuh lah wacngihn God sahyom, kom God moul sefanna lasr. Kom God lal Abraham, Isaac, ac Jacob. Fal na kuht in pahsr nuh sum ac kaksakihn kom ke pacl nuh kwewa. God fuhlwact, kom sramsram na orwaclah ma nuh kwewa inkuhsrao ac facluh, wacngihn ma upac yurum. Kom liye ma nuh kwewa, ma nuh kwewa oasr ye niom, you in control. Kom infinite, kom tiacna limited. Kom tiacna confined nuh ke ohiyac luhn mwet uh, kom unlimited in ma nuh kwewa. Oruh kuht pahng nuh sum kaksakihn kom, God fuhlwactlacna, sifilpacna kwacfe ma luhlahp tuh kom pwen kuht nuh ke ao se ma tuhkuh, kuht in tuhkuh lohng ac porongo liye na pwacye lah meac na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng lom nuh sin facluh. Pahkotwen yohk lom ma tuhkuh, kuht kahlwem ke fin sahk se inge. Ke Wen nuhtum Jisus Kraist kuht pruhe, kaksakihn kom. Amen. Kuloh ma luhlahp. Oacna nga ahkkahlwemye inge, kuht ac som sifilpacna fahsr nuh met in ahkyohkye alu lasr uh ke pacl se inge. Kuht ac som nuh ke ma rit masap lasr uh, kuht ikacslah kuht in tuhkuh nuh ke Rom sapta 1. Rom sapta 1 in ma use nuh sesr fuhs 18 nuh ke, kuh 18 nuh ke 32. Kuht ac riti muhtwacwacack ke fuhs 18 nuh ke 32. Kuht ac liye subtopic se ke Bible nahtuhsr Kosrae an ahkkahlwemye ma suhfal luhn mwet uh. Kuht muhtwacwacack ke fuhs 18, na muhnahs ikacslah Bible tuhmom an wi kuht rit. Kasrkuhsrak luhn God ahkkahlwemyeyuck inkuhsrao me lain ma koluk ac ma suhfal nuh kwewa luhn mwet. Mweyen ohiyac koluk lalos losraclah ma pwacye in tiac etweyuck. God El kailos mweyen ma mwet uh kuh in etuh ke God kahlwem nuh selos. Mweyen God sifacna El oruh in kahlwem selos. Finne tiac kuh in liyeyuck kuh luhn God suc kawihl ac elah muhtahl lal, a e ke muhtwacn oreklac facluh, God El ahkkahlwemye ma inge ke ma El oraclah. Ohinge elos tiac kuh in oruh kuhtwena kahs in taltal ke ma koluk lalos. Fuhs 21. Elos etuh God, tuhsruhktuh elos tiac ahkfuhlwactyacl oacna ma fal elos in oruh. Ac elos tiac pac sang kuloh nuh sel. A nuhnak lalos wacngihn srihpac, ac lahlfon ac lohsrlah, ac lohsrlah na. Elos fahk muh elos lahlmwetmwet, tuhsruhktuh elos lahlfon. Elos tiac alu nuh sin God suc moul ma pahtpaht, a elos alu nuh sin ma luhmweyucklac nuh ke luhman mwet, kuh won, kuh kosro, kuh ma orahkrahk. Ke srihpen ohiyac fohkfohk lalos, God El lwelah elos in oruh ma luhngse lalos. Ac nuhnak fohkfohk lalos kololoslac in oruh mwemwekihn yurin sie sin sie. Elos forlah liki ma pwacye ke God nuh ke ma kikiacp. Elos alu ac kuhlwacnsapuh ma God El oraclah, a tiac alu nuh sel suc oraclah ma, suc fal in kaksakihnyuck ne tok. Amen. Ke srihpen elos oruh ma inge, God El fuhlweloslac nuh ke luhng luhn ikoac, suc mwe ahkmwekihn yohklacna. Finne muhtwacna, wacngihn kena lalos nuh ke mukul. A elos oruh ma na suhfal inmahsrlolos sifacna. In luhmahsacna, mukul uh oacyacpac wacngihnlac kena lalos nuh ke muhtwacn, a arulacna upac nuhnak in kosro lalos yurin mukul nuh sin mukul. Elos oruh mwe ahkmwekihn yurin sie sin sie. Ohinge elos sifacna eis in elos kaiyuck ma fal nuh selos ke srihpen orekma koluk lalos. Fuhs 28. Ke srihpen mwet uh srahngesr in nuhnkuh ke etwacack pwacye ke God, na pa El fuhlwelah elos in sifacna oruh nuhnak sakirik lalos. Pwacnwacng elos oruh na ma suhfal elos in oruh. Elos sesseslah ke kain koluk nuh kwewa, nuhnak koluk, rapkuh, ac wentesr. Elos arulacna sok, ahkmas, acnwuck, kuhtasrihk, ac suhlallacl. Elos mwet lwesrihk, ac kahskahs in ahkkolukye sie sin sie. Elos sruhnga God, enenuh in kahskahs, insefuhlwact ac fihlacng. Elos konwacack inkacnek in alein ac seahkos pahpah ninac. Elos koflacna akihlen inmahsrlon ma wo ac ma koluk. Elos tiacna liyacacng olwelah lalos, ac wacngihn kuhlwacng ac pahkotwen lalos nuh sin mwet. Elos etuh lah masap luhn God fahk muh mwet suc moulkihn ohiyac inge fal elos in misac. Tuhsruhktuh elos nuhna oruh na ma inge. Ac elos oacyacpac ahkkweye mwet sahyac ma oruh ma inge. Pa ingacn mwe rit se ma tuhkuh in ahkfahsryelah kuh ahkfalyelah rit masap lasr uh, sifilpac ahkkahlwemye, tuhkuh ke Rom sapta 1, fuhs 18 nuh ke fuhs 32. Kuht srui kaksakihn God ke kahs wolacna ingacn. Met liki kuht tuhkuh muhta ahkuhtweyac kuh use sifac an, som nuh ke ma ahkuhtweyac an, na sken sifilpac soko na in sang ahkkweye kuht ke pacl se inge. Kuloh ma luhlahp ke on soko ah. Kuht som nuh ke sifac lasr, wi pac mwe rit uh. Sifac uh pa inge. Meac na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng, grace, luhn Leum God? Pahkotwen, mercy, luhngse, love, el tuhkuh pacna embedded nuh ke, kuht ac tuhkuh overlap as we go. Tuh focus luhk kom nuh mihsenge uh, kuht in define meac na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng luhn Leum God, grace. Na kuht ac use puhpuhlyuck kahs pacna luhn Jisus Kraist in arlac use topuklah ke parables ke sapta 15 ke Gospel lal Luke. Oruh ahkolah Bible nuhtum an, kuht ac tuhkuh liye ma the lost sheep, the lost coin, na prodigal son se ma tuhkuh kuht ac ikweyac. Kuht in arlac kahlwem ke ma grace se inge. Tuh met liki kuht fahsr nuh met uh, kuht tiac background ac kuht in kahlwem ke in use pacna ahkyohkye pacna ma Tikin Michael el tuhkuh use ahkuhtweyac, ahkkweye kuht ke Sunday school lasr ah. Nga liye tuh na pa pacna inge flow se ma orek ke grace uh, ma Wayside Chapel se nga wi San Antonio inge. Bible study se inge, Bible study inge muhtwacwacack ke ao 8 ma. Kain in pa adult, youth, kain in ma ingacn muhtwacwacack ke ao 8. Na sermon ingacn tuhkuh ke ao 9, ao 11. Na oacna kuht in mirror-i pacna oruh Sunday school se tuhkuh met, suc nuh sesr Kosrae, kuht tuhkuh use ma sermon, Sunday school, alu in etawi tuh lah tuhkuh inge, tuhkuh tok, kahs luhn God. Som acn nuh kwewa in kahs luhn God sun, wacngihn ac eklac acn se ingacn. Acn nuh kwewa kahs luhn God som, el tiac kuh in fohlohk pihsaclah. Now, with that being said, kuht ac som liye, ac fin kuht lohng porongo rit masap se lasr ah, toward the end, kom ma na elyah pa kuht liye ke Rom sapta 1. Ma na elyah. Yohk ma koluk ke sihmlac ke kapihn ma se ingacn. Kuht in tuh na sruhluh ohiyac se ingacn, wi pacna Sam soko ma ikacslah ma order of call for worship se kuht oraclah. Oasr inkacnek luo na. Tuh kuht ac tuhkuh use kahs luhn God in ahkuhtweyac nuh sesr lah mercy kuh luhngkuhlwacng se inge, grace se inge, I'm sorry, grace se inge in tuhkuh kuht in kahlwem kac, oacna nga ahkkahlwemye overlap. Grace se inge, luhngkuhlwacng se inge in tuhkuh liye lah na tuhkuh nuh ke Genesis. Met liki pacna fall of man. Na ac tuhkuh pacna na sruhlweyuck pacna grace se inge, kuh luhngkuhlwacng se inge. Wi pacna mercy, wi pacna luhngse se inge kuhpahsr nuh ke ohiyac Tikin Michael el tahkuhnlah ke Sacnri luo tuhkuh. Mwet uh sruh som ke srihpen ma koluk ma kuht riti tuhkuh nuh ke church se fin acn Rome, kuht riti ke Rome sapta 1. Elos som liki akwuck luhn God. Na oruh ma sikyak uh, God El orekmakihn muhtuhnfacl sahyac, Babylon. Met liki pacna Babylon nuh ke Southern Kingdom, kuht liye lah 722 BC, God El orekmakihn muhtuhnfacl se pahngpahng Assyria, som sruokyac Northern Kingdom, 10 tribes. Pwacye, with that, that's where grace. Sruh se luhn Northern Kingdom ingacn, kuht kuh in liye muh pahkotwen yohk kuh luhngkuhlwacng pacna yohk luhn God nuh sin Southern Kingdom, eltahl liye lutlut kac. Fohlohk nuh ke akwuck luhn God. But that didn't happen. Elos liye lah disperse ke exile ke Northern Kingdom, 722, sahyacn pacna mwet pahluh ingacn som fahkwack, eltahl fohlohk nuh ke warning nuh tuhkuh, fohlohk, fohlohk nuh yurin God. Grace, luhngkuhlwacng yohk luhn God. Pahkotwen yohk luhn God, mercy, love, agape love. Mwet pahluh ingacn som, elos tiacna lohng nuh kac. Na tuhkuh pacna nuh ke Southern Kingdom, kuht liye sruh kuhnanuclac luhn ma tuhlihk nuhtin God ingacn. 605 BC, u se met ah som in exile. Daniel wi kawuck tolu lal ah som. 597 BC, sruh exile ahkluo se. Tuhkuh nuh ke exile ahktolu, 586 BC, kuhnanuclac in Jerusalem utucklac tuhlihk ingacn. Kanon tempuhl se ingacn utucklac. Sruh nuh ke foreign land, Nebuchadnezzar. God was still in control. El usacloslac 40 years, Jeremiah el warning elos, I mean, 70 years, Jeremiah el warning elos, eltahl ac som nuh ke sruh yac 70. Yac almost 40 years pa Jeremiah el orekmakihnyuck in the Southern Kingdom in warning elos. Eltahl tuhkuh nuh ke akwuck luhn God. Jeremiah liye pacna ke kuhnanuclac ingacn. He was the weeping prophet. Na oruh fin kuht in sruhluh nuh ke mwe rit se nuh ke ma masap se ma kuht riti ah nuh ke koluk luhn mwet ingacn, kuht ac som otwelah nuh ke muhtwacwacack in Bible uh tuh na kuhlwacng luhn God na oasr na met. Ac fin wacngihn ma koluk facluh, na kuhlwacng, srihke nuhnkuh ma se inge. Grace luhn God tuhkuh ke srihpen ma koluk. Kahs ma Greek se charis, grace, pa grace tuhkuh kac inge. It's favor. God el favor-i kom, el favor-i uh. Mwet koluk se pa inge. Ac fin kom fahk muh mwet wo, kom kikiacp kom sifacna. Tuh pa inge grace se inge. Ac fin wacngihn ma koluk facluh, na wacngihn grace. Srihke nuhnkuh ip se ingacn. Na muhnahs srihke nuhnkuh ma se ingacn. Lah grace oasr, luhngkuhlwacng luhn God oasr, ma ke ma koluk. Ma ke ma koluk. Pa oasr luhngkuhlwacng uh. Luhngkuhlwacng se ingacn tuhkuh inkuhsrao me, kuht tuhkuh liye som nuh ke Genesis sapta 2, fahsruh nuh ke creation, tuhkuh tuh na el oraclah mwet uh in luhmahl. El sang free will nuh sin mwet uh, Adam and Eve. Ke srihpen seahkostwen lalos nuh ke akwuck ma el oraclah tari ingacn, utuckuh curse se ma nga kom oasr kac mihsenge. Tuh kuht in kahlwem kac lah luhngkuhlwacng se ingacn na oasr nuh met. Na oasr nuh met nuh ke fall of man. Na fin kuht tuhkuh liye tuh na, it need to be his work. Genesis 3 fuhs 21 ahkkahlwemye. Kuht kahlwem na pwacye lah el Leum God el orek nuknuk lal Adam ac muhtwacn kiyacl ke kulun kosro, el nuh kom muhtahlacng. Oasr tari ohiyac se el orwaclah. Oasr tari inkacnek kuhlwacng soko ma el orwaclah. Na fin kuht tuhkuh liye nuh ke New Testament, pa tikin el tuhkuh liye ke Ephesus sapta 2, fuhs 8, 9. Luhngkuhlwacng luhn God tuhkuh ke Wen Nahtuhl Jisus Kraist, suc tuhkuh ke Genesis 3:15. Nga fah oruh tuh kom ac muhtwacn sacn se inge in arulacna akacsruhi. Tuhlihk nahtuhl ac tuhlihk nuhtum ac fah alukaluki pacl nuh kwewa. Fahko lal ac fah futungyac sifom, ac kom ac fah ngalisyac kapihn niyacn tuhlihk se ingacn. Na fin kuht liye, pa inge acn se ma sramsramkihnyuck met gospel, good news. Luhngkuhlwacng pahkotwen yohk luhn God nuh sesr. Pa ke seed se inge. Na kuht ac tuhkuh liye ohiyac luhn God nuh sel Abraham. Kuht ac liye tuh na olwelah luhn God inge na muhtwacwacack ne yohrohl Adam. Tuhkuh na yohrohl Noah. Tuhkuh pacna yohrohl Abraham. Na kuht indirectly, ke srihpen luhngkuhlwacng, pahkotwen, luhngse kawihl luhn God ingacn, na utulyucklac na tuhkuh. Tuhkuh na ke na Garden of Eden in kahlwem lah God pahkotwen se pa inge luhngkuhlwacng lal on from humanity history, from eternity past to eternity future. Kuht ac akihlen srolwaclah ohiyac se inge in tuhkuh nuh ke Old Testament ma tuhkuh ke Bible study se lasr uh. Tuh na akwuck ingacn part of the promise, olweacng nuh sel Abraham, Abraham, sie pacl tuhlihk nuhtum an ac som nuh ke foreign land. Now that was 430 years, elos muhta sruh enslaved nuh sel Pharaoh. El usaclos me liki Pharaoh after 430 years, oraclah masap ingacn. Ten Commandments. Kuht sramsramkihn ma ingacn ke lwen ekahsr somlah. Tuh el sang in ma, in srwacloslac as a priesthood. Elos in sie liki na muhtuhnfacl sahyac nuh kwewa. Elos in sie, el srwacloslac, el usaclos me ke srihpen luhngkuhlwacng lal, pahkotwen yohk, luhngse kawihl, tiac ke srihpen orekma luhn tuhlihk nuhtin Israel ingacn, ke srihpen na el ke oruh pacna olwelah ma el sang nuh sel Abraham. Met liki na Abraham el som sonol Abraham, Ur usaclah Abraham. Akiyac promise se ingacn. Fahk nuh sel muh el ac sruh ke sie pacl. Tuhlihk nahtuhl, descendant lal ingacn ac sruh sie pacl. Na el usaclah Moses, kuht kahlwem kac. Kuht kahlwem ke ma salvation, redemptive work se ma tuhkuh ke Exodus sapta 12, sruhlweyuck tari luhngkuhlwacng yohk luhn God, pahkotwen yohk luhn God, luhngse kawihl luhn God. Intertwine ke ma olweacng lal ingacn, covenant, pa tuhkuh sramsramkihnyuck ke wik nohfohn se inge, ahksasucye covenant, covenant sasuc. Na kuht ac tuhkuh nuh ke Luke 15, ac kihtin pacl kuht ac liye lah Jisus el sruhmuhn puhpuhlyuck tolu inge tahkuhnlah, sip tuhlac soko, koin tuhlac soko na, tuhlac se luhn tuhlihk se ingacn. In sang lain Pharisees, scribes, ma sruhnga lwen tuhkuh mongo wi mwet tax collectors, mwet koluk ingacn. Ac pa inge luhngkuhlwacng se inge. Kom pa muhta us kain mwet se na inge. Personal note, personal experience. Kuht in liye condition luhn last 40 years. Kuht in pruhe nuh ke next 40 years. Kuht in tuhkuh nuh ke ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng yohk luhn God. Pwacye kuht etuh ma se inge. Efuh kuh el na forgive and live. He loved and forgive everything from the very beginning. Ac kuht muhta sruok, oruh ohiyac ma sang sruokyac luhngkuhlwacng se inge nuh sin mwet. Lah kom pahyuck pacl ekahsr, luhngkuhlwacng luhn God. Grace of God, pa inge ma se inge. Pa tuhlihk nuhtin God ingacn liyacack ingacn. Elos som liye akwuck lal Moses in srwacloslac, make them holy, a priest nation. Eltahl fahsr ke akwuck ingacn, tuhsruhktuh na tiacna fohnlah ma se ingacn. Elos muhta ke altar ah, ngwet nuh ke Genesis 3, to the fall of man, at the same time looking forward nuh ke Messiah se ma tuhkuh fin sahk sinac. Nga kom mihsenge, kuht oasr mihsenge, ituck lotso pa, looking back at what they were looking forward for, cross, Messiah. And at the same time, kuht eis bread, eis wine soko ngwet nuh ke future coming, which God El already promised tari. Itkohsr pacl 70 se Tikin Driscoll el ahkkahlwemye pa inge. Sabbatical year se ma sramsramkihnyuck ke mwe lutlut se ke Sunday school. Interwoven, interwoven grace luhn God from Genesis to Revelation in tuhkuh nuh sihk, kom kuh in kahlwem ke mwe lutlut se ke Luke 15 ingacn lah you cannot limit. Kom tiac kuh in sruok luhngkuhlwacng yohk luhn God ke any situation, condition. Lah mwet Kosrae se ingacn married pacl ekahsr. Lah mwet Kosrae se ingacn ma pihsrapasr pacl ekahsr. Lah mwet Kosrae se ingacn oruh ohiyac fuhkah. Luhngkuhlwacng se pa inge. El na luhngse kuht, el na pahkomuhtasr, el na nuhnak muhnahs ke ma koluk nuh kwewa. Kuht kuh in liye nuh ke ohiyac ma tuhkuh ke New Testament inge. Pa fin sahk sinac, Jesus Christ el tuhkuh ahkfohnyelah. Mark 3 fuhs 28, 29, Tikin Driscoll, mwet kuhlwacnsap wiyowos inge ahkkahlwemye pacl nuh kwewa. Ma nuh kwewa kuh in nuhnak muhnahs nuh kac. Ma nuh kwewa. Sahyacn blasphemy of the Holy Spirit. Na fin kuht boil it down to ma kalmacn blasphemy of the Holy Spirit, tuh na constantly reject that Jesus Christ pa inkacnek in moul. Ma nuh kwewa sahyac, luhngkuhlwacng yohk luhn God trump that. Kowos lohng ohiyacn ma Rom sapta 1. Enenuh in sifilpac ritiyuck ma se inge, na kuht fah som use Luke sapta 15. Use in arlac kahlwem nuh sihk kom lah ma koluk inge sikyak oasr pacna mihsenge. As a matter of fact, kuhtuh ma inge srackna wihkihnyuck nuh mihsenge. Ac Bible uh fahk muh wacngihn ma kuh in wihklac yurin God. Ma wihkihnyuck fin acn Kosrae nuh mihsenge inge, kuht pahng ma kuht suhmaht nuh kac pa use pacna less blessing se ma enenuh kuht in oasr kac. Oacna in use mas lasr mihsenge, oacna in use ohiyac, mweyen kuht tiacna liye luhngkuhlwacng se inge. Kuht tiac ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng luhn Leum God. Pwacye na pwacye lah kuht etuh. Wik met ah Tikin Driscoll el lah kuht tiac kuh in muhsah nuh ke pwelucng mahtuh. Kuht muhsah ke pwelucng sasuc se, pa Jesus Christ. Tuh fin kuht liye ohiyac ma sruhlweyucklac for the last seven weeks up to this eighth week, kuht enenuh kuht in tuhkuh liye tuh na pwacye lah meac kalmacn luhngkuhlwacng se inge, meac kalmacn pahkotwen se inge, meac kalmacn luhngse kawihl se inge. Kuh oacna in kuhtuh mwet uh, mwet divorce inge, koflah in tuhkuh nuh ke luhngkuhlwacng se inge. Oacna in kuhtuh mwet divorce inge pa tuhkuh nuh ke luhngkuhlwacng se, oruh na pwacye ma sulaclah inge in pwacye reflect akwuck luhn God uh ma kuht oasr ke mihsenge inge. Pa kuht ac tuhkuh liye Luke sapta 15 tuh, met liki kuht fahsr nuh met uh, nga muhnahs srihke lohacng nuh ke ohiyac ma kuht riti met ah. Ahkkahlwemyeyuck, pa sikyak fin acn America inge. Finne muhtwacn uh, wacngihn kena lalos nuh ke mukul. A elos oruh ma suhfal inmahsrlolos sifacna. For the last 40 years, oasr ma inge sikyak. In luhmah se pacna, mukul uh oacyacpac wacngihn na kena lalos nuh ke muhtwacn. Mukul uh oacyacpac wacngihn kena lalos nuh ke muhtwacn, ac arulacna upac nuhnak in kosro lalos yurun mukul nuh sin mukul. Liye ma inge tuhkuh ahkkahlwemyeyuck pac nuh sesr lah elos sesseslah ke kain koluk nuh kwewa, nuhnak koluk, rahp kuh, ac wen tesr, elos arulacna sok, ahkmas, acnwuck, kuhtasrihk ac suhlallacl, elos mwet lesrihk ac kahskahs in ahkkolukye sie sin sie. Na srihke nuhnkuh, kom riti uh, oacna in ngal insiom ke lohngyacn ma inge, ma se ma tuhkuh use nuh sihk kom kuht in engan uh pa luhngkuhlwacng luhn God. Grace luhn God. Ac fin wacngihn ma inge, na grace wacngihn. In other words, grace el som nuh ke acn ma oasr ma koluk we. Na kain mwet se ma nga us som nuh lahngo sahk ah, wo in utuck nuh ke kain acn se. Mweyen grace oasr lahngo sahk. Pa tuhkuh na kuht in liye nuh ke mwe lutlut se ke Luke 15 inge. Acn ma koluk oasr we, luhngkuhlwacng yohk luhn God oasr we. Wacngihn mwet kuh in sruokyac. Mweyen pa oruh Jisus el tuhkuh misac fin sahk se inge. Lah kom pihsrapasr, lah kom kosro, lah kom luhngse muhtwacn, lah kom luhngse mukul, lah meac ma, luhngkuhlwacng yohk luhn God, el tuhkuh in forgive because he loved us. Na arlac oasr mwet mwekihn in tuhkuh na, na muhnahs, pa ingacn orekma lal Setuhn. Setuhn el ke orekmakihn ohiyac lal ingacn, el tuhkuh in ma kiacpwe kuht lah kill, steal and destroy. El ke wi nga mwekihn ingacn tuhkuh muh tuhkuh. Oacna kuht liye ke descendants lal Jisus Kraist ingacn. Adam nuh yohrohl Jisus Kraist. Kuh Abraham nuh yohrohl Jisus Kraist. Fahk nuh sihk lah suc wo ke lain luhk ingacn. Kuht oasr ke nature se inge ke srihpacl suc? Adam. Adam el lohng puhsracl Eve. Ma sikyak. Kuht oasr curseyucki kuht nuh mihsenge. Nguhn oasr misac. Jisus el tuhkuh fahk muh enenuh oasr moulyak se. Na Jisus el stand readily 24/7 with an open arm. Mweyen ma grace, luhngkuhlwacng lal nuh sihk kom. Lah situation fuhkah kuht riti ke Rome sapta 1 inge, kuh ma sikyak for the last 40 years ma kuht srackna wikihn inge, kuh ohiyac nuh kwewa ma sikyak nuh sum, nuh sihk, luhngkuhlwacng luhn God. Pa oruh luhngkuhlwacng luhn God oasr yurum. It's a free gift. Not your work, but faith alone in Jesus Christ. That's it. Pa na inge ohiyac se ma enenuh in tuhkuh nuh sihk kom nuh ke free will se inge. When Adam and Eve free will to make the wrong decision, nga kom enenuh in make the right decision. Oreklac tari inkacnek soko inge. We need to make the right decision, repent and come back. Kuht ac tuhkuh. Kuht ac tuhkuh liye lah desire se luhn tuhlihk se inge. Pahpah, use mwe kahsruhp lom an. Use mwe kahsruhp lom an. El ke eis mwe kahsruhp inge, el som into the foreign land. He make the decision. Pahpah, use mwe kahsruhp luhk. Na ma el som oruh, el depart. Immediately distance himself. Pa kuht ac tuhkuh liye nuh ke puhpuhlyuck soko. Kuht ac tuhkuh ritilah ma pruhe lah kac, na kuht tuhkuh ikoac srihsrihk kuht in sifilpac kahlwem na pwacye lah meac kalmacn luhngkuhlwacng. Grace. Pahkotwen, mercy. Agape love, love. Suc tuhkuh kuht kahlwem kac. Tikin Driscoll na Lipan, kom ac kol sermon ahkluo ke online. Nga som pruhe na ikacklah meac masap se ma yohk emet. Meac kalmacn muhtahl, muhtahl, muhtahl. Meac kalmacn alu nuh sin God ke nguhn ac pwacye. Na ingena ikacklah nuh sesr ke pruhe in tuhkuh, meac na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng. Grace, mercy, pahkotwen. Na sifilpacna tuhkuh ahkyohkye luhngse se ingacn kuht in liye lah auliyak nohfohnna in the life of Jesus Christ. Israelites, eltahl tu ke altar ah, tu oruh daily burnt offering, looking forward, mweyen eltahl mwet koluk, akwucki. Komtahl tiac tuhkuh nuh yurin God, mweyen kowos mwet koluk. Enenuh komtahl in siyuckyak nuhnak muhnahs, mweyen ma ke ma doctrines of fall of man. Oruh altar se akwucki on a daily basis, eltahl tuhkuh siyuckyak nuhnak muhnahs. At the same time, looking forward nuh ke Messiah se ma tuhkuh use masap sasuc se. Masap sasuc inge ma sihmlac ke insifom, outline ke insiom. Na kuht 2025, we're looking back to what they were looking forward to, the cross of Jesus Christ. Nga kom oruh, tiac altar se kuht tuhkuh nuh ke ma Lord's Supper, fulfillment se ma oreklac ke Lord's Supper se inge. Kuht eis bread in ahkacsmakihnye kuht ke monun Kraist. Kuht eis cup se inge in ahkacsmakihnye kuht ke srahn Jesus Christ, looking back to the same they were looking forward to. Baseline ke luhngkuhlwacng yohk luhn God, akwucki ke real estate se ma David el tuh eislah sin mwet Jebusite se, Mount Moriah. Pa tuhlihk exile tolu ingacn, return tolu ah tuhkuh. Kuht to 2025, we need to really go back to Golgotha. Pa sahk se soko fin tukuk inge. Kuht in etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng. Mweyen fin kuht tiac som nuh kac, we will never understand. Na at the same time, we're looking forward nuh ke fohlohkoh. Sral se ingacn tuhkuh arlac kahlwem nuh ke ma se Tikin Driscoll el ahkkahlwemye nuh ke last 40 years, nuh ke next 40 years, ma kuht ac pruhekihn, tuhlihk nuh kwewa nahtuhsr in kapwack kokahlah ke akwuck luhn God. Na kuht ac tuhkuh use ma mwe rit se ahkkahlwemye pa ingacn nuh ke sifac se sifilpac ahkkahlwemye. Puhpuhlyuck soko inge tuhkuh kahsruh in ma kuht in kahlwem kac, meac na pwacye kalmacn luhngkuhlwacng, grace luhn God nuh sihk kom. Na kahs luhn God pwacye tuhkuh use ma se ingacn. Na fin kuht liye fuhs ekahsr met ingacn pa puhpuhlyuck ekahsr met ah. So, nuh ke puhpuhlyuck ke soko sheep tuhlac, puhpuhlyuck ke sie ipin mani ma tuhlac. Na ingena kuht ac tuhkuh nuh ke puhpuhlyuck ke sie wen suc tuhlac. Na pa ingacn mwe rit ah, muhtwacwacack in se ingacn kuht muhtwacwacack riti. Ac Jisus el sifilpac fahk, oasr wen luo nuhtin sie mwet. Wen se ma fuhsr ah fahk nuh sin pahpah tuhmwacl, Pahpah, ase nuh sihk inge ip luhk ke mwe usru lom uh. Ohinge, pahpah sac kihtaclihk usru lal nuh seltahl. Tukun kuhtuh lwen, wen se ma fuhsr ah el eisani ma lal nuh kwewa ac som nuh ke sie facl loesuhlah, ac suhnuhntei mani lal uh ke ma na wacngihn srihpac. Tukun el sislah ma lal nuh kwewa, na sie sracl luhlahp sikyak in facl sac, ac el muhta in kaco na luhlahp. Fuhs 15. Ke ma inge, el som ac sokwack orekma yurun sie mwet in facl sac, suc suhpwacllah nuh imac lal in liyacacng pik uh. El kena ahkkihpye insiyacl ke kolun pin nuhn pik uh, ac wacngihn mwet sang nuh sel. Tok el acsmaklac nuhnkack inel muh yolyak mwe mongo nuhn mwet orekma luhn pahpah tuhmuhk. A nga apkuhran misac ke masrinsral. Inge nga ac tuyak ac fohlohklac nuh yurin pahpah tuhmuhk ac fahk nuh sel, Pahpah, nga orekma koluk lain God ac lain kom. Tiac fal in sifil pahngpahng nga wen nuhtum. Oreyac oacna sie sin mwet orekma lom. Ke ma inge, el tuyak ac fohlohklac nuh yurin pahpah tuhmwacl. Ke el srackna fahsr loeslac liki lohm sel uh, pahpah tuhmwacl ah liyaclwack ac arulacna pahkomuhtahl, ac el kahsruhsr nuh yurin wen nahtuhl, kafisacl ma in pacl ac ngok muhtahl. Na wen sac fahk, Pahpah, nga orekma koluk lain God ac lain kom. Tiac fal in sifilpac pahngpahng nga wen nuhtum. Tuhsruhktuh pahpah sac fahk nuh sin mwet kuhlwacnsap lal, Suhlahlahlak, use sie nuknuk na kahto ac sang nok muhlwacng, sang pac sie ring nuh ke pahol, ac fahluhk nuh ke niyacl. Na kowos som ac use cow fuhsr soko ma fat emet ac uniyac. Kuht in orek kuhfa ac engan. Mweyen wen se nuhtihk inge tuh misac, ac inge el sifil moul, el tuhlac, ac inge konweyuckyak el. Ohinge kuhfa ah muhtwacwacack. In pacl se inge wen se ma mahtuh ah orekma oasr in imac. Ke el fohlohkoh ac apkuhran nuh ke lohm uh, el lohng puhsren mwet on ac on srosro. Na el pahngon ma sie sin mwet kuhlwacnsap uh ac siyuck sel, Meac orek uh? Ac mwet kuhlwacnsap sac fahk, Tamuhlwel se lom el fohlohk, ac pahpah tomom el uniyac cow fuhsr soko ma fat emet uh, mweyen wen se nahtuhl ah pain moullac fohlohk ac kuh na. Fuhs 28. Wen se ma mahtuh arulacna kasrkuhsrak ac tiac luhngse utyak nuh in lohm ah. Ohinge pahpah tuhmwacl el tufoki ac kwacfe elan utyak. Tuhsruhktuh el topuk, pahpah tuhmwacl ah fahk, Liye, yac pucspucs nga orekma nuh sum oacna sie mwet foko, ac tiacna seahkos masap lom. Tiacna seahkos masap lom. Ac meac kom se nuh sihk? Ac meac kom se nuh sihk, sislah koluk? Ninac nani soko, kom tiac pac use nga in orek kuhfa ke yurun mwet kawuck luhk uh. A wen se nuhtum inge el suhnuhntehi ma lom nuh kwewa yurun muhtwacn kosro suc eis moul in kosro lalos. Ac ke el fohlohk uh, kom uniyac cow fuhsr soko emet uh nuh sel. Pahpah sac fahk nuh sel, Wen nuhtihk, kom muhta yuruk pacl nuh kwewa, ac ma luhk nuh kwewa ma lom. A kuht enenuh in orek kuhfa ac engan, mweyen tamuhlwel se lom inge el misac ac sifil moul. El tuhlac ac inge el sifil konweyuckyak. Pa ingacn ma mwe rit se ma tuhkuh ahkyohkye sifac se lasr ingacn. Ma na pwacye kalmacn kuhlwacng, luhngkuhlwacng, grace luhn Leum God. O Leum God fuhlwactlacna, kuht sifilpac ngwet nuh sum kaksakihn kom. Nuhnak muhnahs, luti kuht kuht in etuh lah from the very beginning, before even your creation, you loved and you forgave us. Luhngkuhlwacng lom, pahkotwen yohk lom in arlac kahlwem ke puhpuhlyuck ma Jisus el sramsramkihn ke gospel lal Luke. Isongyac nuh in kuht, kuht in tiac lohng muhkwena, kuht in arlac moulkihn. Na pa inge ohiyac se ma use identity lasr as Christian. Kuht mwet luhngkuhlwacng, kuht mwet pahkotwen, ac kuht mwet luhngse. Kuht sie liki na facluh. Kuht pruhe kaksakihn kom ke inen Jisus su Mwet Lahngo lasr. Amen. Meac na pwacye kalmacn kuhlwacng luhn Leum God. Kuht etuh kuh liye muhtwacwacack in sapta se inge. Riti in use literary context se inge. Sie lwen ah, ke mwet eseni tax ac mwet koluk pucspucs sahyac fahsrweni in lohng luti luhn Jisus. Kuht tu in se inge, kuht sifilpac fohlohklac nuh ke Sam 1, kuht fohlohklac nuh ke Rom 1, kuht som nuh ke Genesis 3. Tuh na pa inge ohiyac se ma use context se kuht in kahlwem kac lah Pharisees, mwet luti inge, srackpacna oasr nuh mihsenge. Sie lwen ah ke mwet eseni tax, mwet koluk pucspucs sahyac fahsrweni. Na fin kuht liye mwet eseni tax inge, mwet Jews pacna orekma luhn empire luhn Rome in eis tax inge liki ma locals ingacn kuh mwet Rome ingacn, tiac mwet Rome, mwet Jews ingacn in kahsruh ma government kuh kolyuck luhn acn Rome ingacn. Kuhtuh pacl uh elos arlac eislah pac yohk liki ma elos in fal nuh kac. Arlac lepeliyuck ke ma elos sold out. Mwet ingacn som nuh ke ma orekma luhn Rome ingacn. Na in use kuhtuh srihk lah arlac lainyuck kain mwet se inge. Na oruh mwet Pharisees, scribes, kuh Sadducees ingacn, legalistic, righteous men in that time frame, arlac tiac liye muh elos enenuh in kuhpahsr nuh selos. Mwet eseni tax kuh mwet koluk pucspucs ma use context se lasr inge. Jisus el tuhkuh topuk ke puhpuhlyuck tolu. Puhpuhlyuck ahktolu soko ah pa kuht riti ke fuhs ma 11 nuh ke 32 ah. The prodigal son, the lost, puhpuhlyuck ke sie wen suc tuhlac. Tuh in use kuhtuh srihk kuht in kahlwem kac lah pa inge. Luke sapta 15, mwet inge srackpacna, eltahl ahkkahlwemye ke sapta met liki sapta 15 inge lah elos self-righteous. Oasr suwohswohs lalos, elos tiacna kuhpahsr nuh ke mwet eseni tax, kuh elos tiacna kuhpahsr nuh ke mwet koluk pucspucs sahyac fahsrweni in lohng. Pa ingacn grouping se ingacn, mwet eseni tax, na mwet koluk pucspucs. In lohng luti luhn Jisus. Fuhs 2 ahkkahlwemye na mwet Pharisees ac mwet luti masap uh muhtwacwacack in tohrkahskahs ac fahk, mwet se inge eseni mwet koluk ac el weluhlos pac mongo. Ma na elyah se fin kom ekihn mwet kol se kuh mwet luti se, kom som mahneklac yurun mwet eseni tax, label-iyucki, outlaw-iyucki, mwet koluk nuh sin mwet Jews ingacn. Na mwet koluk sahyac ma label-iyucki ke ingacn, mwet puhkantwen, mwet koluk puhkantwen. Ac ma el som oruh, mwet se ingacn eseni mwet koluk, ac el weluhlos pac mongo. Suc mwet se ingacn? Jesus Christ. Suc Jesus Christ, el pa they were looking forward on their altar to the cross. Nga kom, we're looking backward 2,000 years ago to the grace, to the base of the cross. Pa ingacn mwet se, el pa oruh puhpuhlyuck soko in ahkkahlwemye lah pa ingacn luhngkuhlwacng. Pa inge ma se ma tuhkuh, pahkotwen yohk se ma oruh el tuhkuh nuh facluh. El tuhkuh ahkkahlwemye ke luti lal sahyac ingacn, he did not come for the righteous. He came for the unrighteous. Tuhsruhktuh el etuh lah wacngihn sie facluh suwohswohs. El fahk na in sang topuk nuhnak suhtuh luhn mwet Pharisees, scribes, ma teachers of the laws, kuh ma Sadducees, ma council se kuh ma 70 members of the council ma kuht ahkkahlwemye ke Nicodemus ma ingacn. Elos liye masap uh, elos tiacna liye luhngkuhlwacng se inge. Mweyen approach laltahl an outwardly. Elos tiacna liye lah luhngkuhlwacng se inge tuhkuh nuh ke ohiyac se ma tuhkuh ke Jeremiah sapta 31, fuhs 31 nuh ke 34, masap sasuc se. Ma koluk nuh kwewa nga kom riti ke Rom sapta 1 ah, kuht som liye fall of man, kuht liye lah inkacnek luo tuhkuh ke Sam 1 ah, tuhkuh nuh ke masap se ma enenuh kuht in liye muh isuslac se enenuh in tuhkuh. Jesus understood that. Na mwet ma enenuh in isuslac ingacn pa mwet esani tax, mwet koluk nuh kwewa ma el wi mongo ingacn. Pa inge luhngkuhlwacng se inge. A self-righteous leaders luhn mwet Jews ingacn nuh ke Pharisees ingacn ma sahslah ke masap. Eltahl tiacna liye pahkotwen yohk kuh luhngkuhlwacng yohk luhn God se ingacn. Pa pacna sikyak oasr yohrohsr mihsenge. Kuht kosraclah mwet divorce, kuht kosraclah ohiyacn mwet ma enenuh, kuht muh oasr right lasr sifacna in sang luhngkuhlwacng luhn mwet uh muh. Oasr inkacnek suwohs soko fanna, el pa misac fin sahk sina. Conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. Enenuh elan tuhkuh as a Emmanuel, ahkkahlwemyeyuck ke Isaiah, mweyen luhngkuhlwacng se inge tiac kuh in tuhkuh facluh. Enenuh in tuhkuh inkuhsrao me. Bread in moul se inge enenuh in tuhkuh inkuhsrao me. These guys, mwet masap, mwet liye masap ingacn, etuh masap, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Mwet sahslah ke masap uh, elos tiacna liye ohiyac se ma Jisus el tuhkuh nuh kac ingacn. Na oruh ma el tuhkuh topuk, puhpuhlyuck. Puhpuhlyuck tuhkuh ke sip siofok ingacn, sie selos tuhlac. Mwet se inge esani mwet koluk, ac el weluhlos pac mongo. Tuhkuh nuh sihk ngan kahlwem kac lah nga yac lwen karihsrihmacn 51 pacl ah, nga sruhkwack kere ul, som tiac sie na pastor siyuck sihk, kom pa muhta us kain mwet se inge na 50 nuh ke ohiyac inge. Na use nuh sihk ngan liye time frame se ma tuhkuh nuh ke ikacklah luhn wik ahkitkohsr ke kahs in kol lowos uh, pwelucng sasuc se ma enenuh kuht in oasr kac inge. Pwelucng sasuc se inge pa meac? Pa Jisus Kraist. Na kalmac, fin mwet kol se ingacn siyuck sihk lah nga pa muhta us kain mwet se inge, na el tuhkuh puhtatyang nuh ke ohiyac se inge. Mwet se inge esani mwet koluk, el weluhlos pac mongo. Piac luhngkuhlwacng. Piac na pwacye, ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng yohk luhn God se inge. Ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng se inge. Meac masap se ma yohk emet. Meac kalmacn muhtahl, muhtahl, muhtahl. Meac kalmacn alu in nguhn ac pwacye. Meac kalmacn luhngkuhlwacng luhn Leum God, Jehovah. Kuh kuht ngwetacng na liye, koluk mwet ngo. Mwet koluk pa ngo. Ac fin pwacye na pwacye kuht mwet Christian, pa inge identity luhk kom. Kuht muhta ke luhngkuhlwacng. Favor. Mweyen el pahkomuhtasr ne wacngihn na pwacye ma nga kom oruh el eislah ma se ma nga kom deserve ah. Misac ke luhluh in fihrihr. El eislah, el kosraclah, el deflect, mweyen el oraclah inkacnek in moul soko tuhkuh ke luhngkuhlwacng lal sifacna, suhpwacma Wen sefanna nahtuhl, Jisus Kraist. Pa inge foundation se ma nga kom enenuh in pwelucng sasuc se ma nga kom in oasr kac. Tiac masap lal Moses, tiac mwe fahkwack sahyac, a ma Jesus Christ crucified. Mweyen ma el pa use moul se inge. Na oruh puhpuhlyuck se ingacn tuhkuh, ma se met ingacn, sip siofok soko tuhlac. Ma shepherd se ingacn oruh, ac fin shepherd na pwacye se lah likiyac, lah protect the rest of the 99, som suk ohiyac se nuh ke na sokwack mas kom lost. And as a matter of fact, Luke el ahkkahlwemye. El ahkkahlwemye ke ma sie fuhs lal inge, Jesus came to, ma, to seek, to save the lost. to seek to save the lost. Ma se ingacn tuhkuh arlac kahlwem ke kahs moul lal. El tuhkuh in lahnge kuhtlac, el tuhkuh in suk kuht. Na kuht sifacna fohlohklac nuh ke ohiyac se ma kuht liye ke luhngkuhlwacng ke ma Genesis 3 fuhs 21. Adam and Eve, eltahl ke kosraclah ma koluk lalos in their own effort, use sra ke sahk leaf, sra ke sahk leaf ingacn in kosracloslac, tiac kuh. You cannot do that. Enenuh inkacnek luhn God muhkwena. Pa el use kulun kosro soko ah, nohkohn lah Adam, nohkohn lah Eve, prefigure sahk sin soko ma nga kom looking back 2000 years ago, eltahl tu ke altar ah, Jerusalem ngwet ne, Jerusalem sifac pacna forward to the Messiah who they rejected. Mwet reject-i Messiah pa ingacn Pharisees, mwet luti. Jesus sifacna, Messiah sifacna, mwet se ma el use luhngkuhlwacng se inge. El tuhkuh puhpuhlyuck. Fin sie suwos oasr sip 1,000 nahtuhl, ac soko tuhlac, meac el ac oruh? Ac el ac tiac fihliyac ma 99 in imac ac som suk ma soko ma tuhlac? Ne ke na el konwacack. Ke el konwacack, el ac arulacna engan, na el ac sraklaclack na finpihsacl, ac usacl fohlohk nuh yen sel ah. Na el ac pahngoneni mwet kawuck lal ah, mwet kawuck lal ac mwet tuhlan lal ac fahk nuh selos, fahsruh wiyuc engan, mweyen nga konwacack sip soko nuhtihk ma tuhlac. Nga fahk nuh suwos, in ohiyac sacpacna inge ac fah oasr engan luhlahp inkuhsrao ke sie mwet koluk se auliyak, liki mwet suwohswohs 99 suc nuhnkuh muh elos tiac enenuh in auliyak. Self-righteous, legalistic, Pharisee, pa inge ohiyac se ma tuhkuh sramsramkihnyuck ke ma Judaism, Judaizer. Grace luhn God, luhngkuhlwacng luhn God, pahkotwen yohk luhn God. Tuhlihk Jews inge tuhkuh inge, Gentiles, komtahl enenuh in tuhkuh oruh akwuck luhn Moses, na komtahl fah eis moul se inge. Faith alone in Jesus Christ alone. There is no more observation. We are Sabbathing. Kuht lohng Nehemiah, eltahl tuhkuh reestablish, commit, ma eltahl in tulokihnyac, reject intermarriage. Eltahl tuhkuh reestablish Sabbath. Eltahl tuhkuh sifilpac oruh orekma lalos in tempuhl, in supporting. Na Levites ingacn elos etuh tasking lalos an. That's good and great. Mweyen prefigure, foreshadow-i ma se ma tuhkuh fohnlah, esam, eltahl tu ke altar ah, ngwet nuh ke fin sahk se inge. Nga kom tu ke Lord's Supper, fohlohk nuh ke sahk se inge. We're looking at the same thing. Mweyen pa inge grace, pa inge luhngkuhlwacng. Na ingena, Deacon Driscoll el tuhkuh ikackna nuh sel wik tari ah, pwacnwacng sasuc se pa kuht oasr kac, which is what scripture is saying. We're not observing any covenant in the old, kuht tuhkuh nuh ke ma sasuc se ma tuhkuh ke Jesus Christ, se tuhkuh ke dispensation of grace se inge. Kuht oasr ke luhngkuhlwacng. It's not what you do. It's not what you do. It's what I've done. Ma orek tari fin sahk se inge ke Jesus Christ. Lutlut kikiacp ma muh kom enenuh kom observe ma Sabbath kuh ma. We are Sabbathing on Jesus Christ alone. That's it. Everything is fulfilled through Jesus Christ. Ac fin kom sifilpacna som kalweni altar pwacnwacng se na, you are Judaism, self-righteous. Ma se inge tuhkuh ke grace alone, in Jesus Christ alone, faith in Jesus, ke luhngkuhlwacng. Ac fin kom sifilpac som repeat-i old covenant se inge, na kalmac wacngihn srihpen misac luhn Jesus Christ fin sahk se inge. Na pa oruh ahkkahlwemye nuh sel Jeremiah 31, sie pacl nga suhmuhslah masap ac insiyaclos. Nuhnkuh lalos, insiyaclos. Mweyen pa inge tohkohsrahi luhn God se inge. Kuht ac oruh fuhkah, isuslac se pa enenuh in orek uh. Na kuht liye puhpuhlyuck soko met ingacn ahkkahlwemye lah elos engan mweyen sip tuhlac soko ingacn tuhkuh. Pa inge luhngkuhlwacng. He came to seek, to save the lost. Na kuht som nuh ke coin soko ahkluo in sifilpac ahkyohkye. Elah wi mwet koluk, eseni tax inge mongo inge. Kuh sie muhtwacn fin oasr ipin mani 10 lal, ac sie tuhlac, meac el ac oruh? El ac tiac okahsr, ahkosack lahm uh, imonlah lohm uh, ac moniyuck in suk nwe ke na el konwacack? Fuhs 9, ke pacl se el konwacack uh, el ac pahngoneni mwet kawuck lal, ac mwet tuhlan lal, ac fahk nuh selos, Fahsruh wiyuc engan, mweyen nga konwacack ipin mani se luhk ma tuhlac. Nga fahk nuh suwos, in ohiyac se inge yohk engan yurin lihpufacn luhn God ke sie mwet koluk sauliyuck. Oacna ahkkahlwemyeyuck inge, Jisus el sruhmuhn ma inge in fohlohkihn nuh selos, self-righteous people. Elos ac konwacack ke ma puhpuhlyuck se tok inge. But there's a lot of self-righteous. Wacngihn ma koluk luhk, nga mwet wona, nga wi alu lwen nuh kwewa, nga tuhkuh pruhe nuh sin God nuh kwewa, of course. Tiac ma kom oruh an, a luhngkuhlwacng luhn God nuh sihk kom. Ma na pwacye se lah nga kom etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng luhn God. Luhngkuhlwacng luhn Leum God. Mwe fin we look at the last 40 years, nga self-observe, nga tuhkuh pruhe nuh sin God elan use discernment ke Nguhn luhn God ngan liye, ngan sekihn nuh sin sucu luhk uh, muhtwacn ke kuht tuhlihk nuhtihk uh, ngan protect them, oacna Nehemiah el tuhkuh srack pot se ingacn, kahs luhn God muhkwena pa sang protect-i lutlut kikiacp. Self-righteous. Pa tuhkuh ke puhpuhlyuck inge. Kahs luhn God. Na fin kom som na wi kikiacp, lohng nuh ke kikiacp kuh luti kikiacp luhn mwet ingacn, mihslac na muhta etuh lah koluk, kuh mihslac na muhta, kuh kom tuhkuh repeat-i ma suhtuh ke luti lom an, you need to self-check yourself. You need to really understand lah kom tiacna ahkinsewowoye God. Kahs luhn God muhkwena pa use kuht in kahlwem ke ma koluk, ma wo. Kahs luhn God muhkwena moul. Kahs luhn God tiac kuh in fohlohk alal. Kuht liye nuh ke ohiyac ma tuhkuh ke puhpuhlyuck luo inge. Sahflah kuht liye lah mwet ingacn muhtwacwacack nuhnkuh, pa el tahfwelah pacna tuhkuh nuh ke pahpah se ingacn, mwen luo ingacn. Tuhkuh tuh na kuht oasr ke ma se inge. One way or the other, kuht nohfohn na desire, mweyen pa inge fallen nature lasr. Desire luhk kom uh, it's worldly. That's just the nature. Pa oruh luhngkuhlwacng luhn God tuhkuh. El etuh na pwacye enenuh lasr. Kuht isusyang nuh ke sinful nature se ma kuht ahkkahlwemye ke doctrines of fall of man. Tuhsruhktuh in pacl se pacna proto-salvation se ma tuhkuh ke good news. Euangelion se ma tuhkuh ke good news of Jesus Christ. Sruhlweyucklac ke fitacn muhtwacn se ke Genesis 3:15. Ahkkahlwemye na pwacye lah inkacnek in moul soko ma tuhkuh inge, ac tuhkuh in moli kuht liki ma koluk. Enenuh in oasr isuslac se. Kuht tuhkuh liye desire se luhn tuhlihk se inge. Tuhlihk ahkluo se ingacn, tuhlihk fuhsr se ingacn el use, pahpah, use, wen se ma fuhsr ah fahk nuh sin pahpah tuhmwacl, Pahpah, ase nuh sihk inge ip luhk ke mwe usru lom uh. Desire. Oasr desire luhk kom. Kuht enenuh in etuh lah desire luhn God pa enenuh kuht in suk emet. Pa inge ma se ma tuhkuh sruhlweyuck na pwacye ke fahk se ke Standard Lesson Commentary ke wik nohfohn se Tikin Driscoll el tuhkuh ahkuhtweyac yohk. Lwen engan luo luhn mwet uh, according to Standard Lesson Commentary. Isuslac, sifilpac lwen se ma kom find the purpose of life. Na desire se luhn tuhlihk mukul fuhsr se ingacn in eis usru lal an som squander somewhere else. That's the desire of every human being, away from God, to do our own thing. Pa inge ohiyac se ma God El liye. El etuh lah kuht enenuh. Oruh el akiyac tari inkacnek in moul soko ma tuhkuh ke section soko ma nga enenuh in look back to. Ahkkahlwemye ohinge pahpah se kihtaclihk usru lal nuh seltahl. Tukun kuhtuh lwen, wen se ma fuhsr ah el esani ma lal nuh kwewa ac som nuh ke sie facl lohsrlah ac suhnuhnkuhi mani lal uh ke ma na wacngihn srihpac. So desire se lead him to make that decision to really depart. Desire, decision, departure. Fin kuht liye tuh pa pacna nuh sin tuhlihk Israel inge. Now we need to stop pointing to the Israelites, a point, lipan point nuh sum. Point nuh sum desire lom an, point nuh sum decision ma kom oruh. Decision kom oruh lwen nuh kwewa, desire, decision nuh kwewa kom oruh ke lwen nuh kwewa ingacn ma nuh sin God. Piac na pwacye ma se ma kuht oasr kac inge, ma na pwacye se lah kuht oasr ke akwuck luhn God uh, kuht sifacna oruh orekma lasr. Mweyen fin kuht sifacna oruh orekma lasr uh, kom muh ma kuht tiac etuh luhngkuhlwacng se inge. Kuht tiac etuh. Mweyen mwet pa us kuhtuh, nguhn fohkfohk pa us kuhtuh, kuht tiac etuh luhngkuhlwacng se inge. Kuht tiac etuh pahkotwen luhngse se inge, mweyen nguhn luhn God tiac pa us kuhtuh. Kalmac kuht soenna isuslac ke nguhn luhn God. Eltahl fohlohk na nuh ke foundation se. First thing they did, they scrolled through the ma rubbish, found the altar, build up the altar, then fohlohk siyuckyak nuh muhnahs. Pa nga kom enenuh in oruh inge. So let's just look. El ma desire lal an led him to make that decision and he depart. Deception pa inge, pa inge orekma lal Setan. Kikiacp, Setan el tuhkuh in ma pihsre kuht, pa inge ohiyac lal. Na kuht kuh in tui pacna in se inge tuh lah wacngihn sie sesr suwohs, kuht enenuh kuht in kahlwem ke ma se inge. Rom 3:23 ahkkahlwemye kuht nuh kwewa, kuht mwet koluk, wacngihn mwet suwohs. Lipan kom tiacna mwet suwohs se. Acsmaklac. Kom muhta ke kuhlwacng yohk luhn God. Acsmaklac. Tuh ingena moul sasuc se ma ituckyang nuh ke platform se ma tuhkuh ahkkahlwemyeyuck ke pwelucng sasuc se ma tuhkuh ke mwe luti se ma tuhkuh lutlutkihnyuck ke sermon ke wik tari ah. But we're looking at the last 40 years, lesson learned last 40 years. Kuht tuhkuh nuh ke foundation, pwelucng se kacl Jisus Kraist fin sahk se inge 2000 years ago, kuht in sifilpac tuhkuh nuh ke ma pwacye luhn God. Inge tuhlihk se inge Cain el som squander everything. El som in ma, el som, tukun el sislah ma lal nuh kwewa, sislah luhk, ngan riti fuhs se met ingacn. Tukun kuhtuh lwen, wen se ma fuhsr ah, el esani ma lal nuh kwewa, som nuh ke sie facl loeslac, ac suhnuhntehi mani lal uh ke ma na wacngihn srihpac. Tukun el sislah ma lal nuh kwewa, na sie sracl luhlahp sikyak in facl sac, ac el muhta in kuh na luhlahp. Ke ma inge el som ac sokwack orekma yurin sie mwet in facl sac, ac suhpwacllah na in imac lal in liyacacng pik uh. El kena ahkkihpye insiyacl ke kulun pin nuh ke nuhn pik uh, a wacngihn mwet sang nuh sel. Tok el acsmaklac nuhnkwacl in el in som. Na fin kom liye tuh na farmer se ingacn, tiac mwet Jew. Mweyen mwet Jew uh tiacna muhta ke farm in pacl sac. Eltahl orekmakihn mwet Gentiles ingacn liyacacng. Tuh kuht in liye lah tuhlihk nuhtin Jew se pa som nuh ke Gentile nation, nuh ke ohiyac se ma el suk ingacn. In sang pacna focus insiyacl self-righteous ekahsr ingacn. Pharisees, sifilpac ma, mwet masap, mwet liyacacng masap ingacn, mwet luti ingacn. Jisus el orekmakihn puhpuhlyuck ingacn in ahkfihsracsrye elos suc fahk muh la wi mwet koluk, la wi mwet esani tax mongo, ma na koluk se selos. El pa use luhngkuhlwacng se inge. El pa use pahkotwen se inge. El pa use luhngse se ma use moul ma pahtpaht se nuh sihk kom inge. Na ma sikyak, kuht liye lah desire, decision, departure se lal inge el tuhkuh deceptive. Kiacpwackyuck el som distance, far distance, na ma el tuhkuh nuh ke inge, kuht liye el tuhkuh nuh ke defeat se pa inge, el konwacack tuh man. Ma na elyah se pa nga oraclah inge. Despair. Ingena el desperate. Tuhlihk mukul se ingacn. Na el sifilpac nuhnkuh, ma nuh kwewa oasr yurin Pahpah. Kom liye pa inge acn se ma tuhkuh nuh sihk kom kuht in kahlwem kac lah God is standing through his son with an open arm. Pa inge luhngkuhlwacng se inge. Lah meac kom som Spain, usru na sahflah, pahpah se ingacn tuh sefin el som squander up. Tolngoul ma nuh kwewa nuh ke moul wacngihn srihpac el, fo ingena fo kalkal in pik. Na ma se ingacn tiac tuhkuh in fahk muhkwena nuh ke kalkal in pik. Ma se inge kuh pac mwet kahsruhp, pa sikyak Los Angeles ingena inge. Actor inge pa tahklac miserable ingena inge. Ma loh ingena Puff Daddy kuh whoever that guy name is, ma loh ingena inge pa tuhkuh surface ingena inge. Wacngihn ma kuh in wihklac yurin God. Ingena mwemwekihn. Ingena lah elos lah, pa tuhkuh mwe lutlut se inge. Luhngkuhlwacng yohk luhn God. Kuht enenuh kuh in pruhe ke mwet inge. Mwet inge enenuh in foriyang nuh ke akwuck se ma open arms se inge. Lah meac kom oraclah in moul lom uh, lah kom som squander up usru inge, kom kainglac som ne kom come to your desperate need. Kuht ac liye lah el fohlohk, pahpah se inge kahsruhsr nuh yohrohl with an open mouth. El tiac soano elan tuhkuh sonol, el kahsruhsr. El kahsruhsr fohlohk. El kena ahkkihpye insiyacl ke kulun pin, kuht liye el kang puhs nuh in pik ingacn. Tok el acsmaklac nuhnkwacl ke ma yohk wo yurin pahpah tuhmwacl ah. Na el nuhnkuh nuh kacl sifacna. Fahk, Pahpah, nga orekma koluk lain kom ac lain, Pahpah, nga orekma koluk lain God ac lain kom. Tiac fal in sifil pahngpahng nga wen nuhtum. Oreyac oacna sie sin mwet orekma lom. Ke ma inge el tuyak ac fohlohk nuh yurin pahpah tuhmwacl. El nuhnkuh, el sifilpac fahk, God, nga oruh ma koluk. Pahpah, nga oruh ma koluk nuh sum. El nuhnkuh elan fohlohk. Na kom liye ma se ingacn pa kuht finsrak na pwacye in sikyak ingena. We come to a despair, pa inge, desperate, we God lana inge. El come to his sense. El fohlohk. Ke ma inge el tuyak ac fohlohk nuh yurin pahpah tuhmwacl. Ke el srackna fahsr loeslac liki lohm sel uh, pahpah tuhmwacl ah liyaclwack ac arulacna pahkomuhtahl. Overlap, luhngkuhlwacng, pahkomuhta. Grace, mercy, love work hand in hand. This is how we build the wall around us as Christian. Pa inge ma se ma protect kuht liki facluh. Use identity se lasr lah we are ready every time to bring someone to the grace, to the love of God. Mweyen pa inge srihpac se luhn God nuh facluh. El tuhkuh in meac? To seek, to save the lost. El tiac tuhkuh in kosraclah oacna Pharisees inge. Suc nga sifacna experience-kihn ke moul luhk, nga nihkihn lah efuh God El ikacslah nuh sihk ngan sie ni pastor, elan fahk nuh sihk ngan kahlwem kac. Nga nihkihn lah efuh ikacklah, nga tiac sruokyac. Ma inge tiac mwe sruh. Ma inge ma in tuhkuh luti kuht oacna Jisus El orekmakihn puhpuhlyuck tolu inge in fohlohkihn self-righteous inge. Mweyen self-righteous inge, eltahl enenuh in moullac pac. Mwet nuh kwewa in moullac, wacngihn mwet suwohs. To include this prodigal son. Ne ke pacna tuhlihk mukul mahtuh se inge, el ingena el foloyak. Kuht ac liye lah el foloyak, el kasrkuhsrak lah el, nga wi kom pahpah yac na puhkantwen, kom som na winiyac. Pa inge grace se luhn God inge, puhpuhlyuck inge ahkkahlwemyeyuck. Kuhtuh mwet ingacn tuhkuh ke ao 6, ao 9, ao 12, ao 3, 5. Mwet ma tuhkuh tok ingacn, ituckyang molo se, na mwet el lututacng ingacn fahk muh, okay, kalmac kuht tuhkuh na ke lututacng ah, ac yohk liki molin mwet ma use ma tuhkuh tok ah. Mwet emet ah tuhkuh tiac na luhpah sacn. Mweyen this is the grace. Lah kom muhta ke mukwikwi uh yac ekahsr, elyah. His grace is enough. Luhngkuhlwacng, pahkotwen, luhngse kawihl luhn God nuh sihk kom uh, it's all we need to erase all the sin. Kuht in fohlohk kuhpahsr nuh ke muhtahl se inge, el srihkuhtlac. We are born again, regenerated, born again. Kuht in tuhkuh allow the work of the Holy Spirit elan ahksasucye kuht in pacl nuh kwewa ke moul lasr. Pa inge finsrak luhn God, transformation se ma el tuhkuh ke ma covenant sasuc se inge. Masap uh in sihm nuh insiyacsr, ma masap se yohk emet lah, kuht in luhngse God emet, luhngse mwet tuhlan lasr. Tuh kuht liye, ke el srackna fahsr loeslac liki lohm sel uh, pahpah tuhmwacl ah liyaclwack, ac arulacna pahkomuhtahl, ac el kahsruhsr nuh yurun wen nahtuhl, kafisacl ma in paol ac ngok muhtahl. Tuhlihk se inge muhtwacwacack kalkalimpi ke tuhkuh. Som loeslac, som wacngihnlac ma lal. Usru na sahflah ma pahpah tuhmwacl ah oraclah nuh sel ah, el som tohllah ke ma wacngihn srihpac. Pahpah se inge pahkomuhtahl, el kahsruhsr, ma el oruh el ngok muhtahl. Pa inge luhngkuhlwacng se inge. Ma na pwacye se lah nga kom etuh lah meac kalmacn luhngkuhlwacng se inge. Ma na pwacye se. Ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac srahn Jisus Kraist, ac fin sahk sine. Oasr ohiyac sahyac ma kuht wo liki. Wacngihn mwet suwohs. Kuht nuh kwewa enenuh luhngkuhlwacng, pahkotwen, luhngse kawihl luhn God. El tuhkuh in moli kuht. Ma nuh kwewa kom akiyac for the last 40 years in reject mwet lasr sifacna Kosrae inge, el tiacna tuhkuh fal nuh ke mwe luti luhn Mwet Lahngo lasr sifacna, Jisus Kraist. Na wen sac fahk, Pahpah, nga orekma koluk lain God ac lain kom. Pa inge ma se ma el practice-in ke fuhs ekahsr ma kuht riti met ah. Tiac fal in sifilpac pahngpahng nga wen nuhtum. Tuhsruhktuh pahpah sac fahk nuh sin mwet kuhlwacnsap lal, Suhlahklahk, use sie nuknuk na kahto ac sang nokomuhllah, sang pac sie ring nuh ke paol, ac fahluhk nuh ke niyacl. Na kowos som ac use kao fuhsr, ingena party, wen na kihs ma puhpuhlyuck ke lost sheep soko ah, wi lost coin soko ah. Engan sikyak. Engan sikyak. Ac kuht liye lah tuhlihk mukul mahtuh soko ah inge tiacna engan. Tiacna engan. Ac som because of self-righteousness. El tuhkuh, ma nga tuhkuh oruh ma inge. Yac nuh ke yac, tuhlihk se wiyuck ingacn som kuhnaoslah ma nuh kwewa. Efuh? He doesn't understand what grace of God means. El tiacna kahlwem ke luhngkuhlwacng se luhn God. Mweyen el point ma nuh kwewa toward him for self. Self-glory, self-righteous. El tiacna liye lah Jisus el likiyac ma nuh kwewa inkuhsrao. Tuhkuh misac fin sahk sacn. In fahkwack pahkotwen luhngse kawihl, luhngkuhlwacng. El tiacna liye. Pharisees, mwet luti ingacn tiacna liye. Tuhlihk mahtuh se na wiyacn tuhlihk se ma som squander everything in a distant land. El fohlohk, pahpah tuhmwacl ah party time. Lipufacn inkuhsrao on engan. A self-righteous inge, oacna in ma toasr se. Wacngihn engan. Na oruh kuht enenuh kuht in sifilpac som. For the last 40 years, do we really understand what it means by grace of Leum God? Ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn luhngse kawihl luhn God. Ma na pwacye se lah kuht etuh lah meac kalmacn pahkotwen. Mweyen fin tiac, let's come, go back to the foundation, the cornerstone ma rejected by the fin sahk se inge Jesus Christ. Kuht tuhkuh as believers in Christ, kuht in tuhkuh fahkwack moulkihn luhngkuhlwacng se inge. Pruhe tuh mwet lasr nuh kwewa Kosrae in tuhkuh. Mweyen Jesus el ac fohlohkoh. El ac fohlohkoh. Ac fin kuht tiac isuslac nuh ke covenant sasuc se ma ahkkahlwemyeyuck kacl Jeremiah inge, tuhkuh nuh ke John 3:16, Jesus sifacna fahk nuh sel Nicodemus, "Truly, truly, truly, I say, unless one is born again, el tiac kuh in ilyak nuh ke tohkohsrahi luhn God." Kuht enenuh kuht in sifilpac isuslac ke Nguhn luhn God. Na ke kuht etuh na pwacye lah meac pahkotwen, meac luhngkuhlwacng yohk luhn God nuh sihk kom, grace, kuht tiac kuh in tulokihnyac in invite mwet uh nuh ke body of Christ, church. Arlac kuloh ma luhlahp nuh ke ma ikacklah nuh sel Deacon Driscoll inge. Deacon Driscoll, kom commit ohiyac se ma enenuh in oasr commitment lasr nuh ke mihsenge. Lah muhtwacn kiyom ah som oasr yac Honolulu ke pacl se inge. Tuh kom etuh lah meac se ma mwet lasr Kosrae enenuh ke pacl se inge. Kom ke refine in tuhkuh nuh ke what was happening for the last 40 years. Nuh ke pwacye kuht oasr ke foundation se ma enenuh kuht in oasr kac, na kuht tuhkuh pruhe nuh ke tuhlihk nahtuhsr ma kom oraclah, kuht liye piacng nuh ke on luhn tuhlihk nahtuhsr fin acn Seattle inge. Those are, and every single person that born in this year, oacna nga ahkkahlwemye, tuhlihk se isuslac Seattle ke wik met ah, inel pa Jeremiah. Nga siyuck sin ninac se, se inel ah Jeremiah. Efuh kom sang inel Jeremiah? Jeremiah se ke Bible, the weeping prophet. Nga engankihn. Mweyen kuht enenuh kuht in muhta ke fin pwacye kuht tiacna muhta ke luhngkuhlwacng, pahkotwen yohk luhngse luhn God, kuht enenuh in tuhkuh fohlohk nuh ke sahk se inge kuht in arlac kahlwem ke everything can be forgiven. Pa inge finsrak luhn God. Nimet kom srackna sang Setuhn in kiacpwe kom muh situation se kom oasr ke ingacn, kom tiac kuh in fohlohk nuh yurin God. Situation nuh kwewa kuht kuh in fohlohk nuh yurin God. Pa el tuhkuh nuh facluh. Na mwet lasr nuh kwewa Kosrae, kahs in kol lowos uh tuhkuh, nga fahk nuh sel tamuhlwel se wiyuck inge, 7 years ago, nga ke Deacon Driscoll elan tuhkuh, ma nuh kwewa el fahk uh kuht in lohng. Na kom ne tuhkuh mahneklac nuh sihk. Oruh oacna ingacn ma nga, we, Lipan, ma se kom oasr ingacn, fahsr na nuh met, fahsr na nuh met, fahsr na nuh met nuh kac, muhta nuh kac, mweyen pa inge ma se inge, mweyen God El topuk. Nga tuh fahk nuh sel Deacon Driscoll, kom ne sie pacl nga ke in kom sramsram, mwet uh lohng. Pa tuhkuh inge. Tuhkuh tuh na wacngihn arlac kahlwem. Tuhkuh tuh arlac luti lal inge arlac kahlwem. Mwet mas se fahsr in misac. Kidney lal uh tiacna orekma. El proclaim, tukun lwen 10 el ikacklah, la tuhkuh inge. Ma kuht oasr ke inge, kuht tiac tuhkuh in tari ahksruhksruhk ingena muh. Ma na elyah se pa kuht oasr ke inge. Luhngkuhlwacng luhn God in tuhkuh nuh sin mwet Kosrae nuh kwewa. Kuht in forlah auliyak tuhkuh nuh ke ohiyac se inge. Nuhnak muhnahs mwet kuht tui tiac ahkmuhnahsye mwet uh. Kuht reveal luhngkuhlwacng se luhn God inge nuh sin mwet nuh kwewa lasr Kosrae ke pacl se inge. With that being said, nga use on soko inge, na kuht tuhkuh nuh sel Deacon, as always, el tuhkuh ahkyohkye ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet lasr Texas, Central Texas, ma na nga ahkkahlwemye, kuht ac usaclah Tikin Driscoll, elan tuhkuh ahkyohkye ma nuh kwewa. Tikin, kom kuloh ma luhlahp. Kaksakihn God, kaksakihn God ke nga wi bless na pwacye ke sifac se ma God El isungyac in nuhnak lom an yurum ke kalngeyuck lom ke wik se, ke front load se fahsruh nuh ke ma kuht oasr ke inge. Nga arulacna kaksakihn God ke, oacna ke nga ke fahk ah, ma inge sikyak tuh na, kom tiac tuhkuh na fahsrfahsryak sermon se ma mesta ke YouTube kuh fuhkah ma, a kom tuhkuh ahkkahlwemye. Tukun front load se, kom muhta lihpsre mwe lutlut ke Monday ah me fahsruh nuh ke ah, na pa inspiring kom, in kom mwe luti se inge. Tikin, kom akwuck se utuckot nuh sum an Tikin, mwe lutlut nuh sihk, nga kuloh ma luhlahp nuh sum. Nga finsrak mwet nuh kwewa wiyuck Kosrae in liye ohiyac se ingacn. Discipleship program na wowo se pa tuhkuh ikacklah nuh sihk inge. Tamuhlwel, nga tuhfahna graduate lah oraclah graduate degree luhk uh, ma se inge pa oacna ngan muh God El wi lwen nuh kwewa elan ikucs nuh sihk ma ke ohiyac se kom oraclah inge, nga kuloh kaksakihn God. Sislah koluk ke interpretation. Oacna, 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 kaksakihn God, kaksakihn, oacna ke kuht ahkkahlwemye, osra in tahmlah osra. Nga kom tiac ekihn ma, kuht ma, fohlohslah ma moton sosr kuh in kwewacsr muh kuht arlac na ma pa sahslah ke ma inge, kuht tuhkweni lutlut. Kuht tuhkuh in ma sulpac lohacng nuh ke ma Bible uh ahkkahlwemye. Na, oacna ke kuht ahkkahlwemye, how have we been blessed with this calling? Ma se ma sikyak ingacn ke yac 40 somlah. Mweyen sie lesson aims inge pa, meac ma kuht oruh ma tiacna fahk ke Bible uh kuht oruh, a meac kuht enenuh in oruh kuht omit. Na nuh ke ma ma kom alut pac nuh ke personal life luhk uh sifacna inge. Kom liye nga srihke ngan kutong ma inge, nga mas kuhnack. Nga mas kuhnack na nga ngwetlah liye lah nga pahkomuhta mwet ma, ma inge luhngsrwack nuh mihsenge uh. Srihke ngwet ma liye, kuht fin ngwetacng liye sahk soko, na fahko ah kuht ngwetacng liye ahkwoye. Na don't be offended ke nga ahkkahlwemye ma nga fahk uh. Ngwetlah liye acn sesr ke 1852 ke gospel se inge tuhkuh. Bible uh ahkkahlwemye lah moul na fas se pa Jisus el ahkoo nuh sesr inge. How is it working out for us? How is it working out for you? Kuh kom mutullac wo. Na nga kom fin arlac ma oasr ke ohiyac se ma kuht ngalyak lah sruhmuhnyuck acn Kosrae, fuhkah ma, nuhnak muhnahs, ngwetacng liye fahko an ahkwoye. Pa inge sie ma ma nga luti ke yen engyeng uh, ANC uh ac Kosrae lahlmwetmwet, ac Kosrae lah ma suwohs uh, kuht in tiac oasr kac. Na srihke liye tesrihsrihn orekma luhn God uh, fuhkah tuh kuht tuhkuh nuh mihsenge. Wik tari ah, ikacklah nuh sihk ngan tuhkuh alu nimet muhsah fin pwelucng mahtuh. Mweyen pwelucng se ma ke nga tuhfahna oruh online ministry lasr uh kuh luhk ke tuhkuh message se ma ikacklah met nuh sihk ah pa the superiority of Jesus Christ. Na ekuh ah tuhkuh pac pa ingacn kunohkohn se ekuh ah. Srihke ngwetacng liye ma inge, srihke liye oacna liye uh. Na ke yac 40 somlah, mwet ekahsr kuht kosraclah. Mwet ekahsr kuht kosraclah ke luhngkuhlwacng se inge. Sramsram ke prodigal son se. Sramsram ke prodigal son se ingacn. Na ingena muhta kan luhlahlfongi kalkal in pik kuh folol na pa ingacn. Pa ingacn pihsrohsrwack se inge. Kuht tiac kuh in srihke pihsrohsrkihn ma luhn God uh. Amen. In oraclah se graphic ma. Graphic, description ke ma kuht orti ma ma lasr uh. Gospel se inge tiac ma luhn na sie mwet, ma luhn Jisus Kraist pa gospel se inge. Amen, Tikin. Ngwetlah liye mwet sropo lasr ma somlah, kuht ac lose tahpweng sac som, kuht ac lose tron ah som. Eltahl us nuknuk se ma sang oven tiac pa som. Fuhkah tuh kuht oraclah ma lasr pa orekma se inge. Kosraclah kuhtuh mwet ma pahyuck ne divorce koflah fohlohkoh. Fuhkah tuh kuht sifacna oraclah ma nga wo luhkwel eluh. Ma se, my parameter se kuht sang srihke ma inge uh. Pa mwe lutlut inge tuh kuht in til kuhtyak, kuht in sifilpac lohacng liye ahkwoye. Kuht tiac lohacng nuh ke major, the major, kuht lohacng nuh ke minor inge, oraclah minor inge. Molwelah se pa kuht oasr kac inge. It's not about your religion. Molwelah. Molwelah se pa inge. It's about our relationship with our Savior. Pa ma se ma kuht oasr kac inge. Anybody tell you otherwise, sie na doctrine pa luti ingacn. Kain kuhnuhl. You have to. You have to. Mweyen tiac doctrine se ingacn pa luti uh. Ma kuht oruh inge, mwe na self glory. Pa sel ma kuht oraclah, sifacna orek program ma arulacna ahkmihseye kuht mihsenge. Na liye protocol se ingacn el, kuht ma compare nuh ke Pahyom pastor soko, nga etuh lah pahyom pastor soko. Oh, man, because that's me. That is me. Oi, kuloh ma luhlahp tikin. Nga fuhsr kapkapwack, nga pahngon, nga lah ngutngut, eh? Nga muhkwena fah mukul uh. Eh? Nuhnkuh muhtwacn ekahsr nga kiacpwelah in moul luhk. Ahkolah parents luhn mwet inge. Mwet ekahsr nga oraclah suhlallal nuh se kain in ma ingacn. Pa ingacn ohiyac se ingacn. Nga tuhkuh in ahkkahlwemye nuh sum lah fin mwet se tuhkuh mahmah nuh in srem muh kom mwet koluk se, kain kuhnuhl. Setan muhkwena pa ac tuhkuh mahmah. From east to west, west to north. Sie Sam inge fahk lah kom tuhkuh, kom puhkapahk, tuhkuh nuh yurin Jisus. Na oruh, in the last 40 years, kuht kosraclah mwet uh. Oh, elan el na elan tui mweyen tuhlihk nahtuhl inge, eltahl tiacna pahyuck kain ma ma inge. Kuht sifacna oraclah program. Luhngkuhlwacng se inge, Mark 3 ahkkahlwemye nuh sesr. 28, 29, wacngihn sie ma God Pahpah el se kuh in tiacna nuhnak muhnahs nuh kac. Wacngihn. Tiac sie. Ac ma kuht oruh inge. Tuyak. Tuyak. Kuht fin pahngon kom pacl tolu, kom tiac topuk, kuht eis kom liki puk in tawi ah. Really? Kom kuh in eis puk in tawi se ingacn. Nga ke inek in an ke puk in moul ah. Amen. Eh? Nga ke ngan oasr ke puk in moul ah. Mwet se ma likiyac puk in tawi se ingacn oasr oyac? Oasr ke shelf yac, muhta collectors oasr oyac? Ma nuh kwewa oasr ke kuht enenuh in pruhe kac, sang nuh sin God, kuht tiac sifacna orek program na pwacnwacng ke muhta kuh sramsramkihn inge, nga pahkomuhta mwet ma kuht kosraclah. Tuh liye, God El etuh. God El etuh. Pa El ahkkahlwemye ke Rom 10 fuhs 9 ingacn. Kom fin fahkwack, Leum tuhlac lah Jisus Kraist el Wen kuloh sefanna nuhtin God. Confession lom, luhlahlfongi lah El misac, moulyak tukun lwen tolu. Sahflahiyacn fuhs se ingacn fahk lah kom ac eis moul. Meac pac kom enenuh an? Kom fin pahtlac ne meoa, ac fin koflah konweyuckyak kom kuh enenuh in pahng mwet sihmlac tuhkuh sruhk kom yak, meac oruh? Kom fin ac stroke, mwet srihpac lom an el luhlahlfongi ke lili otyak ke kof, isohsoh kom ke kof an, kom ac tiac walomlah? Ac mwet se fin sahk se inge meac? Come on. Let's put things into context here. Ma kuht oruh inge. Na oruh ke Tikin Michael el tuhkuh ahkuhtweyac lah kahlwem nuh ke Nehemiah 10 se inge uh. Tuhkuh in ahkkahlwemye nuh ke ahksasucyeyacn wuhlweacng se. Na wuhlweacng se pa ingacn, tuh fuhkah ahksasucyeyacn, kuht tuhkuh muhtwacwacack sruhmuhn ke Hebrew 8 ekuh ah. Na pa ingacn ma se ma kuht oasr kac. Na oruh ip luhk ke nga tuhkuh kac uh, nga tuhkuh in sie pacna mwe lutlut se, na isongan kunohkohn, muhtwacwacack ke Monday, fahna ke Saturday, nuh ke mwe lutlut se pacna ma Sacnri School se ingacn oreklac kac ingacn. In ma fohn se pa kuht oasr kac inge. Kom na wi som nuh yohrohl doctor, kom ke lwen sot na tahfuh ma in sang unwe kom lac an, kom ke ma fohn se. Piac ma muhke an. Kom ke ma fohn se. Oruh, Tikin Michael el tuhkuh ahkuhtweyac ke Sacnri School an. Wacngihn audience lal ma elan tu Q&A, tuhsruhktuh el tuhkuh oraclah na kahlwem na pwacye ahkuhtweyac se lal ke mwe lutlut se inge ke el tuhkuh sruhmuhn nuh ke Nehemiah 10 se inge. Lah Nehemiah 8 se ingacn pa tuhkuh, tuhkuh ahksasuc, Nehemiah 9, na Mister Lipan, kom lutikihn tuh na, ao tolu ma, elos too long ke masap ah ritiyuck ah. Sifilpac tolu se. Sifilpac tolu se. Tuhkuh in tu kaksak. Kuht som nuh ke acn in yakyu, fahna ke kalkal luh, koskos. Oraclah ma kuht wo liki tuhlihk nahsel inge. Na mihsenge kuht ac som yohrohk pahki, kuht arulacna tuhlihk na wowo. Se inge kuht koskoslah ke sritacl se ke ah. Pa ingacn compromise se ma kuht enenuh kuht in sensenkihn. Na nga tuyak pac oruh luti se luhn alu ah, nga ngwet tuh na mwet yohk wal luhk inge muhta ngwet ma na nga srihkkuhnlah ma se ma major ah liki el minor lac, na compromise. Nga ahko mwe lutlut inge uh, nga tiac ahko nuh sin mwet, nga ahko nuh sihk mweyen Pahpah Lucng El etuh due diligence luhk uh. Nga oruh nuh sel. Na mwet ma kuh in wiyuck ke, tuhsruhktuh ma se inge fahk uh pa, how has this gospel been working out for you in the last 40 years? How? Na kom srihke kom in tiac yen se. Kom mutullac wo. Ngwetacng live fruits. Tahmtahel Lyman ingacn, nga lah kuloh kaksakihn God. Kuloh ma luhlahp, kuloh ma luhlahp. Kom liye lah mwet emaniyac wi, kuht emaniyac wi, ma se ma yohk srihpac pa kuht muhta ke ma luhn God uh. Amen. Kuht tiac insefuhlwactack ke, kuht muhta ke olwelah luhn God, muhta ke ma El fahk kuht in oruh. Eh? Kom liye nga wi kom, Mister Lipan, kom mwet Lelu. Nga fahkot ma nga fahkot nuh sum uh. Ma kosraclah, enter. Insewowo luhn God in tuhkuh nuh sesr. Mweyen kuht mwet na wiwi mwet. Kuht wiwi mwet, ao. Na ma inge tuhkuh nuh sesr kuht in etuh lah wiwi se ma kuht enenuh, kuht enenuh in wi God. Pa ingacn wiwi se ma kuht enenuh. Na oruh ke sahk soko ma nga fahk muh fruits inge enenuh in kahlwem kac. Kuht muhta ahkfuhlwactye Christmas. Eh? Na tukun Christmas na kuht muhlkuhnlah. Kuht muhlkuhnlah ma ingacn. Na oruh, sen siyuck se ma tuhkuh nuh sihk ke wik ahkitkohsr ma kuht tuhkuh fully press on ke ma se inge uh, ke kahsruh luhn God uh pa tuhkuh, tuh kuht in tiac muhsah fin pwelucng mahtuh, a kuht in muhta muhsah ke pwelucng luhn Jisus Kraist. Mweyen el pa misac fin sahk se inge. Tiac moul luhn sie mwet sropo lasr inge, tiac moul luhn sie tikin, lay minister, kuh sie mwet kol lasr inge. Amen, Tikin Driscoll. Kuloh ma luhlahp ke fahk se ingacn, kom. Tiac sie se eltahl ac molikuhtlac. Na liye, sie ma tiac sensenkihn uh pa inge. Ma suhmuhslah ahkkahlwemye. Ahkkahlwemye. Nga muh John el fahk lah inge. Sie sin mwet tuhma lutlut ah, pa devil. Na mweyen mwe lutlut se inge ma nuh sihk kom mwet kol uh, ma nuh sesr. Fuhkah kol lasr uh, kuht kol mwet uh in kaksakihn kuht, kuh kuht kol mwet uh in moullac? Tiacna pwacye. Tiacna pwacye ma se kuht oasr kac uh. Kuht ke mwet uh ma kuht suhmaht. Wacngihn eklac kahsruh nuh sin mwet lasr uh in kuh in kahsruhsr nuh yurin Jisus. Piac ma se ma yohk srihpac uh. Na mweyen ke luti se lal Tikin Makile, nga muh nga som nuh ke Nehemiah 9 tuh na, kuht na mwet kol uh pa kuhnaus masap ma kuht orwaclah lohm alu inge. Som nuh ke acn mihsenge. Mwet el mongo kom, mwet pacna kol inge pa mongo kom lohm alu inge. Liyacacng tuhlihk srihsrihk ah, ma na nuhtin mwet kol inge ma tuhlihk srihsrihk ma kuhnaus alu inge uh. Se kuht kiacp uh, kuht arlac ngalkihn tuhlihk nahtuhsr uh. Nohfohn na kuloh. Kuht ac kuloh ine kom ma sikyak lah Mister Lipan. Eltahl mahtuhlah tuh enenuh sie lawyer an kahsrweltahl ke court. Pa inge sahflahiyacn tuhlihk kuloh. Upaclac yuckihn, kom enenuh lawyer in kahsruh. Na oruh ke mwe lutlut se inge tuhkuh, kuht muhtwacwacack from the top. Kom fin ke mwet sropo se, kom fin mwet kol se, kom ac kuhllah, kom lah pa ten, kom pa janitor ke alu se. Pa Jisus el kas candle, sang towel se, basin se, sang ol niyacn mwet ah. Servant leader. You have to be a servant leader. Tikin, ke singe ma lah. Kom fin tiac kuh in oruh ohiyac se ingacn, mweyen nga liye pac nuh ke concept se inge kom kuh in liye pac ke management uh. Tuhlihk se srolah Harvard kuh yac, tuhkuh ke management school, el ke tuhkuh na kol muhtwacwacack ke restaurant se, el soenna etuh oacwaclah, el soenna etuh Israel, el soenna etuh lah yac inge Greece. El tu kongokngok uh wacngihn mwet oruh. A fin kom mwet se ma servant, na kom become a leader, kom tiac enenuh kom in tu kongokngok, kom sifacna som show by example. Demonstrate it. Nga fahk sin tuhlihk luo nuhtihk inge, ma mukul luo nuhtihk inge. Kom tiac nuhnkuh okas komtacl. Inge tuhlihk tuh na nga muhta luti yen inge nga tari ke ao 5. Kowos etuh lah nga acsmaklac ke ao 2, muhta oruh prep luhk uh. Nga na oruh na prep luhk uh inge tari. Nga tiac enenuh ngan tu kongokngok. Slak, slak, slak. Eltahl fin pahtlac, hey, sifacna suk inkacnek lom. I am not gonna babysit you. Fin wacngihn nuhnak lom ke ma se, don't do it. Kom eslah pacl luhk, nga eslah pacl lom. Sil kuhtuh tikin pa na pahpah Sarah, el sang ma ingacn nuh sin tuhlihk se, ke sulaclah luhn tuhlihk se ingacn, sulaclah. Free will se pa ingacn. Free will se pa ingacn, tikin. Free will se. Free will se pa ingacn, Mister Lipan. God Pahpah el fuhlwelah nuh sesr. Hey, you wanna listen? Do it. Be obedience. Deuteronomy 28. Fuhs 1 ke 14. Kom fin ukwe ma ingacn, mwe insewowo muhkwena pa sikyak nuh sum. Na wo ah tuhkuh ke fuhs 15 nuh ke 68 an ke Deuteronomy 28. Met liki elos utyak ah. Na oruh mihsenge, kihsen siyuck se ma tuhkuh in sik ke wik tari ah, wi kowos ah pa, kuh meac na sikyak ke yac 40 somlah. Gospel se inge tuhkuh ke 1852, ac meac kuht oruh kac uh? In the last 40 years, ngwet ma liye fokun acn Kosrae mihsenge. Ngwet ma liye fokun acn Kosrae mihsenge. Ma ma mwet mahtuh lasr oruh wotah, ma elos lukmackihn ah. Mwet ma luhngas Bible se inge sakapot na, oruh na sramsram suwohs, oruh leng inge, pa kuht mwatahkihn mihsenge inge. Fin ac wi leng Bible mihsenge fahlac, kom oruh kain se elos oruh inge. Mahkmahklah. Mahkmahklah, tahfonglac sifilpac som muhtwacwacack. Pa ma se inge separate yourself. Ma kuht orwaclah in the last 40 years ah, pa kuht, pa ye muhtahsr mihsenge inge. Mihsenge, kom fin mwet sropo se, kom ke forfor. Kom ke forfor mwet an akihlen kom. In tuh utuckuh towel se nuh in kawom, ahkfuhlwactyeyuck kom yen, kalmacn sropo pa kom muhtweng ke wiyacn kom oasr we an, tuhfahlah sip an. Pa inge mwet sropo. Kom pain nuhnak, kom liyacten. Muhta acn se ma kom sollac kac an. Na kom ac kuh in tuhfahlah, kom liye lwen yohsac in the 70s, pahpah muhkwel se luh se. Kuh na nuhkanuhl. Kom porongolah tuh ma, oh, muhtwacn se ke, oasr inse, muhtwacn se oasr ke man se, muhtwacn se oasr pacl se inge kuhpahsr nuh se. Liye. Ke tahmtahel, kuht etuh na mahtuhlah in konwacack ma inge. Oruh ke nga sun pahpah muhkwel nga fahk nuh sel, elan inge, nga sun yac 40 kuhtuh, nga soenna pahyuck in pacl se elan inge, efuh muh tiac pahyuck. Na Mister Lipan, nga pa fahk nuh sum ma se nga kom. Ma pahpah. Nga oruh in tiac pahyuck, efuh. Nga soenna liye sie mukul in ahkfuhlwactye na pwacye olwelah luhn sin muhtwacn kiyacl. El tiacna set the example pa kalmacn fahk lom an. Muhtwacna. Tuhsruhktuh se oasr kac. Nga ngwetacng liye, ac nga lihpsre ma luti uh ma wo kac ah. Na pacl se ma nga sun rock bottom ah na nga pacl ah, nga fin tiac tuhfahlah ma se inge, na nga tiac misac muhkwena ke mahno se inge, nguhn luhk ac misac pac. Pa ingacn ma se ma nga sun ah. Mahno se inge tike, Bible uh fahk ke Sam 90, fuhs 10 muh, lusen moul lasr uh yac 70. Kuht fin sun 80, 90, tuhsruhktuh ma kiyucki, wacngihn sesr ahluhkwelah siofok 20 ke we se kuht oasr ke inge. So, meac kuht ac oruh ke 40, 40, 40 se inge? Fin nga moul in sun yac 40 fahsruh, na ac Jubilee luo lac luhk. Na oruh, Nga yac 66 mihsenge. Amazing. 66. Pihsen na puk ke Bible uh pa moul uh. Ma se nga fahkkihn uh pa, ke pacl se nga mas ah, oacna in ma na tuhkuh na tuhkuh. Taktuh ma se, meac blood pressure lom uh kuh inge, kain ma ma inge. Eltahl tiacna etuh internal fight se ma tuhkuh nuh sihk inge. Nga repress ma ma tuhkuh nuh sihk inge. Na oruh ke ikacklah ma inge nga, kuht som, kuht som. Kuht som, pa inge ma se oruh kuht tuhkuh nuh ke everyday se inge, nga som nuh ke alu ah nga muhta. Ac nga muh kahlwem pac tari mwe lutlut uh. Sie pacl se nga lohng kahs se inge nga, soenna oasr ma fwackyucklac, kahlwem se fwackyucklac. Fin wacngihn kahlwem tari kom muhta, sit down. Kom ac kiacpwe kuhtlac. Kuht muhta na sritacl ruk, muhta oruh ne, Sacnri na kuht yac oruh luti se. Come on. Kuht srihke lohacng nuh ke faithfulness luhn God, fah kuht oruh ma kuht oruh inge. Kuh kuht oruh ke oruh na pwacye kuhlwacnsap se inge. Kuh mwe na fongfong, kuh mwe na sruh vote nuh ke election se fahsruh. Meac na pwacye kuht luhngse oruh. Nga se on soko ingacn kahsrwe kuht, fah kuht fahsr nuh met nuh ke mwe lutlut se ma oasr tari, Tikin Michael el luti kuht ke tari. Ma inge kahsrwe kuht. Na oruh, kuloh ma luhlahp nga kena use on soko inge. On soko inge nga nihkihn lah lwen se tuh nga falyang nuh ke mwet fuhfahsryucsr Tafunsak ah yuck ke yac tari ah, na nga record-i ah. Pa inge on soko inge. Sislah luhk. Ona, ona, ona. Mwet elyah kuht tiac orekma luhn government. Kuht tuhkweni tuhkuh akacsruhi. Acna sihmlac ke yot luo ah, yot luo Moses el us ma fukfuki ah ma kuht oasr kac. Interest kuh, kom ne, mura nga engan na pwacye, kom ne. Ne yot luo ah, legalistic ma, ne yot luo ah pac fukfuki. Praise God, kuloh nuh sin God. Ahkkweye kom, ahkkweye kom, mwet kom sang ma ingacn in. Kom ac konwacack nga wacngihnlac pac, mweyen nga som nuh yohrohl pastor lasr. Kahsruhsr, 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 nga ahksahfyelah ma kuht oasr kac. Kahsruhsr. Tikin, nga muh mute. Okay, pa ingacn. Siyuck lah luhngse on soko ah. Kom pa mute ingena. Sislah nga we, nga lah kuloh na ma lah pa lah kahs ke ingacn lah. Wacngihn lah. Tuhkuh nuh ke Sunday school ah, nuh ke sermon ah lah. Na nuh kwewa. Tikin, kampare ahkkweye kom. Okay, fahsr nuh met, fahsr nuh met. Pruhe kahs ngo ke kahsruh luhn God ngan kuh in tuhkuh ma in kuh in oraclah kunohkohn se lasr inge. Na fah kuht fah, kom oraclah tari, kom kuloh ma luhlahp. Fah, nga kom fah ma catch up along the way. Kahsruh ke mwe time lom tuh sie na. Ke kahsruh luhn God kuht fahsr nuh met. Pwacye kuloh mwet se pac mas pa ma ingacn 2008. Kuh nga kena ahkkahlwemye nuh sum lah 1980 nga tuhkuh liki acn Saipan na yenuh. Nga tuhkuh in lutlut tuh pa nga muhta na ne mihsenge, nga na ngan mwet na Seattle. Fahsr in yac 25 nga muhta Seattle pa inge, muhta Pohnpei yac luo, ke 76 ke 78, na 78, 79, 80 nga muhta Saipan. Na pa nga tuhkuh nuh inge ke kahsruh luhn God, inkaiyacn moul luhk uh, oasr sahyac, sikyak sahyac liki na acn Kosrae. Nga tuhfahna turn 16, yac 16 nga tuhkuh liki acn Kosrae. Ke 1976 tuhkuh nuh COM wi lutlut we. Na oruh ke kahsruh luhn God, kuht tuhkuh ne mihsenge, nga pa sip tuhlac soko ma Minister Lipan el luti kuht kac ah. Na oruh nga arulacna take that dearly. Nga engankihn na pwacye lah lalukun mweyen pa ingacn na pwacye ma se ma oasr ke inge, grace se inge kuht in kuh in tiac, luhngkuhlwacng se inge kuht in tiac kosraclah mwet nuh yurin God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao. Na ingena kuht ac fahsr nuh met nuh ke ma se ma alukihnyuck ke pacl luhn etawi uh inge. Difference luhn Sacnri School uh pa, eltahl orekmakihn method se inge Q&A, in kuh in sang ma interact yurin ma parishioner uh, mwet alu uh. Pa ingacn ma se ma elos orekmakihn uh. Na eltahl orekmakihn pac read text. Read text se inge kuh fuhs sacohk se inge yohk na pwacye srihpac. Nga fahk lah meac srihpac an. Komtahl fin etuh ke moul luhn evangelist se inge. Na evangelist el sie na liki pastor. Evangelist uh pa elos forfor. Elos pa actually forfor, pa Paul el oasr kac. Paul el forfor evangelize, na el ma tulohkohnak church inge ahkkweye mwet in church an. Evangelism, Billy Graham pa sie mwet arlac mahneklac ke evangelism se inge. Na oruh el yac 9 mahlwem tolu fal misac. Na kom fin motko tuh na el mahlwem 9 insiyacn nwackyalah. Na yac 9 mahlwem tolu se ingacn el oraclah century se pa el moul ingacn. Ac ke el sun matwac, ahluhkwelah 70, fahlan ke yac 90, el srackna muhta ke kahs luhn God. Ac mahnol pa kuht fahk ingacn. Pa inge kuhtuh ma ma kahs luhn God uh usrnguck ke tuhkuh. Na oruh kuht etuh ke, kuht liye ke muhtahsr ke mwet lasr inge. Pacl se eltahl sun yac 60 uh, kuh finne 50, insifacltahl ma, oacna in tuhfahlah liki mahnoltahl. Senility se inge sikyak. Na oruh rit ke kahs luhn God arlac yohk srihpac. Na oruh ke Sacnri School se inge, sie ma nga observe pacl nga forfor inge nuh Kosrae, tiac pacna puhs pacl nga fohlohk nuh Kosrae tuh, nga liye lah ma na mwet uh kaingkihn Sacnri School uh. Nga efuh kaingkihn Jisus, kahs eklac mwet. Efuh kaingkihn Jisus. Pa inge pacl se ma fin oasr kihsen siyuck se lom kom tuhkuh, kuht fin nihkihn, kuht som suk, kuht fin tiacna konwacack, na pacl se som nuh yurin God uh kom tuh siyuck sel, meac top nuh kac uh, mweyen kuhtuh mwet suc som ke Sacnri School, som na srihke in raise hell, in oruh in upac nuh sin mwet luti se ingacn. Kuht srihke liye lah pwacye lal tuh ma inge. Pa pacl kuhtuh ohiyac lasr uh. Na eltahl sruhkwack kihsen siyuck na upac, kom konwacack tuh eltahl muhtuhn alu. Meac siskun tiac siyuck kom muhtuhn alu. Utyak nuh ke kuhlwacnsap se inge, fin Jisus el wacngihn yurum, nga nihkihn lah, I don't know how you're doing it. You have to repent from your sin. Tuhkuh nuh yurin Leum. Doctrine se inge, kuht tiacna encourage mwet in license to be licentious. Kom in license lah kom in orek ma koluk, muh tiac pa ingacn. Jisus el fahk nuh sin muhtwacn kosro se la inge, kom fin som, nimet sifilpac orek ma koluk. Na oruh mwe lutlut se nuh sesr inge tuhkuh ke ahksasucyeyacn sie wuhlweacng, na nuh ke pacl luhn etawi uh, alu ahkwoyeyuck. Nehemiah sapta 10, fuhs 28 nuh ke 39. Na ke kuht lihpsrelah tari soko on ma tuhkuh inge, pacl nuh kwewa luhn etawi oasr olwelah se ma elos muhta oacna in residual riti, oacpacna nuh ke alu met uh. Kuht tuhkuh riti Exodus 20 fuhs 3 nuh ke 17. Na ke olwelah se inge, fahk muh, nga wuhlweacng nuh sel, tuh nga fah srihke in oruh ma nuh kwewa ma el luhngse, oacyacpac nga fah riti in Bible ac pruhe nuh sel. Kuht fahk ke muhtwacwacack muh in luhlahlfongi luhk ke Leum Jisus Kraist. Na oruh, ke pac tuhkuh nuh ke mwe lutlut mihsenge, kuht in sensenkihn sie lesson aims inge pa fuhkah olwelah lasr uh. Kuh pwacye na pwacye lah ke kuht olwelah ma nuh sin Jisus uh, kuht ahkfahsrye. Na oruh ke mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr uh, enenuh kuht na lah ma srihke kuht in muhta ke in kuh in kahsrwe kuht kac. Oacna ke kuht lihpsrelah ke Tikin Michael el tuhkuh ke pacl luhn Sacnri School ah, mwe lutlut se inge el tuhkuh ke Nehemiah sapta 10, fuhs 28 nuh ke 39. Na nga srihke ngan display ah, kuht in kuh in oasr ke srapuk sefanna, na fah kuht fahsr nuh met. Mwe rit na fototo se pa inge, kuh lah lusac fuhkah, pa inge kahs ma God El tuhkuh use nuh sesr kuht in lutlut ke mihsenge uh. Kuh in oraclah in yohkwelihk tuhsruhk in muh kuht kuh in riti ke phone nahtuhsr uh. Na kuht oasr ke fuhs ma se met, electronic Bible ah pa inge, Nehemiah 10, kowos liye, na 28, fani nuh ke 39 pa mwe lutlut uh. Na pa fahk ohinge, kuht mwet Israel wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhn pot luhn tempuhl, mwet on luhn tempuhl, mwet orekma ke tempuhl, ac mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet sac ma muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God. Ao kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa, suc matwac fal in kahlwem. 29 tuhkuh, kuht wi pac mwet kol lasr inge in oraclah sie wuhlweacng kuh. Kuht fah moul fal nuh ke masap luhn God, se God El tuh sang nuh sel Moses, mwet kuhlwacnsap lal, ac tuh kuht fah ahkos ma nuh kwewa suc Leum God lasr El sapkihn nuh sesr, ac kuht fah liyacacng masap ac akwuck lal nuh kwewa. Kuht fin kuhnaoslah wuhlweacng se inge, ac fah sie mwe selnga nuh sesr. Kuht fah tiac apahyucki yurin mwet sac suc muhta in acn sesr, mwet sac fin use mwe mongo, kuh kuhtwena ma in kuhkakihn nuh sesr ke lwen Sahpuht, kuh kuhtwena lwen muhtahl sahyac, kuht ac fah tiac moli ma yohrohlos. Yac se ahkitkohsr nuh kwewa kuht fah tiac amei acn uh, ac kuht fah sislah soemoul nuh kwewa. Ke yac nuh kwewa, kais sie sesr fah sang sie tahfuh alkosr in sie ounce ke silver in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. Na pa inge ma kuht fah sang in orekmakihnyuck ke pacl in alu ke tempuhl, pret muhtahl, mwe kihsac wit ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac firir ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn Leum, lwen Sahpuht, kuhfa luhn mahlwem sasuc, ac lwen fuhlwact sahyac, oacyacpac mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sislah ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma enenweyuck pac nuh ke tempuhl. Fani nuh ke 34. Kuht mwet uh, ac mwet tol, ac mwet Levi, ac fah susfah ke kais sie yac in fahkwack sucu suc ac sruhk etong in insack mwe kihsac nuh sin Leum God lasr, fal nuh ke akwuck luhn masap. In kais sie yac, kuht fah us nuh ke tempuhl se mwe kihsac ke fahko, se met ke imac lasr. Oacyacpac ke fokun sahk mwesrlac emet, ulun sahk sunacsr. Wen se met isus me nuh sin kais sie sesr, kuht fah usacllah nuh yurin mwet tol in tempuhl, ac kihsackuhnuhllah nuh sin God we, fal nuh ke ma akwuck in masap. Kuht fah oacyacpac kihsackuhnacng kao mukul fuhsr soko isuslac omet sin kais soko kao nahtuhsr, ac won siyacn kais soko sip, ac nani nahtuhsr ma mukul. Kuht fah uslah nuh sin mwet tol in tempuhl fuhlao ma oreklac ke kosrani se met luhn wit ke kais sie yac. Oacyacpac mwe kihsac lasr sahyac ke wain, oil in olive, ac kain in fokun sahk nuh kwewa. Kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fokun imac lasr, ac sang nuh sin mwet Levi, sie orani sie tahfuh 10 in siti srihsrihk, acn in imac lasr oan we. Enenweyuck tuh mwet tol suc ma in fihtac lal Aaron me, in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni sie tahfuh 10 inge. Na mwet Levi fah uslah sie tahfuh 10 in ma orekeni inge nuh kwewa ke niyacn fihl ma ke tempuhl uh, in orekmakihn in tempuhl. Na fuhs sahflah se ingacn, mwet Israel ac mwet Levi fah eis ma orekeni nuh kwewa ke wit, ac wain, ac oil in olive, ac fihliyac ke niyacn fihl ma yen kuhfwen mwe orekma luhn tempuhl an we. Sie pa inge fuhkihn in muhta luhn mwet tol suc eis kanon kunohkohn lalos, ac mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, ac mwet on luhn tempuhl elos muhta pac we. Kuht fah tiac pihlesruh lohm sin God lasr. Nga tulohkohn share screen se inge. Na pa ingacn mwe rit se ma ac tuhkuh nga kom in kuh in ikoyac kalmac an, na kuht isongacng kunohkohn inge nuh ke acn ma fal ma kuht in liye relevancy luhn kais sie kunohkohn inge. Tuh met liki kuht fahsr nuh met an, kuht tuhkweni ke pacl se inge in kuh in ma pruhe siyuck sin God in kahsrwe kuht ke kalmeyacn kahs lal uh. Kuht tuhkweni pruhe. Kuht kuloh kaksakihn kom, God Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, ke kuht ahkolah in fahsr nuh met ke ahkuhtweyac ma kom ikacslah ke kalngeyuck lasr nuh sum ke pruhe ac ke due diligence lasr, kuht na oraclah ip kunacsr tuhsruhktuh kuht srackna fototolac. Mweyen kom pa author, inspire ke kahs lom inge. Pwacnwacng ma fohn se inge oasr yurum. Kuht ngihsre tuh kuh luhn Nguhn Muhtahl lom in oan facsr lah kuht fahkwack, kuh kuht ahkolah in eis mwe lutlut uh. Acn nuh kwewa ma ahkuhtweyac fototolac we uh, kuht ngihsre sum kom in nwek kuht fal nuh ke ma suhmuhslah lom ahkkahlwemye. Kuloh ma luhlahp nuh sum God Pahpah, kahs lom tuhkuh in luti kuht, in kai kuht, in ahksuwohsye kuht. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sum ke mwe rit se ma kuht rit ke tari inge, kuht luhlahlfongi lah meac kahsrwe kuht kac. Ke inen Wen nuhtum Jisus Kraist, kuht fahk kuloh, amen. Sifilpac fahk nuh ke sifac se inge, alu ahkwoyeyuck, Nehemiah 10 fuhs 28 nuh ke 39. Kowos lihpsrelah tari nuh ke tuhkuh lal Tikin Mekile in sramsramkihn nuh ke mwe lutlut se inge. Na sie ma ma ac tuhkuh nuh sihk kom nga kom in arulacna etuh pa nga kom oasr ke uncertain time ingena. Ma ma nga kom mahtuhnack kuh mahtuhlah ke pahlah kac ah, eklac pacl uh. Na oruh, ke nga kom ekihn mwet Christian se fin acn Kosrae, ac kuht tuhkuh nuh fin acn se inge, challenges fin acn se inge, el sie na liki challenges ma kuht puhla ke kuht muhta Kosrae ah. Na oruh, ke ohiyac inge, ke kuht tiac etuh lah fuhkah ma ma ac sik lutu, kuh ma ma tuhkuh in kihsrang kuht uh, arulacna yohk srihpac mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr, kuht in esamlah kuht sol se, ac kuht oacyacpac kahlwem se. Na pa ahkkahlwemyeyuck ke Matthew 5, fuhs 13 nuh ke 16, fahk lah, Kowos sol luhn facluh. Tuh fin wacngihnlac mah in sol uh, wacngihn ma kuh in sifil fohlohkohnak ke mah in sol uh. Ohinge wacngihnlac srihpac, ac fal in sisilac in longyucki ye inen mwet uh. Na nuh ke kahlwem an fahk lah, kowos kahlwem nuh sin facluh nohfohn. Sie siti suc muhsahiyucklac fin eol uh, tiac kuh in wiklac. Wacngihn mwet ahkosack sie lahm, ac fihliyac sie aluh, ac el ac fah fihliyac fin suhkuhn lahm uh, yen ma kahlwem kac, ac tohlack in lohm nohfohn. Ohinge kowos sang kahlwem lowos an in tohlack ye muhtuhn mwet uh, tuh elos in kuh in liye orekma wo lowos, ac kaksakihn Pahpah tomowos inkuhsrao. Na oruh pahng se inge in ahkkahlwemye lah nga kom sol se ma emakwack. Mwet an masrinsraclkihn kahs luhn God, ac maluhkihn kahs luhn God. Ac kuht kahlwem se, Jisus el muh, I am the light. Pa oruh ahkok lahm inge kahlwem lohm alu uh, nuh ke lampstand ah. Nga kom sruhnga kuht in ekihn kahlwem uh, fihsracsrlac kuht liki candlestick. Candle lasr uh in tiac fahsryucklac liki in poun Jisus. Oacna churches limekohsr Asia Minor, ma tiacna insewowo kac. Na oruh fahk nuh ke ohiyac se inge ke kuht oasr ke perilous time inge, pacl ma uncertain inge. Gospel lal John, sapta 13, fuhs 35 fahk lah, kowos fin luhngse sie sin sie, na mwet nuh kwewa ac fah etuh lah kowos mwet tuhmuhk lutlut. Pa inge sie srihkasrak nuh sihk kom uh. Kuht tiac kuh in muh, mweyen nga mwet Tafunsak uh na, tai mwet na Tafunsak pa inge luhngse uh. Nga tiacna elyah lah meac mwet Utwe uh fahk, kuh mwet Pingelap kuh ohiyac, kuh Somalia. Paul el sramsram nuh sin church Corinth, el ange, kuht kena oruh ma suwohs, tiac ye muhtuhn Leum God muhkwena, ac oacyacpac ye muhtuhn mwet uh. Na oruh ohiyac ma nga kom som in pahki kac, oraclah kuht mwet na ac fah lohm alu ah, enenuh 24/7, 365 days a year. Pa inge moul se ma pahngonyuck, ma ahkkahlwemyeyuck, ma John el fahk, kowos fin luhngse sie sin sie. Na mweyen kuht fin tiac luhngse sie sin sie, kuht kuh in tui ingena. Muhlkuhnlah, the rest of Nehemiah 8. Na oruh, Paul el sifilpacna sramsram ke personal goal. Personal goal lasr el ange, inmahsrlon mwet suc muhnahs in luhlahlfongi. Nga oruh tuh nga in muhnahs oacna sie selos. Liye Paul pa ingacn, el oacna el mwet se ma suhlahlkuhng, tiacna arlac okahyacklah ke kahs luhn God. El srihke elan put his shoe in that person's unbeliever's shoe. Na el ange, nga oruh tuh nga in muhnahs oacna sie selos. Tuh nga in kahfuhsalos me, kahfuhsalos me. Pa ingacn ohiyac se ma prodigal se, pahpah se el kahfuhsal nuh in niwel. Ke ma inge nga eklac, ke ma inge nga eklac ma nuh kwewa nuh sin mwet nuh kwewa, tuh nga in kuh in molwelah kuhtuh selos ke kuhtwena inkacnek nga kuh in orekmakihn. Made all things to all men that I might by all means save some. Molwelah se pa nga kom oasr ke inge. Na el etuh pac lah ke for the sake of the gospel, Paul knew there were lines he could not cross, lest his identity as a Christian, mweyen el sruhnga som nuh ke compromise, compromisation. Compromise se inge, nga fin som nuh Pohnpei, nga mwet kuhlwacnsap luhn church se, camaraderie, pwacr upac, tuh omek suhka, kuht muh mwet lasr Kosrae inge in tiac nihmnihm oruh kuhlwacnsap uh, kuht som tiac wi, kuht compromise. Pa inge kuhtuh ma ma sruhmuhnyuck muh Paul el sramsramkihn nuh ke personal goal lasr uh, na el fahk lah there were lines he could not cross, lest his identity as a Christian to be compromised. Na el oruh ma el oruh for the sake of the gospel. Ke kuhtuh mwet Jews inge, elos puhla pac ke ma inge ke ahkkahlwemyeyuck lah ke middle of the 5th century, kuhtuh ma inge elos puhlakihn. Sie pa us kuht me nuh ke lesson context mihsenge uh. Na ke nga fahk muh 5th century se inge uh, pa oruh mwe lutlut se inge tuhkuh ke yac 484 BC uh. Sikyak pacl se inge ke pacl se ma Nehemiah, mweyen kuhtuh mwet Jews inge ke elos muhta ke sruoh se ah, na Persia tuhkuh eslah mwet inge sin ma, mwet Babylon ah, luhkuhl Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar el orek fuhn mwet, el fuhrkihn muh, muhsahllah empire lal uh, kain ma inge in liyeyuck oasr kuhiyac ah. Sahflahiyac lal na kosro wen soko. Fin president lasr America el tiac lohacng ke ma el oruh pac inge, enenuh fin mwet uh, ac tiac pacna wo sahflahiyacl, kuh oacna sie mwet kol. Na oruh ke mwe lutlut se ma tuhkuh nuh sesr inge sramsramkihn Nehemiah sapta 10. Tikin Michael el tuhkuh sruhmuhn lah oasr wave tolu. Sie sel Zerubbabel, sie sel Ezra. Na pa pacl lal Nehemiah tuhkuh ke 8, ke sapta 10 se inge. Na Nehemiah se ma sramsramkihnyuck inge, in sulpacna refresh. El sruokyac position na fuhlwact se. Na el ekihn cupbearer se. Met liki tohkohsrah el nihm wain nimacl uh, for example. Nehemiah enenuh in ma liye lah wona tiacna pwacsiniyucklac. Fin pwacsiniyucklac Nehemiah el tipenlah, na tohkohsrah se konwacack sie cupbearer ah sahyac. In pacl se ma sramsram kac inge, puhslac kain in fictitious god, god suhtuh puhsisacna. Na oruh pa ingacn se ma tuhkuh nuh sin tuhlihk Jews inge in draw firm line. Kuht in draw firm line mweyen mwet atuhlani lasr inge, na nga kom ac ekihn consecrated person se fuhkah in ahkkahlwemye nuh sin one true God ma kuht alu nuh se inge. Lwen etuh lah kuht tiacna compromise. Kuht ac tiacna welah ma mwet sahyac oruh, mwet pegan oruh, ma tiac fal nuh ke moul in Christian se inge. Mweyen sahflahiyacn ma nuh kwewa, nga kom pa kafuhsack consequences. Ma tuhkuh ke ma kuht pahngon muh tiacna elyah inge. Oacna kuht ahkkahlwemye kac ah, in the last 40 years, meac ma tiacna wo ma kuht enenuh in tiac oruh ke next 40 years, ac meac ma wo ma kuht enenuh in oruh nuh ke next 40 years. Nga sramsramkihn 40 se inge mweyen kom fin yac 40 mihsenge, a Sam yac 40 fahk lah lusen moul lasr uh yac 70. Kuht fin soenna utyak nuh lun in karihngihnyuck luhn God, we are taking a great risk. Mweyen wacngihn guarantee se, yac 40 somlah tari kuht soenna eklac. Ac meac se use lah ac sikyak ke next 30 years uh. Kuht na soano kuht in bail off lac, meac bail off lac, apkuhran in misac. Mweyen mwe lutlut se inge tuhkuh, tuh na ahkkahlwemye lah lwen se ma isuslac mwe insewowo se, ac ma se tohkoh an pa, ac meac srihpac se oruh osweyucklac kuht nuh fin facl se inge uh. Kuht in tuh risk hell? Ma inge pa, as a parent, kuht etuh konon lohm sesr uh, kuht kuh in ngwetacng pacna liye. Na oruh ke tuhkuh nuh ke puk lal Nehemiah uh, mweyen wik tari ah kuht sramsram kacl Ezra. Na mihsenge kuht ac sramsram kacl Ezra, Nehemiah nuh ke distinction ke kol laltahl uh, style in ma leadership lalos uh. Na pa Nehemiah el tuhkuh ke ma sapta 10 se inge in ahkuhtweyac nuh sihk kom srihpac lal uh. Ma lal pa in som muhsahelah pot se inge. Srihke ngwetacng liye, srakluk. Srihke ngwetacng liye nuh ke sucu se, fin kom tiac konwacack acn se sucu lom an in muhta we. Na kuht etuh lah kuht fin ac mutul, ongaiyacsr ke kuht mutul uh, kuht etuh kuht ikwot ikme kuht tiac etuh lah ma sikyak. Na ke tuhlihk nuhtin God uh, spiritual ma protection se inge enenweyuck. Na boat se ingacn sang kuhlahsyak mweyen fictitious god inge, ac neighbors inge ma alu sin ma srolwaclah inge, el hindrance nuh ke orekma luhn God uh. Especially at this time, ke elos ac fohlohklac, sifilpac fohlohklac in sifilpac ituckyang chance sasuc se la in sifilpac konwacack God moul sefanna, God lal Abraham, Isaac, Jacob. Suc God se pacna ma suhpwacma wen kuloh sefanna nahtuh acnwucki. Suc God se pacna el inspire nuh sin mwet lasr ac fin acn Maine in som yukwiyac srah in luhlahlfongi se inge yohrohsr mwet Kosrae. Na oruh pa srihpen tuhkuh se lal Nehemiah inge. Srihpen som se lal inge pahkuhtweyucki ke Nehemiah sapta 1 nuh ke 4. In kuh in som srihpac lal an pa in rebuild the city wall. Ke nga fahk lah Zerubbabel el som met ah, it has been 100 years from the first wave. Na nuhnak muhnahs lohng ahkoeyacn ke ma se inge. First wave, Zerubbabel. Second wave, Ezra. Third wave, Nehemiah. Oasr pac wave tolu pa nga kom mwet luhlahlfongi soano. Oasr rapture se sikyak pa 1 Thessalonica sapta 4, fuhs 13 nuh ke 14 ahkkahlwemye kac. Na tuhkuh pac nuh ke oasr second coming se. Na oasr pac retribution se nuh selos ma kwekwelah kwewa sruhnga lohng kahs luhn God, lihkkeke na prodigal son se. Na oruh ahkkahlwemyeyuck lah Nehemiah was working with Ezra. Ezra el scribe of the law se. Na oruh orekma lal an pa ac tuh karihngihn nuh ke masap, ac ahkfuhlwactyacn masap an ac ahkuhtweyac wi mwet Levi ah. Nuh ke physicality, nuh ke protecting the city, which was vital, se yohk srihpac, in kuh in maintain spiritual defenses luhn mwet an, moul in nguhn lalos an in liyeyuckyang. Ke in motkwaclah ma se inge, kom som sislah tuhlihk se in dum lohm alu ah. Kom tiac pacna arlac etuh lah suc mwet se ma lotwel ingacn, el ac karihngihnuhl fuhkah. Arlac yohk srihpac kuht in lohacng nuh ke ma inge. Spiritual protection luhn tuhlihk nahtuhsr uh. Oacna in tuh liye ma ohiyac se lasr mwet Kosrae uh pa tuhlihk ma tiac lutlut in sucu lasr uh pa kuht som tuh sang tuhfahlah tuhlihk nahtuhsr uh. Seriously? Ac fuhkah mahtuhlah lal an? Ac mahtuhlah tuh fuhkah? Kom liye, nga pa sie mwet ma lain ngan us tuhlihk tikuh som te, el som nuh ke acn luhn tuhlihk srihsrihk ah. Nga ke tuhlihk tikuh in wiyacna muhtwacn kiyuhk uh, muhtwacn fuhlwacsr. Eltahl fin oruh ma se ngan kapihn poiyac. Ei, tiac pa ma tuhkuh kac. Nga tiac kuh in som nuh ke alu ah, wi muhtwacn kiyuhk ah, som te sun lohm alu ah, na sriyuckwelihk kuht. Muhtwacn an som nuh lac, mukul uh som nuh lac. Fuhkah in alu se srihkuhtwelihk. Mweyen ma cosmetic. So Ezra 7 fuhs 6, el physical protecting the city. Nehemiah 8, spiritual defense. Na ma se ma tuhkuh ke nga tuhkuh in ahkuhtweyac fuhs ekahsr inge uh, suc Tikin Michael el ahkuhtweyac tari, tuh ke ma luhn God uh, Deuteronomy kalmac pa sifilpacna kalweni. Na recommitment se pa in sikyak inge. Kalmacn commitment pa otwelah kuh se. Oacna ma, kuht ac ma, olwelah se, pa inge pa kuht ac oruh. Na oruh, in general, commitment se met an pa tulokihnyac ma ma tiac fal, ma tiacna fahk ke Bible uh kuht oruh. Na ma se ahkluo an, ahkfahsrye ma ma Bible uh fahk uh kuht oruh, ma kuht neglect in oruh an. Na pa us kuht me nuh ke ip se met ke mwe lutlut se inge uh. Ip se met inge pahngon kuht nuh ke commitment. Na pa muhtwacwacack ke fuhs 28 se inge, tuhkuh ahkkahlwemye ke kain in mwet inge. Na fahk lah kuht mwet Israel, wi mwet tol, mwet Levi, mwet topang ke muhtuhnpot luhn tempuhl, mwet on tempuhl, mwet orekma ke tempuhl, ac mwet nuh kwewa suc sreloslac sifacna liki mwet sahyac suc muhta in acn sesr, fal nuh ke masap luhn God, aok, kuht inge kwewa, oacyacpac muhtwacn kiyacsr ac tuhlihk nahtuhsr kwewa suc matwac fal in kahlwem. Na kain in mwet ma sramsramkihnyuck inge pa mwet tol inge. Eltahl pahngpahng, eltahl ma tuhkuh ke sruf, mweyen oasr sruf 12 nohfohnna. Na sruf lal Levi ac pa mwet tol inge tuhkuh kac. Na pa fahk lah, not all Levites were priests. Tiac mwet Levi se na kalmacl mwet tol se muh, tiac nuh kwewa ma priest. Na fahk lah mwet Levi inge, eltahl tuhkuh ke ma, kom kuh in som nuh ke Genesis 35, fuhs 23 an lah, eltahl tuhkuh ke sruf lal Levi ah. Na orekma laltahl an, eltahl solely in charge of the items and duties associated with the tabernacle. Tabernacle pa lohm lutlut se, nuknuk se, na tempuhl uh. Pa ingacn orekma laltahl uh. Ma nuh kwewa ma elos ac fongfong kuh ahkfahsrye ke tabernacle, lohm nuknuk se, kuh tempuhl an, ma luhn Levites ingena oruh. Na oacna ke ahkkahlwemye lal Tikin Makile, ke tuh oasr oacwac in census se orek ah, elos tiacna wi oacwacack. Kom kuh in liye ke Oekyuck sapta 1 fuhs 47 nuh ke 53. Oasr pac fuhs pac ma tuhkuh mweyen ma luhn God uh enenuh in mwet luoyak fahk, kuh enenuh in fahk ke scripture uh pacl luoyak. Nuh in mwet luo. Na orekma luhn u se tohkoh ingacn pa eltahl pahngon muh doorkeepers kuh potters. Kom kuh in liye ke 1 Chronicles 15 fuhs 24. Na mwet tohkoh ingacn pa mwet on, the singers. Karihngihn eltahl skill ke vocal laltahl an, skill ke instrument kuh kwewana. Na oasr pac u se sahyac ma tiacna luhngasyucklac, mweyen kain se ma orekmakihnyuck ine se ke ma se ma originate ke inelos ingacn. Na tiacna translation se pa inge, na kahs inge pa Nethinims, el transliteration se. Kalmac ma ke language se sahyac utuckuh swapiyucki. Na pa oruh tuh fahkyuck ingacn. Na kom kuh in riti ke 1 Chronicles 9 fuhs 2 an. Na eltahl wi u se ma pihsacn mwet 392, eltahl tuh wi fohlohk ke u se met ah, wave se met ah. Kom kuh in verify ke Ezra sapta 2 fuhs 58 an. Na orekma pacna laltahl an, eltahl servant ke tempuhl ah pac. Na pa ingacn kuhtuh ma mwet ma oasr ke workforce se ma in karihngihn appearance luhn tempuhl ah, kuh in orwaclah kihsac ma enenuh in oreklac ingacn. Mwet ma Levites ingacn eltahl tuhkuh nuh ke ahknwacsnwacsyeyacn acn in alu an, in liye lah ma in tahklac ahkfahsryeyuck wo. Na mwet ma karihngihn nuh ke muhtuhnoa an ingacn pa gatekeepers ma ahkkahlwemyeyuck ingacn. Na pa mwet ma on ingacn tuhkuh ahkkahlwemyeyuck nuh ke onkakihn Sam, karihngihnyacn music an. Na elos kwewa ituckyang ma kunaclos, a tiac ituckyang muhkwena, enenuh in based on what the law of God says. Na oasr pac muhtwacn kiyaclos, tuhlihk nahtuhlos, tuhlihk muhtwacn, tuhlihk mukul. Na mwet ma fal matwac in kuh in kahlwem ke ma ma sikyak inge. Na oruh tuhkuh nuh sesr ke puk se lal Nehemiah inge, fahk lah elos nuh kwewa ma fal matwac oasr ma kunaclos. Pa na ingacn ma se ma fuhs se ingacn tuhkuh in ahkuhtweyac nuh sesr ah. Kihsen siyuck se ma tuhkuh ke fuhs se ingacn ah pa, how do you know when it's time to separate yourself from someone else? Kom etuh fuhkah pacl fal se ma kom enenuh kom in srikomlac liki mwet se sahyac? Kihsen siyuck se pa ingacn. Na kihsen siyuck se tohkoh an pa, ke kom srikomlac ingacn, fuhkah distance se ma srikomlac liki ingacn? Ac orek fuhkah? Na oruh tuhkuh nuh sesr, kuht in sramsramkihn lah oasr sramsram se ma utuckuh fahk lah inen tuhlihk muhtwacn se inel pa Ashley, el osweyucklac fin acn state se pa ma Indiana. Indiana pa sie state ma basketball team an som nuh ke Final Four ke NBA an. Na fahk lah el mahtuhnack ingacn, el mwet Christian se. Na el som wi lutlut Bible se Tennessee. Na fahk lah ke ma som lutlut ingacn, el sun tuhlihk se, el ma, tuhlihk mukul na kahto se inge, el ma itsup. Na el sonol ke coffee shop se. Na eltahl sramsram ne aituhlac. Na tohkoh, eltahl tuhkweni ma se lac. Na pa ingacn pacl se ma she got further from Jesus until finally she made her choice. Efuh, mweyen kuht etuh kuhtuh sramsramkihnyuck nuh ke intermarriage se inge, sie ma tiac lwelah in pacl se ah pa inge. Na ke eltahl pahyuckyak ah, mweyen tuhlihk mukul se pa ukok uh, na oruh Islamic ceremony se pa elos tuh oasr kac. Na eltahl pahyuckyak. Na kihsen siyuck uh pa, tukun eltahl pahyuckyak uh, Jisus el oasr oyac ke pacl se ma eltahl pahyuckyak inge? El srackna liye muh Jisus el Savior se lal. Na pa ma se ingacn tuhkuh nuh sesr kuht in liye nuh ke compromise se inge uh. Na pa use nuh sesr, tuh oruh fuhs ke Bible uh inge, tuhkuh, meac nga kom oruh finne oasr intermarriage se, na oasr believer se, mwet luhlahlfongi se, ac oasr unbeliever se. Fuhkah in lohm sihk kom an? Fin pa sie som wi alu, sesr nga som wi alu, how are things working out? Na pa Paul el fahk ke leta lal an, leta se ahkluo nuh sin mwet Corinth ah, sapta 6 fuhs 14 el ange, kahs in sensenkackihn ke eyan se luhn mwet pagan. Eyan se se inge pa nga alu ahkluo online ke ikacklah nuh sesr ma inge ah. Na pa inge ma fahk ke 2 Corinth sapta 6 fuhs 14. Kowos in tiac kuhpahsryang nuh sin mwet tiac luhlahlfongi ke orekma lowos. Don't. Mweyen tiacna kuh. Ma suwohs ac ma koluk ac akacsruhi fuhkah? Kahlwem ac lohsr ac tuhkweni fuhkah? Pa ingacn ma Paul el sihm nuh selos. Na oruh Paul el use fahk se lal inge pac nuh sin mwet ke church Ephesus ah. Kuht in kapsra luhngse luhn mukul pahyuck se nuh ke luhngse luhn muhtwacn kiyacl an. Na oruh sramsramkihn lah el ange Ephesus 5 fuhs 25 ke 27. Mukul tuhma, kowos in luhngse muhtwacn kiyowos, oacna ke Kraist el luhngse church, ac sang moul lal kac. El oruh ma inge tuh elan ahkmuhtahlye church ke kuh luhn kahs lal. El ahknwacsnwacsyelah ke kof, tuh elan eis nuh sel sifacna sie church suc wolacna, wacngihn tuhn kac, tiac pac lupuhluhp, uh tuh tuhneyucklac ke kuhtwena ma. Pa ingacn fahk lal ma Paul nuh sin church Ephesus. Ac ke John el muhta Patmos sramsram nuh sin churches itkohsr Asia Minor, el ange, tuhsruhktuh oasr ma nga lain kom kac. Kom tiac luhngse nga oacna met ah. Oacna ma ke ma, srackpacna ma ke compromise. Pacl nuh kwewa sramsram ke Fwackyuck sapta 2, kom etuh lah Jisus el sramsram nuh sel John sin elan suhmuhslah ma inge nuh sin churches itkohsr Asia Minor ah. Na kihsen siyuck se inge tuhkuh, what guardrails? Guardrails pa kain se ma na kuht in orwaclah in sang sruok kuht, eh, ke kuht ac fahsr inge. Can you erect? Kom kuh in tulohkohnak. to ensure that no other suitor, spiritual or physical, tempts you away from Christ. Meac nga kom kuh in tulohkohnak ma kahsrwe kuht nuh ke moul in luhlahlfongi lasr uh? Sie moul in luhlahlfongi lasr uh, kuht tu fin pwelucng ke Christ. Na pa tuhkuh nuh sesr muh, kuht in oasr ke puhsra sefanna, pa fuhs 29 an tuhkuh kac an. Fahk muh, kuht wi pac mwet kol lasr inge in oraclah sie olweacng kuh, tuh kuht fah moul fal nuh ke masap luhn God, se God El tuh sang nuh sel Moses, mwet kuhlwacnsap lal. Ac tuh kuht fah ahkos ma nuh kwewa se Leum God lasr El sapkihn nuh sesr. Ac kuht fah liyacacng masap ac akwuck lal nuh kwewa. Kuht fin kuhnaoslah olweacng se inge, ac fah sie mwe selnga nuh sesr. Nga sramsramkihn nuh ke mwet kol uh lah they come in shapes, sizes, styles, and goals. Oasr kain in ma ohiyac ma mwet kol lasr uh tuhkuh kac. Na ma se ma sensen uh pa motives laltahl uh. Mweyen tiac mwet kol nuh kwewa have good intentions. And that's a fact. Some leaders may be interested only in personal wealth or aggrandizement. Ma na laltahl sifacna pa ma elos ke ahkfahsrye an. Na oruh ke tuhkuh nuh sesr inge, Daniel el fahkkihn, sie example el fahkkihn uh pa el fahk muh, mahlwem na 12 tukun ma inge, ke el forfor fin acn lucng ke lohm sel fin Babylon. Pacl se inge el muhta Babylon tari. El fahk, liye oaskuhiyacn acn Babylon, pa nga fahk lah Nebuchadnezzar el brag about it ah. Nga muhsahelah tuh in pa city fuhlwact in tohkohsrahi luhk, in ahkkahlwemye wal, kuh wolacna, ac fuhlwactlacna luhk. Ma ma muhsahiyuckyak fin acn Babylon ah, Nebuchadnezzar el sang kaksakihn God uh, God el orekmakuhnuhl sang kaiyac tuhlihk nahtuhl fin acn Judah inge. A Nebuchadnezzar el liye nuh ke personal accolades lal ah. Fin nga kom mwet kol se, a kuht sensenkihn na ma ma ahkkahtoye kuht uh, pa pacna fahk se lal Ezekiel ah, shepherd uh fahtfahtlah nuh likin tuhpah uh, a sheep uh masrinsrwesrlah. Mweyen ma kuht oruh ma na nuh sesr. Na oruh liye oaskuhiyacn acn Babylon, iruri. Nebuchadnezzar el muh, nga muhsahelah tuh in pa city fuhlwact in tohkohsrahi luhk, in ahkkahlwemye wal, kuh wolacna ac fuhlwactlacna luhk. Nuh ke fahk lal Ezra ke nga kom go the wrong path uh, el fahk lah mukul Jew uh pahyuck sin muhtwacn sac, pwacnwacng mwet muhtahl luhn God elos fohkfohklah. Wow. Mwet kol ac mwet pwacpa elos pa kuhnaos masap uh omet uh. Ma se ingacn pa nga fahk lah ma ke earlier telecast ah. Mukul Jew uh pahyuck sin muhtwacn sac, pwacnwacng mwet muhtahl luhn God elos fohkfohklah. Na mweyen kuhtuh selos ma oraclah ingacn, mwet na kol pa kuhnaoslah masap an. Ma se inge sikyak in every church. Na oruh pa inge acn se ma nga kom in lihksreni na lohacng nuh ke mwet kol lasr uh. Kuht tiac lohacng muhkwena nuh selos. Fin oasr ma se ma eltahl tiac oruh wo pwacye, it needs to be addressed. Enenuh in confrontyucki eltahl. Lah mongsa, kuh tiac fal sisi mani la ke church an, kuh kapahtlac nuh ke pacl in alu, kuh tiac ahkuhtweyac wo mwe lutlut an, wacngihn pwacpa nuh sin church la an, kuhtuh ma inge enenuh kuht in lohacng nuh kac. Na oruh pahng se ma tuhkuh inge pa, the situation may require a right thinking leader to confront the bad leader. Na oruh, ke kuht sramsramkihn Ezra, Nehemiah inge, fwackyuck muh eltahl contemporaries luo. Kalmacn pa, they work together. Eltahl tuhkweni na orekma. Lah fuhkah leadership style lalos an, eltahl srihke in tuhkweni. Na oruh, sie ma enenuh eltahl in confront inge pa intermarriage due to unholy leadership. Kom oruh fuhkah kom in kuh in suwohsacng nuh sin mwet kol se lom? Fin pa fahk ke Bible uh muh, ngwetacng se na nuh sin muhtwacn se, kom commit sin. A ma se inge, el sifilpac sramsramkihn nuh ke intermarriage, suc ke mwe lutlut se inge, el sramsramkihn nuh ke oraclah eltahl fohkfohklah. Na oruh pa tuhkuh nuh ke fahk se lal Ezra inge, el inge, Ezra el lohnglah, mwet Jew apahyucki yurin mwet in muhtuhnfacl sahyac. Na pa el inge, tukun ma inge oreklac, kuhtuh sin mwet kol luhn mwet Israel tuhkuh ac fahk nuh sihk lah mwet tol uh ac mwet Levi elos tiacna sifacna sreloslac liki muhtuhnfacl se oan apkuhran na Israel. Elos tiacna sreloslac mwet Levi inge liki mwet Ammon, mwet Moab, ac Egypt. Kuh pac liki mwet Canaan, liki mwet Hit, mwet Periz, mwet Jebus, ac mwet Amor. Na oruh reference se inge nuh ke intermarriage se inge, pa sikyak kacl Solomon. El pahyuckyak, muhta nuh ke srihkiyac 700. Mukul na pwacye se pa ingacn. Ac concubine se ekahsr 300. El tuh welah alu laltahl ah. El compromise. Mwet se ma fahkwack ma lahlmwetmwet emet. El kuhnaoslah akwuck se luhn God ingacn. Na fahk lah elos oruh pacna ma sruhngwacyuck. Ma mwet inge oruh, elos oruh pacna ma sruhngwacyuck. Mukul Jew uh pahyuck sin muhtwacn se, pwacnwacng mwet muhtahl luhn God elos fohkfohklah. Mwet kol ac mwet pwacpa elos pa kuhnaoslah masap uh emet. Na liye nuh ke pahng ke Wuhlweacng Sasuc se inge ke Jeremiah el sramsram nuh selos ah. Eltahl enenuh in sifilpac ahksasucyelos. Elos oruh pacna ma sruhngwacyuck, ma mwet inge oruh ah. Mwet Jew uh pahyuck sin muhtwacn se, na pa oraclah fohkfohklah se lalos ingacn uh. Nga muhtana ahsor nuh ke sun pacl in orek kihsac in ekuh, na mwet uh muhtwacwacack fahsrweni nuh yuruk. Ahok, elos nuh kwewa suc tuhn infong ke srihpen kahs se God luhn Israel tuh fahk ke ma koluk lalos suc fohlohklac liki sruoh. Sramsramkihn lah muhtwacwacack in ahsor. Ezra pa sramsram ingacn. Tuh nuh ke style in leadership lal Nehemiah, el more direct. Pa ahkkahlwemyeyuck ke Nehemiah 13:25 fahk lah nga mulat nuh selos ac selngawelos, ac puokolos, ac sikiyaun sifaclos. Ac nga oruh tuh elos in fuhlahk inen Leum, inen God tuh ac tuhlihk nahtuhlos fah tiac sifilpac pahyucki yurin mwet sac. Na style of leadership luo pa kuht lutlut kac tuhfahna tari ingacn. Lal Ezra ac Nehemiah. Pa ingacn ip se met ah nuh ke issue se ma tuhkuh nuh selos ingacn. Na oruh ke kuht tuhkuh nuh ke ip se ahkluo inge uh, nuh ke reinstatement se ke masap uh inge. Fuhs 30 se inge tuhkuh sramtweack lah kuht fah tiac pahyucki yurin mwet sac, suc muhta in acn sesr. Na mweyen ma ingacn nuhnak akwucki ke kahs luhn God, Tikin Michael el sruhmuhn nuh sesr ahkuhtweyac ke Exodus 34 fuhs 16, ac Deuteronomy 7 fuhs 3 nuh ke 4. Srihpac se oruh intermarriage se inge sruhngwacyuck uh pa ma ke som nuh ke ngwetlah liki God moul se inge. Eltahl somlah nuh ke god luhn muhtuhnfacl sahyac ke mwet sac ma eltahl pahyuckyak se ingacn. Na they fail miserably. Pa ingacn srihpac se oruh nga use 1 Tohkohsrah 11 nuh ke 13, kom kuh in riti kacl Solomon ke ohiyac se ma el puhtatyang nuh kac ah. Mweyen mwet luhn God uh in kuh in liyacacng eltahl in tiac oruh ma ma mwet ke pagan nation inge oruh, in tiac defileosi pa orwaclah eltahl fohkfohklah. Na sie pacl an pa etuh furokoltahllah eltahl in somlah nuh ke pagan god ingacn, suc oacna pacna eltahl fohlohk nuh ke ma se ma Lay Minister Lipan el sramsramkihn nuh ke forlah nuh ke Judaism se ingacn. Nuh ke puk lal Ruth ah, el exception se. Tuh nuh ke ma se ma sruhmuhnyuck ingena inge, sensen se ke intermarriage se ingacn ma nuh ke ngwetlah liki ma suwohs pwacye luhn God. Mweyen Ezra el mwet luti se ke masap, na in pacl se ma el tuhkuh inge, na pa orwaclah el tuhkuh nuh ke ahksasuc se ma orek inge. Sramsramkihn nuh ke sie olweacng sasuc se inge. Ke kunohkohn se ke Monday tuhkuh tuh kahsrwe kuht pac ke sramsram lal Jeremiah. Na oruh ke tuhkuh se lal Ezra ah, el tuhkuh ke yac 458. Kom kuh in liye ke Ezra sapta 7 fuhs 8. Na issue se ma eltahl sramsramkihn, ma oan ye muhtahlos ma plague elos enter luhlahlfongi lalos an, eltahl fohsack ingacn pa ma ke intermarriage se ingacn. Pahyuck nuh sin mwet sac ma luhlahlfongi lal siena ingacn. Na pa sisar ke kuht tuhkuh ke kunohkohn se ke ma sramsramkihn nuh ke Ezra, Nehemiah, tuhkweni tuhkuh ahksasucyelah ma luhngse ah. Eltahl enenuh in fohlohkoh recommit nuh sin God. Enenuh in liyacack luhngkuhlwacng luhn God lah eltahl tiacna acnwucki. Na ke eltahl tuhkuh inge, enenweyuck sie moul sasuc ah. Na pa Ezra sapta 19 tuh recordiyac confession lalos ke ma koluk lalos an. El recordiyac leum tuhlac lalos an in forlah liki ma koluk lalos an. Yac 25 tohkoh. Kuht kuh in liye ke Nehemiah sapta 13 an tuh na problem se sulpacna sikyak ke intermarriage se ingacn. Tuh pa ingacn sie ma ma hinder kuh luhngselosyuck ke luhlahlfongi lalos in kuh in muhta ke ma suwohs pwacye luhn God uh. Ma se tohkoh an pa nuh ke lwen Sabbath. Na pa fahk ke fuhs 31 an fahk lah mwet sac fin use mwe mongo kuh kuhtwena ma in kuhkakihn nuh sesr ke lwen Sabbath, kuh kuhtwena lwen muhtahl sahyac, kuht ac fah tiac moli ma yohrohlos. Yac se ahkitkohsr nuh kwewa kuht fah tiac imac acn uh, ac kuht fah sislah soac moul nuh kwewa. Kuht fin lohacng nuh ke Exodus sapta 20, ma kuht muhta riti nikkom, nikkom, nikkom inge ke uh tuh na, masap se ahkosr ingacn pa loes emet uh. Liyacacng Sabbath ac ahkmuhtahlye. Na pa fahk lah ke mwe rit se inge lah, the Israelites had been warned about failing to honor that day as God had prescribed. Na pa Jeremiah el fahk nuh seltahl, failure lowos inge, puhtatlac lowos in ukwe ma ma God El sapkihn inge, pa kowos ac kahfuhsack ingacn, pa mwe mwacta nuh suwos ingacn. Na pa sikyak nuh ke in wi pac seahkostwen lalos sahyac ingacn. Sruhmuhnyuck ke Nehemiah sapta 13, fuhs 16 nuh ke 18. Pa ingacn kuhtuh ma ma oraclah nuh ke som lalos nuh ke sruoh ah. Mweyen srihpac se ma tuh sruhngwacyuck intermarriage kac ah, na pa fahko ah pa tuhkuh inge, the pagan people of the land care nothing for the Sabbath. Wacngihn ahkfuhlwactyeyacn Sabbath ingacn sin pagan nation ingacn. Eltahl kuh, eltahl oruh ma nuh kwewa ma covenant people, mwet ke olwelah nuh sin God inge. Ingena eltahl puhtatyang pac nuh kac. Na pa ip se tuhkuh ingacn, tuhkuh nuh ke, eltahl sramsram ke Sabbath uh, eltahl sramsram ke kais kuhtuh lwen sahyac. Na pa tuhkuh nuh ke holy day. Eltahl som nuh ke specific, nuh ke general, ingena sramsram lal uh. Na ma se na elos in esam kuh nga kom in esam uh pa, fin God El muh, this day is holy, na ma el sapkihn se pa ma ingacn, kuht in ahkfuhlwactye. Na oruh ke srihpen elos tiacna ukwe ma inge, pa ingacn sie issue ma address-iyucki nuh selos an. Elos puhtatyang nuh ke elyah ke srihpen eltahl tiac ukwe ma ma God El ahkkahlwemye nuh selos an. Ke tuhkuh nuh ke ma sabbatical se ma eltahl sramsramkihn inge an pa sramsramkihn nuh ke kom ime yac 6. Na yac se ahkitkohsr ah, kom in leave the field unsown, unplowed. Kom tiac oruh kuhtwena ma kac. Kom tiac sulpac yukwi kuhtuh ma kac, kom fuhlwelah na. Na fin oasr ma ma kapwack ke yac se ingacn, oacna sie produce, God Pahpah, El etuh enenuh luhk kom uh. El ac use karihngihnyucsr kasrpacsr nuh ke ma kuht in kang, ac fal nuh sin mwet kahsruhp, mwet suhkahsruhp, pa sramsramkihn ke Exodus 23, fuhs 10 ke 11. Ac tiacna suhfallac. Na pa ingacn ma se ma sie ma elos puhtatlac kac, elos enenuh in sifilpac lohacng nuh kac. Cycle se ingacn, kuht fin lohacng nuh kac tuh na, yac 7, kom tui, na cycle se ingacn fahsr nuh sifilpac 7. 7 pacl 7, na oraclah 49. Na kalmac pa, yac se ma tuhkuh tohkoh an etuh kuht etuh 50 se pa ingacn, pa Jubilee se ma ahkkahlwemyeyuck ke Leviticus 25, fuhs 8 nuh ke 55 uh. Pacl se ingacn ke tuhkuh an, practice se lalos an pa, fin oasr suwohs moul lalos, yohk na eltahl sramsram ke ancient Near East, ma ingacn elos in kuh in let it go. Oacna ahkuhtweyac lal Tikin Mekile, wacngihn bank lalos in pacl se ingacn, eltahl inmahsrlolos na oraclah aituhlac lalos an. Na mweyen ma eltahl oruh an ma in sang kahsruh mwet enenuh an, the borrowers, more so than in benefit nuh ke bank kuh mwet ma lenders an. Na ohiyac se ingacn ma oreklac forgiveness of debt se ingacn, ma oraclah in sang address kuhtuh social imbalance ma sikyak inmahsrlolos ingacn. Na oruh ke elos oruh ohiyac se ingacn uh, el use ohiyac se ma eltahl tuhkweni mukwikwi, commit to God together. Eltahl tuhkweni na kahsruhi nuh sin God. Na pa us kuht pac nuh ke karihngihnyacn tempuhl an, pa ma se tohkoh ah. Kuht tuhkuh ke intermarriage, kuht tuhkuh ke karihngihnyacn Sabbath an, na ma se ahktolu ma elos fal in eis ma tuh ke ingacn pa, eltahl tiacna oraclah support fal, eltahl fal in oraclah nuh ke tempuhl an. Na pa ituckyang nuh selos fahk lah, Ke yac nuh kwewa, kais sie sesr fah ac sang sie tahfuh alkosr in 1 ounce ke silver, in kahsruh moli mwe enenuh luhn tempuhl. So, fuhs 32 se ingacn, sramsramkihn na nuh ke temple upkeep, na nuh ke temple ongoing operation. Na eltahl enenuh ma annual tax in sang kahsruh. Na pa ingacn ma fuhs se ingacn srihke in ahkuhtweyac kac an. Na ke kuht sramsramkihn nuh ke implementation of the temple tax, kuht kuh in fohlohklac nuh ke Exodus 30, fuhs 11 nuh ke 16. Fahk lah tax nuh ke lohm nuknuk muhtahl sin Leum God, fahk ohinge, fuhs 11. Leum God El fahk nuh sel Moses, ke pacl kom oruh sie oacwac luhlahp ke pihsen mwet Israel uh, kais sie mukul in ahkfalye nuh sihk sie luhpah in moli moul lal, tuh in wacngihn ongaiyac sikyak nuh sel ke pacl oacwac luhlahp se inge ac orek uh. Mwet nuh kwewa ma wi oacwac ke oacwac luhlahp se inge enenuh in moli luhpah fal ke mani, pa uniyac fal nuh ke ma akwucki. Mani elos moli inge, sislah koluk, ac fah sie mwe sang nuh sihk, mukul nuh kwewa ma sun yac 20 matwac, kuh mahtuh liki, pa ac moli luhpah se inge nuh sihk. Mwet kahsruhp in tiac moli yohk liki, kuh mwet suhkahsruhp in tiac moli srihk liki. Ke elos moli luhpah se inge nuh ke moul lalos, esani mani inge sin mwet Israel, ac orekmakihn in sang ahkwoye lohm nuknuk muhtahl sihk. Tax se inge ac fah sang ahkfalye molin moul lalos, ac nga fah esam in karihngihnuhlosyang. Pa ingacn ke Wuhlweacng Mahtuh ah. Ke Wuhlweacng Sasuc uh, fahk ke Matthew 17:24 ohinge, ahkfalye tax luhn tempuhl. Ke Jisus ac mwet tuhma lutlut tuhkuh nuh Capernaum, mwet eseni tax luhn tempuhl elos tuhkuh nuh yohrohl Peter ac siyuck, kuh mwet luti lom el wi moli tax luhn tempuhl uh? Ac Peter el fahk, aok. Ke el ilyak nuh in lohm uh, Jisus el kahslah met ac fahk, Simon, meac kom nuhnkuh? Suc moli tax ac mwe tahkma sahyac nuh sin tohkohsrah luhn facluh? Yac mwet na in acn se, kuh mwet sac uh? Ac Peter el fahk, mwet sac uh. Na Jisus el fahk, fin ohingacn, kahlwem lah mwet in acn se ac tiac moli. Tuhsruhktuh kuht tiac luhngse ahktoasrye mwet inge. Ke ma inge, kom som nuh in luhluh ac sislah soko ah an. Ahmakuhnaki soko ma kom ah sac kom met an, ac kom ac fah konwacack ipin silver se in alu in ma fal in molwelah tax luhk nuh in tempuhl uh. Uslah sang ahkfalyelah. Na kihsen siyuck se ma tuhkuh pa, how much emphasis, if any, should the church place on planned financial giving? Liye kuhtuh alu inge, oacna eltahl in srihke in impose sie tahfuh 10. Ma se ingacn ma sin Levites. Ac ma se ma luti ke Wuhlweacng Sasuc uh, muhtwacn se el fuhlweack denari 2. Pacl se nga kom etuh na pwacye the depth and the width ke luhngse luhn Jisus Kraist, el sang nohfohn na ma nuh kwewa se lah ke moul lal. Lay his life nuh sin sip nahtuhl uh. Na wisdom luhn God ac tuhkuh nuh sesr nuh ke kihsen siyuck se ingacn. How much emphasis, if any, should the church place on financial planning giving? Lwelah ke kuht mwet kol uh, kuht in tiac oraclah in tuh oacna in ma se ma kuht sang intimidate mwet uh. Kom fin tiac use sie tahfuh 10, ac tiac kuh in woiom. Come on. Na oruh ke kuht olwelah pac promise nuh ke ma in sang kahsruh alu lasr uh, kuht srihke pac kuht in tiacna Ananias Sapphira, Orekma sapta 5. Elos olwelah muh eltahl ac kahsruh. Kuh kakihnlah acn se, proceed ac kwewa som, eltahl sruokyac kuhtuhsrihk. Na kuhtuhsrihk se, oruh eltahl tuhkweni na misac. Sie petsac se nuh sihk kom lah olwelah luhk lom nuh sin God uh kuh fin liyacacng, kuht ac olasr ah. Us kuht min ke fuhs 33 an. Na pa inge ma kuht fah sang in orekmakihnyuck ke pacl in alu ke tempuhl: bret muhtahl, mwe kihsac wheat ke lwen nuh kwewa, kosro nuh ke mwe kihsac fihrihr, ke kais sie lwen, mwe sang muhtahl luhn Sahpuht, kuhfa luhn mahlwem sasuc, ac lwen fuhlwact sahyac, oacyacpac mwe sang muhtahl sahyac, mwe sang in sisilac ma koluk luhn mwet Israel, ac kuhtwena ma ac enenweyuck pacl nuh ke tempuhl. Na pa eltahl tuhkuh in sramsramkihn nuh ke showbread, ma orekmakihn nuh ke enenuh nuh ke ikwac, ma eltahl ac orekmakihn nuh ke mwe kihsac lalos an, ke mwe kihsac fihrihr. Na ma eltahl ac orekmakihn nuh ke Sahpuht, mahlwem sasuc, kuhfa nuh ke lwen muhtahl ma eltahl ahkkahlwemye ingacn. So, fuhs se inge, ma tuhkuh ke fuhs 3 se inge, el sruhlahkihn itemization se na kom fin mwet orekma ke business se, kom itemize sie ma kom enenuh an, na functionality lal an, na ac tahkihnyuck fuhkah. Na pa ingacn ma fuhs se ingacn tuhkuh in ahkuhtweyac ke an. Na us kuht me nuh ke fuhs 34 an fahk lah kuht mwet uh, ac mwet tol, ac mwet Levi, ac fah sus fa ke kais sie yac in fahkwack sucu suc ac sruhk ke tong in isik mwe kihsac nuh sin Leum God lasr, fal nuh ke akwuck luhn masap. Na fuhs se inge el tuhkuh ahkuhtweyucki pac ma inge ke Leviticus 6, fuhs 12 nuh ke 13. Sramsramkihn nuh ke ma assignment, nuh ke rotation, nuh ke ma ma mwet inge oruh pa sruhmuhnyuck yohk kac. Na oruh tuhkuh in ahkkahlwemye lah ohiyac ma eltahl orekmakihn, kuhtuh ohiyac ma eltahl orekmakihn an pa sus fa. Ke sramsramkihnyuck nuh ke tong ma ingacn, they need a lot of it. There's a demand for a lot of wood. Na oruh el tuhkuh tuh na in responsibility se ma eltahl enenuh in tuhkweni mukwikwi kac. Mweyen ma se ingacn fihrihr na fihrihr pacl nuh kwewa ke eltahl fohlohklah ingacn. 35 el tuhkuh tuh in kais sie yac, kuht fah us nuh ke tempuhl sie mwe kihsac ke fahko se met ke imac lasr, oacyacpac ke fokihn mwesrlah emet ulun sahk senacsr. First fruit se inge pa srihpac se ma eltahl ac tuhkuh in kuh in ma ahkfuhlwactye. Na first fruit se inge fahko se met ke imac lalos uh. Na pa ingacn ma se ma eltahl in kihsackuhnacng nuh sin God uh. Ma se met tuhkuh ke kuhtuh mwet ke muhta orwaclah pe se met laltahl inge eltahl sang nuh sin God. Nga etuh oasr mwet nga etuh orwaclah ma se ingacn. Na nuh ke sramsramkihn nuh ke day of first fruit se ingacn. First fruit se ma sikyak emet pa sikyak ke Jisus Kraist el misac. Na fahko se ma tuhkuh emet ye foko ah pa Jisus Kraist. Na oruh ke sramsramkihnyuck inge, concept se inge oacna in reverse-yucki, na pa nga fahk lah first fruit se pa Jisus Kraist. Paul el sramsramkihn ke Rom 8 fuhs 23 el inge, tuhsruhktuh tiac ma oreklac muhkwena pa sou. Kuht se oasr Nguhn luhn God yohrohsr, oacna mwe kihsac se met lal nuh sesr, kuht oacyacpac sou in kuht, sifacna ke kuht tuhpan tuh God Elan oruh kuht in ma nahtuhl, ac ahksukohsohkyelah mahnosr nohfohn. Na fahlac nuh ke fuhs ekahsr lal ah inge fahk lah, wen se emet isuslac nuh sin kais sie sesr, kuht fah uslah nuh yurin mwet tol in tempuhl, ac kihsac luhlahlfongi nuh sin God we, fal nuh ke ma akwuck in masap. Kuht fah oacyacpac kihsackuhnacng kao mukul fuhsr soko, isuslac emet sin kais soko kao nahtuhsr, won siyacn kais soko sip ac nani nahtuhsr. So the first fruit principle se ma nga sramsramkihn ah, applied to the firstborn male. Na in concept se ingacn tuhkuh na lah ohiyac se na ma orek ke fuhs se met ingacn pa in kihsackuhnacng nuh sin God. Pa fahk lah, won se nuh kwewa in sriyucklac nuh sin God. Exodus 13 fuhs 1 nuh ke 16 el ahkuhtweyac lah kahlwem kac. Na kuhtasrihk na ke fahk lah, Leum God El fahk nuh sel Moses, srwaclah won se mukul nuh kwewa nuh sihk, tuh won se mukul nuhtin mwet Israel, ac won se mukul nuhtin kosro, ac fah ma nuhtihk. Pa sapkihnyuck se. Na fal in ten ke fuhs 37 fahk lah, kuht fah uslah nuh sin mwet tol in tempuhl fuhlao ma oreklac ke kosrani se emet luhn wheat ke kais sie yac, oacyacpac mwe kihsac lasr sahyac ke wain, oil, ac olive, ac kain in fokun sahk nuh kwewa. Kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fokun imac lasr, ac sang nuh sin Levi, suc orani sie tahfuh 10 in siti srihsrihk acn in imac lasr an we. Tahfuh sin fuhs se inge el summary se na ke first fruit, ma ma expect-iyuck in sikyak ke fahko se met. Na nuh ke ip se ahkluo an pa, oacyacpac mwe kihsac lasr sahyac ke wain, oil, in olive, ac kain in fokun sahk nuh kwewa, kuht fah uslah sie tahfuh 10 ke fokun imac lasr, ac sang nuh sin mwet Levi, suc orani sie tahfuh 10 in siti srihsrihk acn imac lasr an we. Na pa ingacn ma se ma tuhkuh nuh sesr ke enenuh in sang sasuc se. Ma pacl se met, ahok tiacna lihksreni ahkkahlwemyeyuck ke puk lal Nehemiah an. Tuh oacna in ohiyac se ma Nehemiah el etuh ke masap ma ituckyang nuh sel Moses ah, yohk na nuh sin mwet Levites inge. Mweyen Levites inge pa devoted in oruh function luhn tempuhl ah. Na oruh, oacna in tuh ma pacna lalos, ac finne tiac eltahl pa ac kuh in oruh nuh ke ip luhn imac ma, tuhsruhktuh nuh ke pacl se ma tuhkuh nuh ke tempuhl ah, ma ma eltahl enenuh in orekmakihn uh, eltahl pa ac karihngihn uh, mwet Levites inge. Na oruh kihsen siyuck se ma tuhkuh pa ke tuhkuh ma inge uh, kom oruh fuhkah in tiac mwe liyac se nuh sin mwet sahyac, pa ingacn se kihsen siyuck ma tuhkuh. Na ma se tuhkuh pa, fin kom motwelah nuh ke first fruit se inge, kuh finne nuh ke sang lasr nuh sin God uh, fuhkah inkacnek se ma nga kom kuh in oruh ma mwe insewowo se. Mweyen esam ip sahflah se inge sramsramkihn nuh ke karihngihnyacn tempuhl uh. Na nuh ke ma ma enenweyuck sahyac ke ma nuh sin Levites inge, pa tuhkuh ke fuhs 38, 39, ahksahfye an fahk lah, enenweyuck tuh mwet tol suc ma in fihtac lal Aaron me, in wi mwet Levi muhta ke pacl in orekeni sie tahfuh 10 inge. Na mwet Levi fah uslah sie tahfuh 10 in ma orekeni inge nuh kwewa nuh ke inyen fihl ma ke tempuhl, tuh in orekmakihnyuck ke tempuhl. Ke pacl se ma meac, Ezra el us second wave se inge fohlohk. Nga sruhmuhn piacng ah nuh ke yac 458 ah. El som tuh sie ma liyacng ah pa sruhmuhnyuck ke Ezra 8, fuhs 24 ke 34. In arlac ensure proper handling of the funds ah. Oasr mwet luhn God ke church lasr arlac liyacng karihngihnyacn mani luhn church uh. Pa Ezra el oruh ke yac 458 inge. Kuht oasr ke yac 2025 mihsenge. A ma se ma sramsram ke Ezra 8 inge, kuht enenuh na pwacye nuh ke pacl se inge. sruhmuhn ahkkahlwemye lah meticulousness, lohacng nuh ke ma srihsrihk ke handling ke funds inge uh, pa sruhmuhnyuck uh. Mweyen ke elos oruh ma inge uh, tiac ma luhn alu uh pa inge, ma luhn God. Pa ingacn se ma kuht lose sight ke kuht oruh ma luhn alu uh. Kuht oruh kuht muhlkuhnlah lah kuht tuh pahngon muh mwet ma kuht wi kuhlwacnsap ke ma nuh se. Muh ma se inge ahkkweye kom, yac kom ke sang lasr uh lah kuht oruh nuh sin God. Ma inge ahkkahlwemyeyuck ke Oekyuck 16, fuhs 26. Tuhkuh in ahkkahlwemye pac nuh sesr lah ma kuht oruh ma nuh sin God, tiac ma nuh sin mwet ma wi kuht kuhlwacnsap uh. Na ma inge ma in tuh support-i pac, liye mwet Levi inge, wacngihn acn selos. Eltahl pa mwet forfor, mweyen pa inge calling se ma oreklac nuh selos uh. Na pa fuhs ahksahfyelah se inge ahkkahlwemye lah mwet Israel ac mwet Levi fah eis ma orekeni nuh kwewa ke wheat ac wain ac oil in olive, ac fihliyac ke nien fihl ma yen kuhfwen mwe orekma luhn tempuhl an we. Suc pa inge fuhkihn muhta luhn mwet tol suc eis kunohkohn lalos, ac mwet topa ke muhtuhnpot luhn tempuhl, ac mwet on luhn tempuhl elos muhta pac we. Na oruh ke ahkkahlwemyeyuck nuh ke corn, wine, kuh oil inge, ma inge ahkkahlwemye blessings. Sruhmuhnyuck na yohk ke Olweacng Mahtuh. Fin oasr ma inge na kalmac pa insewowo pa ahkkahlwemyeyuck ingacn. Na oruh ke fuhs se ingacn pa sramsramkihnyuck ingacn. Mwet Israel ac mwet Levi fah eis ma orekeni nuh kwewa ke wheat, wine, oil in olive. Na kalmacn pa blessing an puhtat yohrohlos. Mweyen pa fahk lah el fah luhngse kowos ac ahkinsewowo kowos, ac kowos fah puhseni ac oasr tuhlihk pucspucs nuhtuwos. El ahkinsewowoye imac lowos in puhs wheat, wine, ac oil in olive. El ac fah ahkpuhsye cow, sip nuhtuwos. El ac fah asot nuh suwos mwe insewowo inge in kwewa in fal, in facl se ma el tuh olwelah nuh sin pahpah mahtuh tomowos ma el ac sot nuh suwos. Kuht fin liye nuh ke context ke blessing se inge, sahp nga kom tiac kuh in liyacack mweyen kuht oasr America. Kuht tiac mwet imac, kuht tiac mwet tough cow kuh ma ma inge. Tuh pa utuckuh ke insewowo ke orekma lasr, mwe sang sahyac pac. Na mweyen fin tiac, na pa selnguh kahlwem lah oasr ke ma kuht oasr kac uh. Oruh kihsen siyuck se ma tuhkuh ah pa, ke yac 40 somlah kuh kuht nuh ke insewowo ke gospel se inge tuhkuh, kuh kuht tiacna, kuh half and half. Mweyen Bible uh fahk lah moul na fuhs se pa in tuh ke Jisus Kraist. Na oruh selnguh se inge ahkkahlwemyeyuck ke Deuteronomy 28 fuhs 51 fahk lah elos ac kanglah cow nuhtuwos ac fokun imac lowos, ac kowos fah apkuhran in misac ke masrinsracl. Elos ac fah tiac likiyac kuhtwena ma lowos ke wheat kuh wine kuh oil in olive, cow ac sip, na kowos ac fah misac. Pa inge ma sikyak on the flip. Fin God El wacngihn liki insewowo lal wacngihn ke ma oasr kac uh. Na mweyen ke pacl lal Ezra ma, Nehemiah ma, ma inge orekeni in sang karihngihn upkeep ke tempuhl ah. Oruh Ezra el fahk ke Ezra 8 el ange, kowos karihngihn ahkwoye nuh ke kowos sun tempuhl. Kowos pauniye ma inge in fuhkihn luhn mwet tol, ac sang nuh sin mwet kol luhn mwet tol ac mwet Levi, ac nuh sin mwet kol luhn Israel Jerusalem. Na oruh sruhmuhnyuck ke kain in ma ma elos in liyacacng, task, orekma inge ahkkahlwemyeyuck nuh seltahl, responsibility lalos inge. Mweyen kuhtuh selos pa karihngihn kuhfwen orekma muhtahl, oacyacpac flour, wine, oil in olive, mwe keng, ac mwe ahkyohye mwe mongo. Na oruh ke sramsramkihnyuck karihngihnyacn tempuhl uh, Nuh ke rom infuckihl ma mwet tol inge muhta kac uh. Tok ke Nehemiah sruhmuhn ke sapta 13, fuhs 6 ke 13 ah, lah abuse ma inge sikyak tok. Pa el, pa mwet suwohswohs el inge. Ke pacl ma inge orek uh, nga wacngihn Jerusalem. Na liye pa inge ma sikyak ke absence luhn mwet kol se uh. Pa nga sramsramkihn ke muhtwacwacack ah lah mwet sropo se el na arulacna tack ma luhn muhta sropo sip nahtuhl uh. Mweyen ke Nehemiah el wacngihn Jerusalem inge, ma inge sikyak. Mweyen ke yac se 32 ma Artaxerxes el tohkohsrah luhn Babylon, nga tuh fohlohklac in ahkkahlwemye nuh sel ma sikyak in Jerusalem. Tukun kuhtuh lwen, nga siyuck sin tohkohsrah tuh nga in sifil fohlohklac nuh Jerusalem. Ke nga sun acn we ah, nga tuh arulacna lut ke nga konwacack tuh Eliashib el fuhlwelah Tobiah el orekmakihn sie fuhkihl in tempuhl ah. Kalmac el tiac fal in kuh in orekmakihn, orekmakihn. Nga kasrkuhsrak ac sislah ma nuh kwewa lal Tobiah. Nga sap tuh fuhkihl inge in ahknwacsnwacsyeyucklac fal nuh ke akwuck luhn alu lasr, ac kuhfa nuh kwewa luhn tempuhl, ac mwe kihsac wit, ac mwe keng in sifil fohlohkyang nuh lac. Nga lohng pac lah mwet on luhn tempuhl ac mwet Levi sahyac elos som liki acn Jerusalem ac fohlohklac nuh ke imac lalos. Efuh? Mweyen mwet uh tiac kihtaclos ke ma fal selos in moulkihn. Nga mulat nuh sin mwet kol lah elos fuhlwelah in pihlesreyuck tempuhl uh. Ac nga fohlohkohnma mwet Levi ac mwet on nuh in tempuhl, ac sap elos in sifil oruh orekma kutaclos. Nga mwet Israel nuh kwewa sifil muhtwacwacack in use sie tahfuh singucul lalos ke wit, wain, ac oil in olive nuh in fuhkihl in fihl ma in tempuhl. Nga sulaclah mwet inge in liyacacng in fuhkihl in fihl ma: Shelemiah, suc mwet tol, Zadok, suc sie mwet sahslah ke masap, Pedaiah, suc mwet Levi, Hanan, wen nahtuhl Zaccur, suc wen nahtuhl Mattaniah, pa mwet kahsruh lalos. Nga etuh lah nga kuh in luhlahlfongi mwet inge in kihtaclihk ma utuckuhni nuh sin mwet orekma wiyaclos ke inkacnek suwohs. Na oruh mwe lutlut se inge tuhkuh in kahsrweyuck kom ke practical spiritual life luhk kom. Lwen se nga kom isuslac ah, ac meac srihpac se oruh osweyucklac kuht nuh fin facluh. Na ke sramsramkihnyuck nuh ke community se inge sifilpac fohlohklac in tuh sasuc in renew covenant lalos nuh sin God uh, luhngse orekyak met, na tempuhl uh ahksasucyeyuck. Ke elos fohlohk uh, elos in sulpac recommit. In sulpac recommit nuh sin God. Commitment se ma sukok seltahl inge in sikyak ke oruh lalos uh. Na eltahl tiac kuh in farkihn ma nga oruh, nga oruh, nga oruh ma inge. Mweyen action lalos uh, ma elos oruh uh, ac kahlwem ke moul laltahl uh. Na oacna ke nga fahk ke muhtwacwacack ah, mwe lutlut se inge tuhkuh nuh sesr kuht in etuh lah oasr ma koluk tolu elos puhtatyang nuh kac: intermarriage, failure to keep the Sabbath, failure to support the temple. Pa ingacn ma ahkkahlwemyeyuck nuh seltahl ke ma tolu ma elos puhtatlac kac ah. Na ke us kuht me nuh ke wik se inge ah, ma ma Jeremiah el tuh sramsram nuh selos kac ah, sikyak. Ke Monday ah ke tuhkuh sramsramkihn nuh ke sie olweacng sasuc se inge, pa tuhkuh ahkkahlwemyeyuck na yohk ma sramsram lal Tikin Maki, sislah koluk, Mister Lipan ah tuhkuh ahkuhtweyac kac ah. Elos fin ac sulpac srihke in kuh in oruh ma pwacye suwohs luhn God uh, eltahl enenuh na pwacye commitment se ingacn sikyak. Yohk na pwacye srihpac in kuh in liye nuh ke ma eltahl oasr kac uh. Eltahl tiac kuh in pahngon muh eltahl ac sulpac na kain oruh kain ohiyac se ma oruh ne eltahl end up ke sruoh ah. Ma na yohk se pa inge. Elos enenuh in etuh konwacack lah meac eltahl oraclah tahfonglac, meac eltahl oruh ahktoasrye insiyacn God, kahto kasrkuhsrak luhn God tuh tiac yohrohlos. Suc tiac eklac nuh sihk kom pac mihsenge? Kuht in kihsen siyuckkihn lah meac kuht enenuh kuht in tulohkihnyac ma tiac fal ke orekma luhn God uh ma kuht oasr kac. Ac meac fal kuht in oruh kuht tiacna oruh. Na oruh ke sramsram lal, ma nuh kwewa ma pahng se inge tuhkuh sel Jeremiah, elos enenuh in sulpac recommit nuh sin God. Mweyen elos fin tiac, elos fin tiac fohlohklac in sulpac ahksasucyelah luhngse inge, kuh ma elos oasr kac an, ac wacngihn na pwacye srihpac, mweyen God El wacngihn yohrohlos. Nga tuhkuh ke Tuesday ah sramsramkihn nuh ke moulyak ke luhngkuhlwacng. Nga kom fin tiac etuh srihpen misac moulyak luhn Leum uh, kuht tiac kuh in konwacack moul sasuc se inge. Ac arlac upac. Elos ke fin tiac fohlohk nuh ke luhng sasuc se, ac fin pa nga kom tiac pac etuh nuh ke kalmeyac nuh ke ma se ma nga kom oasr ke mihsenge inge, lah Christ pa superior over everything, ma nga luti ke eke ah. Na kuht ac really miss the mark, ac wacngihnlac srihpen, ac wacngihnlac pac srihpen alu lasr uh mweyen kuht ma kuht mwet luhlahlfongi uh, luhngkuhlwacng pahkotwen se ma Leum Lipan el luti kuht kac ah, kuht kosraclah mwet wiyacsr uh liki luhlahlfongi se inge. Either ke oruh lasr uh, kuh ke policy ma kuht oraclah ke alu lasr uh. Oruh nga tuhkuh eke ah, arlac sramsramkihn lah covenant sasuc se ma sruhmuhnyuck nuh ke Monday inge, el wo liki ma se met ah. Kuht tiac kuh in muhsah fin pwelucng mahtuh, kuht enenuh in muhsah fin pwelucng luhn Jisus Kraist. Na oruh ke tuhkuh ke Wednesday ah sramsramkihnyuck nuh ke mongo in ekuh sahflah se, el sramsram ke Lord's Supper. Monun Leum Jisus Kraist pa ingacn. Fuhkah kuhpahsr lal nuh ke mwe lutlut se inge, ke commitment uh? Nga kom in ahkacsmakihnye kuht lah meal se ingacn, kuht tiac oruh ke kohto ahkosr nuh ke yac se, as many as possible, in ahkacsmakihnye kuht ke misac moulyak luhn Leum fin sahk se inge. Pa ingacn ma se ma tuhkuh emphasis se ingacn tuhkuh kac ah. Na ke kuht eis kuhfa se ingacn uh, kuht in lohacng nuh kac lah fin oasr ma ma tiac fal in oan yohrohsr uh kuht eis, kuht sensenkihn. Mweyen kuhtuh mwet uh misac tari, kuhtuh mwet uh mas mihsenge. Ma ke kuht tiacna sekihn kuhtlac uh. Na oruh in wi ma Jeremiah el ahkkahlwemye ah, el fahk lah before God's blessing can be experienced, kuht kais sie enenuh lah el ac judge sin lasr uh. His wrath will burst out against the wicked. Na sie wickedness ma sikyak uh pa kuht luti ke false doctrine. False doctrine pa ma tiacna fwackyucklac, kuht twist scripture uh. Na kuht ngwes nuh ke ma luhlahlfongi uh, tiac ma God El fahk uh. Ma se ma yohk ke mwe lutlut se inge wi kunohkohn inge, lohng kahs luhn Leum. Ke pacl se ma eltahl fohlohk inge, ao 3 ritiyuck masap an selos. Ao 3 elos tu sifilpac tahfwelah ke ao 6. Leum tuhlac ke ma koluk lalos uh, ma koluk luhn mwet mahtuh lalos uh. Ma se eltahl oruh ingacn, establishment of a new relationship with Israel and Judah, especially to their God. Na oruh pahng se inge tuhkuh ke elos tuhkuh sifilpac ahksasucyelah luhngse inge uh, in recommit nuh sin God. Muhtwacwacack sasuc se as covenant people. Oruh ke nga tuhkuh sramsramkihn ke sie wuhlweacng, sie wo likina wuhlweacng se met ah, nga sramsramkihn Jisus Kraist, luhpan luhngse lal uh. Pa oruh ke Tuesday fahk muh, made alive with Christ. Ke srihpen Jisus Kraist misac moulyak, ma ma Setuhn el muh kuht misac ke ma koluk lasr uh, Leum Jisus Kraist through him, el nuhnak muhnahs nuh sesr kuht sifilpac moulyak. Pacna ma kuht enenuh pa in Leum tuhlac nuh kahsr nuh yohrohl. Na oruh ke kuht etuh tari lah wuhlweacng sasuc se inge el wo liki ma se met ah uh, kuht ngwetlah liye superiority luhn Jisus Kraist uh. El sifacna fahk lah pac ke Sabbath. Sabbath is made for man, not man made for Sabbath. But el superior over Moses. Na oruh kuht kuh in tuhkuh feast and rest in Jesus every day. Meac nga kom kuh in eis ke mwe lutlut se mihsenge inge? Fin tuhlihk nuhtin God inge som in ahksasucyelos ke acn in lohng in pruhe nuh sin God sifilpac alu, nga kom kuh pacna oruh. Muhtwacwacack mihsenge. Ma nga kom tahfonglac kac, kuht muhtwacwacack mihsenge forlah liki. Ngwetlah liye lah nga kom ac fin muh fahsr ne mahno se inge kuht mutullac, ac som nuh yac. Na oruh tuhlihk nuhtin God inge pahng in tuhkuh ahksasucyelos mweyen oasr tuhkuh se luhn Leum. Na met liki second coming se ingacn, oasr rapture se sikyak. Oasr rapture se sikyak ma tuhlakyak mwet moul ma srackna moul pacl se ingacn uh, ma luhlahlfongi. Ac nuh selos nuh kwewa ma misac luhlahlfongi, ac utuckyang ke puhkuhnyeng se. Mwe lutlut inge el tiac mwe lutlut na. Ma tuhkuh kuht in ke insight kuht. How have we done in the last 40 years? Na in the next 40 years, meac kuht oruh in sang tuhfahlah tuhlihk nahtuhsr uh mihsenge? Oruh ma nuh kwewa ma kuht fototolac ke met ah, kuht tiac regret kac. Kuht eis orekmakihn na oraclah sie covenant sasuc nuh sin God. Muhtwacwacack sasuc se. Mwe lutlut se inge pahngon kuht nuh ke commitment in sikyak ke action lasr uh, na action lasr uh in produce character lasr uh. Na ma se ma konwacack uh pa, nga fin sang konwacack lah mwet se oasr oyac uh pa, kuht ngwetacng liye fruits an. Kalmacn fruits ingacn pa, sislah koluk, the fruits of the Spirit. Pa luhngse, engan, pa kuht sramsram nuh ke oaru, oruh in wo, mongfihsrwacsr, puhsisacl, pa ingacn fruits of the Spirit uh. Kuht nuh kwewa kuh in luti kahs luhn God. Tuh fin kuht tiac kuh in konwacack fruits ingacn kac, ma kuht liye pa inse fuhlwact, tohrkahskahs, mukwikwi in kohnkihn nuh sin mwet uh lah kuht orwaclah, eltahl tiac orwaclah. Pa ingacn kuhtuh ma kuht kuh in sang sraclihk uh. Na oruh fin oasr ma se ma kuht oruh ke yac 40 somlah ma tiacna wo, pacl kuht forlah liki. But this is very serious. Ma koluk el ma koluk. Ma koluk el ma koluk. Wages of sin is death. Pa inge ahkolah lasr nuh ke lwen mihsenge uh. Nga kaksakihn God na nga kuh in wi tahfuh mwe lutlut uh. Ac kuloh nuh sel. Na pwacnwacng kaliyac ke pacl se inge ke pruhe luhn Leum, ahksukohsohkye kuht lah nuh kwewa, kuht in som nuh ke alu ma kuht affiliate kac. Pahpah tuhmasr Inkuhsrao, elos all pwacye, tohkohsrahi lalos tuhkuh, orekma nuh facluh, elos se inkuhsrao. Kuht lwen se inge ma mongo mihsenge, ac nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr. Oacna kuht nuhnak muhnahs nuh sin mwet se orek ma koluk nuh sesr, ac tiac kol kuht in mwel. Eis kuht liki ma koluk, tohkohsrahi lalos, ac kuh, ac wolacna ma pahtpaht. Amen. Kuloh ma luhlahp, pa inge tuhkweni lasr uh, tuh kalweni ke pacl se kwewa.